Samstöðinni, klukkan 8. Undir venjum kringumstæðum ætti að vera fréttir hérna núna en því miður verðum við að sleppa fréttatímanum í kvöld vegna veikinda starfsfólks. Það eru 40% starfsmannanna eru frá vegna veikinda og sumir sem hafa verið að mæta í vinnu hér í dag eru svona hálfveikir, þannig að við höfum bara ekki afl til þess að halda úti fréttatíma í kvöld. Kannski verðum við einhvern tíma svo öflug að við getum haft hér afleysingafólk. Já, ef þú vilt hjálpa okkur til þess, þá ættir þú kannski ekki gerast áskrifandi. En því miður staðan þetta, samstöðin að sumuleyti svona lýgilegt verkefni, hangir uppi á eldmóði og öðru slíku og þegar það verður áföll að þá brestur þetta aðeins, en við svo sem framleiðum nógu mikið efni, þannig að við hefum ekkert stórkostlegt samviskubiti við þessu, svona bara lífið. En það hérna framundan mjög stór pakki af rauðaborðinu. Hérna aftast í þættinum að þá kemur hingað Eyþór Árnason sem ljóðskáld. Hann ætlar að ræða við Björn Þorláks Hannes Pétursson. Það eru 70 ár síðan að ljóðabók hans Kvæðabók kom út og það verður haldið upp á það norður í Skagafirði. Þeir félagar að norðan, báðir norðanmenn, þóttu kannski sé ekki alveg sama hlutanum á Norðurlandinu. Ætla að ræða aðeins saman Hannes Pétursson sem er náttúrulega eitt af okkar stóru skáldum. Ég held að þessi voruð 93 ára Hannes og er mjög að mér sagt. Herðu, við ætlum að tala meira. Ég fór í leikhús og horfði á leikritið Skammarþríhyrningurinn sem er komískt, pólitískt leikrit, mjög áhugavert og spennandi. Það koma til mín aðstandendurnir sem er Greta Kristín Ómarsdóttir sem er leikstjóri og leikararnir Bjarni Snæbjörnsson, Árni Pétur Guðjónsson og Kristrún Kolbrúnardóttir og við ætlum að ræða við innihalds þetta verk. Þetta fjallar svolítið Vogue og anti-Vogue. Þetta gerist í framtíðinni 100 árum eftir að anti-Vogue vann og Vogue var kveðið niður og það er verið að horfa aftur til þessa tíma svona frá kannski 1970 til 2030 þegar að hér fekk að vera fólk sem var hinsegin og kynsegin og alls konar sjónarmið uppi en anti-Vogue vann svo að þetta var allt kveðið niður og þarna er fólk að horfa tilbaka frá 100 ára ártíð sigurs anti-Vogue-sins. Þetta er mjög fyndið verk og ég ætla að ræða það verkið við þau en líka kannski innihald þess og af hverju það verið að setja fram. Þetta er náttúrulega verk sem bara talar beint inn í samtíman og sumt af því sem sagt þarna var kannski bara sett á Facebook í gær. Björn Þorláks hann fær hingað Jóhann Steinar Ingimundarson sem að þau ætla að ræða saman Jóhann Steinar er formaður ungmennafélagsins. Þeir ætla að ræða saman veðmál sem eru á netinu og ungt fólk hefur freistast til. Þetta er kannski eina af þessum fíknum sem er verið að ungt fólk getur fallið fyrir og þeir ætla að ræða þennan hluta. Ég er eiginlega með 3 efni sem að tengjast Donald Trump. Ég ætla að byrja með það sem við byrjum á síðastliðið mikudag sem við kallum Trump-tíman. Það fáum við fólk til að setjast við borðið og ræða þær miklu breytingar sem eru að verða í Bandaríkjunum undir valdatíð Donald Trump. Það sem eru breytingar sem eru að verða í menntakerfinu, í fjölmiðlum, í háskólakerfinu, í dómsvaldinu, í stjórnsýslunni, á þinginu, hver er valdforsetan og þar fram til götunum. Það er allt undir í ríki Trumps í Bandaríkjunum. Það koma hingað 2 hagfræðingar, þannig að við ræðum svolítið það breytingar sem að Donald Trump er að gera á hagkerfinu, Þorsteinn Þorgeirsson og Þorvaldur Gylfason, en hingað kemur líka sagfræðingurinn Sveinn Máni Jónesson sem er eiginlega doktor í bandarísku stjórnkerfinu og við ætlum að ræða þær breytingar sem er að ganga yfir Bandaríkin undir tíma Trump. Ég ætla líka að tala hernaðarhyggju og herrvæðingu hugarfarsins sem er kannski svona aðeins meira Evrópumegin en Helga Þórólfsdóttir er sérfræðingur í friðarmálum og hefur starfað á svona átakasvæðum eða árásarsvæðum í gömlu Júgóslavíu, í Sómalíu og í Afganistan og víðar. Ég ætla að ræða við hana svona hernaðarhyggju, hvert er eðli hennar og hvernig herrvæðing hugarfarsins getur
gripið okkur og hvernig að vera málsvari friðar á tímum hernaðarhyggju sem kannski tilefni til þess að ræða í dag, þar sem að fólk sem að berjast fyrir friði færi yfir sig ansi miklar gusur og skammir. Helga Þórólfsdóttir hefur kynnst stríði og afleiðingu stríðs af eigin raun og við skulum hlusta á hana hér á eftir ræða það. Eitt af því sem við þurfum að gera til þess að skilja þær breytingar sem að Trump að gera á Bandaríkjunum að skilja þá svona kristni sem að liggur þar að baki því að hluta þeim hóp sem að styðja Trump í valda og ætlast til þess að Trump nái að umbreyta bandarísku samfélagi eru kristnir menn sem vilja að Bandaríkin verði mótuð sem svona einhver svona trúarveldi, býst ég við að það sé raunin. Hann ætlar að koma til mín, hann Bjarni Randver Sigurvinsson, hann kom hérna við annan mann daginn og ég var var við það að fólki fannst mjög áhugavert að hlusta á hann vera að greina svona þá kristni sem að liggur á bakvið þessa hreyfingu, þessa makahreyfingu sem verið að gera ýmsar breytingar í Bandaríkjunum og við ætlum að fara svona yfir ýmislegt sem að tengist þessu reyna að átta okkur á því hvaða öfl það eru því að mikið af þessum hugtökum sem verið að nota og svona þessi hugmyndum efsta dag sem að svolítið loðir við pólitík Trump að til þess að skilja almennilega hvað þarna á ferðinni verður eiginlega að kalla á guðfræðing, það dugar ekki að kalla bara á stjórnmálafræðing eða hagfræðing eða sagnfræðing. Þetta þannig mál að við verðum líka að kalla á guðfræðingana. Þetta það sem við ætlum að bjóða upp á í rauðaborði kvöldsins eins og þið heyrið, það voru þetta stór skammtur og við byrjum á mjög fréttatengdum málum sem að tengjast Trump og hernaðarhyggjunni og trúnni á bakvið Trump. Þannig það kemur svona í staðinn fyrir fréttatíman sem við verðum því miður að fella niður í kvöld. En ég ætla að minna samt á sem ég geri oft að það eru þið sem hafi byggt upp dreifikerfi samstöðurinnar bara með því að segja vinum á vandaminu frá efni sem að þið sjáuð hér eða heyrið og ykkur líkar og þá fyrir fólk og leitar okkur uppi, finnir okkur á Facebook og YouTube í öllum hlaðarsveitum, í útvarpinu 89,1 á FM á stór höfuðborgarsvæðinu, það má líka sækja þar útvarpsendingar á spilarin.is á netinu, svo spilar líka app sem að má hlaðarinn í síman og hlusta á samstöðun og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman, þar erum við númer 5 á fjarstýringu, við líka komin í kabalkerfin hérna suður með sjó og kannski, ég veit ekki, munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum líka upp á efni frá samstöðunni sem 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan ársins hring, samfélagsumræði við þetta rauða borð og stundumfréttir þegar við höfum heilsu til. En það sem að drífur samstöðun áfram með sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifundur. Ef þú vilt slást í þann hóp bakhjarla, þá getur þú farið inn á samstöðun.is, það hnappur sem aðstöðundur áskrift, það getur skráðu fyrir grunnáskriftinn sem 2750, þú mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósi getur látið áskriftin að renna sér félagsgjöldin í alþýðufélagið, en það mitt alþýðufélagið sem á rekur samstöðuna. Allt sem við sjáum hér heyrið í boði áskrifenda. En við ætlum að gera hérna örstull hlé til þess að leipa að smá auglýsingum og svo ætlum við að fara að tala Donald Trump. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samstæða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Húnavellir gistihús. Gisting og tjaldstæði á góðu verði. Morgunmatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgangað öllu sem tilheyrir gistihúsi. Ef þú átt ekki tjald eða svefnpoka þá höfum við það á staðnum. Upplýsingar í símum 848 7012 og 861 2319. Tölvupóstur hunavellir@hunavellir.is. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is.
Samstöðin fjölmiðill í eigu almennings. Já, á miðvikudaginn í síðustu viku þá byrjum við á því sem við kallum Trump-tíman. Við ætlum að hafa einu sinni í viku umræðu það breytingar sem að verða í Bandaríkjunum undir í valdatíð Donald Trump og sem að kannski ekki bara það sem að gerast innanlands í Bandaríkjunum, þá við okkur langi svolítið til þess að hafa fókusið þar, en þá hefur allt sem að gerast í Bandaríkjunum náttúrulega gríðarlega áhrif á okkur út allan heim. Og við ætlum að halda áfram umræðu Trump og hefur fengið hingað góða menn. Ég Þorvaldur Gylfason, hagfræðingur sem að starfaði lengi í Bandaríkjunum, Þorsteinn Þorgeirsson sem að sömuleyti á reynslu í Bandaríkjunum og hér sakfræðingurinn, þeir báðir hagfræðingar, en hér sakfræðingurinn Sveinn Máni Jóhannesson sem að skrifaði doktorsritgerð ríkiskerfi í Bandaríkjunum, kannski svona fyrir einhverju síðan, eins og sakfræðingum hættir. Já, fyrir svolítið löngu síðan. Já, fyrir löngu síðan. Herðu, það sem að við höfum reynt að halda út í fréttatíma á samstöðinni og það maður að tína til það sem að gerast. Þá eiginlega alveg með ólíkindum hvað mikið að frétta í Bandaríkjunum. Það eins og Trump sé að þenja þetta allt saman út að ystu mörkum. Það eru fréttir sem að koma innan úr dómskerfinu, að meta það hvort að ákvarðanir hans séu réttar. Hann með breyta afstöðu gagnvart Úkraínu og hann að gera ýmislegt í Gaza eins og við þekkið og það lokað alríkið út af átöku við demókrata. Hann að senda herlið inn í Chicago. Þetta eiginlega með ólíkindum hvað mikið í gangi. Það eins og, þú veist, kannski að sjóða upp úr pottunum, ég veit ekki. Hvernig finnst ykkur ekki skrýtin tími sem að við erum að lifa? Jú, víst tíminn skrýtin, en einn af hans aðal hugmyndafræðingum hefur lýst því sem ásetningi þeirra að opna allar flóðgáttir og láta þar með talið spillingarmálin að dynja á þjóðinni í þvílíkum straumi að menn tapi áttum og viti ekki hver þeir eigi að byrja. Því að þeir eru ekki fyrrbyrjaðir að fjalla eitt málið þegar næsta kemur upp og þetta sem sagt meðvituð strategía eins og bara liggur fyrir í yfirlýsingum hans nánasta hugmyndafræðings sem heitir Steve Bannon. Já, það því að upptalningin mín var svo ófullkomin að til dæmis samningar sem háskólar að gera til þess að halda einhverju af framlögunum til sín. Það sem eru að lofa því að taka ekki við stúdentum frá tilteknum stöðum eða með tilteknum viðhorfum ekki vera að kenna tiltekna hluti. Þetta eru bara svona neðamálsfréttir einhvers staðar innan allan hamaganginn. Já, mitt. Þú sagðir að þetta væri á suðupunkti. Þá spyrir maður hversu lengi getur eitthvað verið á suðupunkti á þess að sjóða upp úr. Og þá færið sagan niður eftir eldavélinu og niður út á gólf. Mitt. Eins og þú alltaf verið að segja, þetta er náttúrulega búið að standa yfir í núna hálft ár. Þessi svona linnulausa árás eða alla að hinn á þessu í samfélaginu. En núna upplifir maður í svona síðust 2 vikum, sérstaklega í kjölfar þessar ræðu yfir hershöfðingjanum. Sem var mjög skrítið sjónarspil, en líka mjög alvarlegt að það sé eitthvað svona, við sem komin á eitthvað ennþá alvarlegri stað en áður. Og bara þetta, og það náttúrulega rauðasta línan sem hægt að finna náttúrulega herinn og að pólitísera herinn í innanríkismálum og það alveg augljóst að það vegferðin sem í gangi núna og við sjáum spilast út í í Portland, Oregon og núna í Chicago með mjög ábyrjandi hætti þar sem talað innri óvinni og það að vísa því róttaka vinstri demókrata, það að tala flokkspolítíska óvinni og tengja hervald við það og á saman tíma augljóslega verið að þenja út það svona hægt og rólega forsetinn að gera sig með öllu óháðan lögum og reglum þegar kemur að beitingu hervalds innanríkis í Bandaríkjunum og við sjáum það bara með því að beita þjóðverðarliðinu og hernum á hátt sem augljóslega ekki löglegur með það sem hefur verið túlkað löglegt undanfarandi 200 ár
og nú munir þessi dómsmál svona filtera í gegnum dómskerfið á næstu það er svona ýmist hvað afstöðu dómar að taka. Einn dómari segir að það megi ekki senda þjóðarliðið til Oregon, næsti segir að megi senda það til Chicago. Já, nákvæmlega og það er alltaf stóra spurningin hvað gerist þegar þetta kemur svo að efri stigin, dómstigin sko. Og það er náttúrulega eitthvað sem er svona skuggaleið sko, sem að fósitar eru fannir að fara oftar að það er bara að svona sletta fast trakka málum upp í Hæstarétt sem fyrst sko. Og nú er Trump náttúrulega með Hæstarétt sem er mjög vinveittur honum og hans dómar þar sem dómar Hæstarétts á þessu ári hafa verið frekar mikið Trump í hag. Hann hefur fengið að gera það sem hann hefur viljað. En ekki allt. Einhverjum tilfellum þá. Einhverjum tilfellum, já. Það var aðeins sem að slegja puttana. En langflest fer í gegn. Já, svona umræði sem ég verið var við sko, þá er talað að þetta muni flest fara í gegn, en það veit það enginn sko, þetta er svona ágískaninn, þetta með herinn, með þjóðverðarliðið muni fara sennilega í gegn, en svo eru svona ákvarðanir sem eru svona augljóslega stjórnarskrárbrot, til dæmis varðandi fæðingarborgarréttin, svo kallan birthright citizenship, að það rétturinn muni kannski hafna þar, en almennt séð mun hann verða frekar hliðhóllur fósitanum og styðja þau samfélagslegu breytingar sem að Trump er að ná í gegn. Já, styðja þessa ótrúlega miðstýringu í framkvæmdavaldinu, í forsetavaldinu sem er eiga sér stað í Bandaríkjunum núna og er mjög mjög dramatísk. Já. Aðeins varðandi að þú tala ræðuna sem hann hélt yfir Hessanvíkjónum og þá sagði hann, það var margt merkilegt íni, en eitt af því sem var náttúrulega fór víðast, hann var að tala að herinn ætti að nota bandaríska borgir sem æfingastaði og óvinnurum væri innanlands. Við ætlum ekki að vera fókusur á óvinnin úti og það ætti að senda herinn á það. En það er svolítið munur á að senda þjóðvarliðið og herinn. Ekki? Heldur betur. Það er töluverður munur að senda herinn. Það er oft verið sendt þjóðvarliðið. Þarna er hann að segja að senda herinn og ég hef verið að lesa það sem að eru hershöfðingjar og lögfræðingar og fleira að segja þetta er bara brot á stjórnarskrá að senda herinn á bandaríska. Já, það er enda líka samkvæmt mínum skilningi að þessu er líka stjórnarskrárbrot að senda þjóðverðarlið inn í ríki þegar að ríkisstjóri ríkisins er á móti. Það er frekar skýrt hefur verið. Þú ert að segja að Hæstiréttur munu líklega gútera það? Það er svona þykir líklegt, já. Og það er en svo er náttúrulega herinn líka, sko, en náttúrulega þetta er allt saman upptættur að þessu, sko. Þú veist að þetta er hluti að sama og þú sér, við erum að tala inn í herinn að það er svona vera undirbúa herinn undir það að taka þátt meira innanlands. Og þetta er náttúrulega, þú veist, herinn er mjög professional fyrirbæri sem er búin að læra það í marga kynslóðir að hann ekki að skipta sér af stjórnmálum innanlands og hann alls ekki að koma að löggæslu nema þegar það er augljóslega verið algjört neyðarástand, bara augljóst algjört neyðarástand. En þannig er Trump svolítið að segja að þið eigið að gera sér í ykkur sem hann, og þessi her hefur áður neitað að gera það sem hann biður 2021 í tengslu við valdaskiptin síðast. Það hefur herinn sagt nei, við styrum með okkar prosídjur okkar reglur. Við ætlum ekki fylgja í blindni fyrirmælum fórsetans. En þannig er hann hægt að róla að segja, sko, þegar ég segja þessi neyðarástand, það þarf ekki eitthvað svona hlutlegt mat á því hvort þessi neyðarástand, ef ég er búin að ákveða það að þessi neyðarástand, þá þurfum við því að fylgja því. Mér finnst þetta svona svolítið örtúlkun á því sem er að gerast. Ég meina þetta er miklu stærra mál en svo að þetta sé bara hann sé allt í einu að fara að senda herinn inn í fylki. Þetta er náttúrulega hluti, við vitum að Bill Clinton sem dæmi að hann lét fjarlægja 12 milljónir ólöglegra innflytjenda á sínu tímabili úr landi og það gerði hann á þess að það væri nokkur athygli veitt í. Nú hefur síðan Biden opnaði landamærin eftir að Trump hafði lokað þeim að þá flæddu inn og það eru menn deilum það hvort það hafi verið 10, 20 eða 30 milljónir sem hafi komið inn á þessum 4 árin sem Biden var í kjöri en Trump er náttúrulega kosinn til þess að... Þetta er líka 30 milljónir? Ég menn þetta eru tölur... Já, bara en þetta eru tölur sem er bleikt fram en sko Trump er búin að láta kjósa sig á svona plattformi eða kosninga með lista yfir það sem hann ætlar að gera eins og hann gerði þar áður og það er sem sagt að
að fjalla þetta fólk úr landi sem mér finnst svona mjög gaga sko að ætla einu sinni að byrja það. Hann byrjaði með því að fara á eftir sakamönnum, fólki sem var tilheyri glæpasamtökum eða eitthvað svoleiðis og það var heilmikið mál út af því. En nú virðist þetta vera sko þetta æs, að það virðist vera að færast í aukana sko að taka bara venjulega borgara það sem það næri þeim. Ekki bara það, heldur eru þessi starfsmenn sem að fástu þessari verka klæddir lambhúshettum og fara í ómerktum bílum og taka fjölskyldufeður og láta þá hverfa og konurnar og börnin sem eftir standa veit ekki hvort þeir eru komnir í fangabúðir eða eru komnir til El Salvador. En ég var ekki búinn, ég ætlaði bara að bæta við að sko hann truflaði hugsunna hjá mér sko en sko það verið að fjarlægi þarna og sko það eru mótmæli gegn því, það eru meira sér uppþot og það er oft kannski svona frekar róttæk samtök ungs fólks, Antifa eða eitthvað svoleiðis sem einmitt svona klætt eins og æshermennir með dregið yfir andlitið en málið varðar sko eignarétt hins alríkisins að ef alríkið má fara inn til að venda eigur sínar í fylkjónum, það bara lögin en síðan stangast á sjónarmið eignaréttin og að verja hann og síðan sko réttindi borgara í þessum fylkjum að ef herinn farin eitthvað að fara inn á rétt borgarana að þá dæma yfirleitt lögin, þá yfirleitt sagt nei, það má ekki og það þetta Comitus-akt oft nefnt í þessu sambandi að það skilgreinir sko hver hinn borgarlegu réttindi eru og það má ekki fara yfir þau. Ég nú engin lögfræðingur en þetta bara það sem ég lesið. Svo eitthvað annað ákvæði sem varðar sko insurrection ef að það sko bara raunverulega sko bylting gegn alríkinu að þá má sem sagt sendin þjóðvarliða og yfirleitt fá þeir kannski 400 þjóðvarliða frá Texas eða einhverju aðliggjandi eða öðru fylki sem viljugt til að lána þjóðvarliða þannig að þetta ekki sérþjálfaður sko her undir stjórn sko alríkisins þetta eitthvað sem hinn fylkin hafa hjá sér. Það skilgreiningin á því hvað neyðarástand og það hefur verið deilt það allstaðar það sem að menn sverji af sér að segja hvað neyðarástand og hann að lýsa því ég var nú bara að horfa á blaðamannafundin með forsætisráðherra Kanada í gær þar sem hann að tala Washington sem þið hefur báðir búið í Washington hann var að tala að nú væri hann búinn að taka til og nú geti bara fjölskyldufólk farið út að borða í Washington sem að gat ekki gert áður og enginn sem að býr í Washington kannast við þessa Washington sem hann að lýsa þetta ófremdar ástand sem að þarna var. Hann að ljúga upp sko ófremdar ástandi og byltingar ástandi í borgum sem að demókratar stjórna til þess að framkalla uppþot og til þess að búa til réttlætingu fyrir því að beita ofbeldi. Trump verður að sitja áfram í embætti að eigin dómi einnig fram með næstu forsetakosningar. Því að hann veit það að leið og hann fer úr embætti þá fer hann rakleiðis fyrir rétt og fyrir fangelsi. Þannig að honum jafn brýnt að sitja þarna þar sem hann til dauðadags eins og Putin og öðrum slíkum mönnum sem hann dáir. Það nú fáir sem eru sko vanari að vera í dómsölum heldur en Trump. Þannig að ætti hann að óttast það eitthvað? Já, vegna þess bara að hann slapp með skrekkin með því að vinna sigur í forsetakosningunum í fyrra og að slíkan sigur vinnur hann valla aftur nema honum takist það sem Orbán tókst í Ungverjalandi og Erdogan hefur tekist í Tyrklandi og Putin í Rússlandi og Putin í Rússlandi að búa svo hnútana að það sé fyrirfram gefið hver ber sigur og býtum í kosningum. Þetta stóra hættan sem að Bandaríkjamenn standa fram í fyrir. Að vera kosinn til mikilla valda, soga til sín valdið, breyta samfélaginu svo mikið að þú heldur völdum. En ég meina þetta ekki leiðin sem að Trump að fara? Franklin Roosevelt, hann var hvað í 4 kjörtímabil það var gerð stjórnarskrásbreyting eftir hans valdatíð til að stytta þetta í 2 kjörtímabil. Þannig að þetta ekki sko meittlað í stein í sjálfur sér en þetta í stjórnarskránni. Rétt.
Og haldið það að hann sé að horfa til þess að bjóða fram, hann alltaf að veiða þessum húum sínum, en það er nú verið bent á það að hann er stór græður á framlega þessa húur. Já, hann lætur beinlínis að því liggja að hann ætla að vera áfram, sko. Þó að það sé skýrt brot gegn stjórnarskráni. En ég held... En sko söluhagnarinn á húunum fer ekki í kostingasjóðu en eins og þess, fer bara í vasanum. Ég held samt eins og við höfum talað áður við þetta borð Gunnar Smári að dagar hans séu taldir. Og það er vegna þess að það er eitt rautt strik sem enginn kemst yfir. Hann er sagt að sjálfur að hann geti fram með morð á Fifth Avenue í New York og munir sleppa með það. En það er eitt sem mönnum leyfist aldrei og það er að tengjast með einhverjum hætti barnaníði. Og það er þess vegna sem þeim liggur svona á að koma í veg fyrir birtingu gagna Epstein barnaníðs hneykslið og þegar þau verða birt og demókratar eru komnir með þann meirihluta í þinginu sem þeir þurfa til þess að þessum gögnum verði sleppt að þá verða endalokin skammt undan. Það er mín bjargfasta sannfæring. Og allt sem við erum að sjá er raunverulega tilraunir Trump til þess að tefja að það geti gerst. Já. Þannig skoða ég máli. Sumir vilja til þess að horfa á ástandið á Gaza út frá svipuðum gleraugum. Þetta sé eiginlega bara varnartilburðir Netanyahu til þess að komast hjá því að sittast í fangelsi. Já, en það er líka ákveðin einföldun. Því þar að baki vitum við líka að það hvíla áform sem eru eiga sér langa sögu og djúpa rætur stór Ísrael og þá nýlendustefnu sem Ísraels ríki hefur stunda lengi og stundum samtvinnast af persónulega hagsmuni stjórnmálamanna á hverjum tíma og svo framvegis en þannig að þetta er svona Trump kemur á því að samfélagin okkur hefur verið rænt, það hefur ykkur vinstri sinnar tekið yfir háskólasamfélagið og fjölmiðlana og allar listirnar og heilu borgirnar og svo við verðum bara endurheimta samfélagið okkar. Þannig hann byggir á einhverju svona hugmyndum. Já, og auðvitað snýst þetta persónulega hagsmuni einstaklinga á borð við Donald Trump, en þetta snýst líka svona eins og var komið inn að hér áðan svona stærri sýn á framtíð Bandaríkjanna og það er ákveðin svona það er mjög djúpstæðar breytingar í gangi á sem lúta ekki bara hagsmunum eins einstaklings heldur á grundvallarbreytingar á uppbyggingu bandarísks svona lýðræðiskerfis og það er þessi svona mikla miðstýring í og ég meina þessi þrískipting ríkisvalds við tölum gjarnan í Bandaríkjunum sem er maður muna fífilsinn færi og allt það sko er ekki upp á stendur ekki endilega tröstum fótum fyrir en það er augljóslega verið að grafa undan mjög ábyrjandi hátt núna og það er verið að miðstýra bæði innan framkvæmdarvaldsins hefur verið að miðstýra á mjög skarpan hátt valdi í höndum á forsetanum og að gera það óháðara svona stjórnsýslu löggjöf og lögum með öðrum orðum meðal annars sérstaklega með að gefa forsetanum ótakmarkaðri heimildi til að reka og ráða stjórnendur opinberra stofnana sem eiga að vera sjálfstæðar og við höfum séð það núna fyrir bara að leggja niður ráðuneyti og annað slíkt bara eins og ekkert sé og núna í elsi næstu viku eða þar næstu viku þá mun Hæstaréttur held ég kveða úr hvort að Bandaríski Seðlabankinn sé sjálfstæður eða hvort hann megi reka menn úr stjórninni og það verður stór ákvörðun sem verður áhugavert að fylgjast með og þetta er bara svona og afskipti Trumpa hernum er bara annað dæmi það er þetta svona bæði þetta svona stofnanalega sjálfstæði sem er hluti á þessu framkvæmdarvaldi af því annars forsetinn hefur náttúrulega gríðarleg völd en það er temprað að þessu leyti að stjórnsýslu lögum og stofnanalegu sjálfstæði og annars öðru slíku og þetta erum við að sjá veikjast töluvert mikið. Á sama tíma höfum við séð að dómstólarnir hafa verið viljugir til að færa honum meira og meira vald, gefa honum frjálsan passa. Það sem áður var ekki dómstólar hafa yfirleitt verið mjög mjúkir gagnvart forsetum undanfarna áratugi en ennþá meira ef eitthvað er gagnvart Trump undanfari en það er þetta Hæstaréttur sem að hann hefur skipað mjög marga í og svo að samanskapi sjáum við þetta meira og meira gagnvart þinginu þar sem Trump er einfallega bara nánast ég vil ekki taka of djúpt í árunni en þú veist að segja að Trump sé að reyna að taka fjárveitingavaldi af þinginu er kannski svolítið rótækt en það er samt við erum ekki langt í frá og það er eitthvað sem er mál sem eru fyrir dómstólum og ég meina og grundvallaratriði í lýðræðisríki er að fjárveitingavaldi sé í höndu þingsins
ekki ykkur eins manns, ekki framkvæmdarvaldsins. Lýðræðisríki grundvallast á því að þingið sem miðpunkturinn í löggjafarsamkoman. Og það ekki svona grundvallar ákvarðanir eins og stríð og frið. Til dæmis, já. Og þessar ákvarðanir eru allar að vera komnar úr höndum bandaríska þingsins yfir til framkvæmdarvaldsins. Er þetta ekki bara augljós söguþráður að hann er að styrkja forsætisembættið með því að draga úr valdi stjórnsýslunar með því að leggja niður ráðuneyti og eitthvað fleira? Hann er að veikja þingið með tilskipunum og öðru slíku með því að fara fram hjá þinginu. Hann telur að Hæstiréttur sé svona eitt af stjórntækjum sínum með því að hann er búinn að velja þar inn fólk þess sem að muni fara að hans vilja og ræðan sem hann hélt yfir þinginu og kannski enn frekar stríðsmálaráðherrann sem hann vill kalla sig svo var það að herinn ætti að þjóna þeim forsætisembættinu. Já. Sko, er þetta ekki bara leið Erdogan, Orbán og Putin? Nei, ég vil ekki fara svo langt. Sko, ég held að dómsmál í kringum ákvarðanatöku varðandi utanríkismál, þar sem einhverjir dómarar í einhverjum fylkjum eða sýslum er að stöðva framkvæmdavaldið, að Hæstiréttur hefur ítt því til hliðar. Bara forsetinn hefur þetta utanríkisvald og ég skynja þetta miklu frekar sem svo að George Washington sem var fyrsti forseti Bandaríkjanna að hann sagði ég vil að Bandaríkin verði sá risi á heimsviðinu að enginn þora að ráðast á okkur. Þá voru Bretar búin að ráðast á það og átt eftir að ráðast á það aftur í stríðinu 1812. En ég held að þessi hugsun er svolítið rík í Bandaríkjamönnum og sérstaklega í Trump að hann segir að ég vil hafa mesta eyðingarmátt af öllum í ríkjum að því að Bandaríkin eru svo greit að enginn þori að ráðast á okkur. Það er líka að selja vopnin. Jú, svo er það stór iðnaður og þetta er náttúrulega sennilega stærsti hergagnarseljandi í heimi, það eru Bandaríkin. En við erum að tala um svona innanlandsmáli, þú ert að tala um svona Bandaríkjastafi ógnað utan, hann var að segja að stærsta ógnin við okkur er að innan. Já, það er bara hans orð. Hann sagði það og hann er að senda herlið á borgir. Já, en það er rökstuðningurinn, það er náttúrulega hægt að túlka þetta á alla vegu, en rökstuðningurinn hjá honum er að það sé ákveðið anarki í þessum stóru borgum, að það séu tugir þúsunda drepnir á einhverju reglugu tímabili og það séu 100.000 gengi sem starfi í þessum borgum og þetta sé fíkniefna greni bara eins og enginn getur hugsað sér þetta svo víðfeim glæpastarfsemi. Jú, en byrjuð þóttu það. Hann hefur hrakið fleiri mig til að fara að skoða til dæmis morðtíðinu og eitthvað fleira og ég sé þetta bara ekki. Hvergi hægt að finna þess merki sem hann er að fullyrða. Ertu að leita að aukningu eða bara morðum á mann? Ég sé toppurinn var á fyrstu Reagan-árunum en síðan er þetta bara meira og minna á niðurleið alveg sama hvað ég skoða Já, og ég les þetta alveg eins og þú. Og ef að einhver andmæli kemur úr háskólanum og segir afbrotafræðingur sem segir þetta, að þá segir hann þetta sé bara einhver áróður. En þetta er svo margfalt meira heldur en til þessi okkar friðsama þjóðfélagi. Það er alltaf verið, þetta er náttúrulega morðóð þjóð. Já, og hans röksendafæsli er að hann vil byggja upp efnahaginn á ný og hann vil skapa þann frið sem hann telur að Bandaríkjanna hafi haft áður fyrr. Að bara það sé meiri sátt í samfélaginu og fyrsta leiðin er að fara með kraftinn, með hann herrkraftinn og bara segja hér erum við og bara hægið ykkur. Það er eitthvað svoleiðis. En er það klók leið til þess að búa til fríð í samfélaginu að bara þagga niður í andstæðingum mínum? Já, hver eru andstæðingarnir? Eru það glæpamennir eða? Nei, vinstri menn segir hann. Já, hann er náttúrulega líka að gera lítið úr þessum fylkisstjórum demokrata í þessum stóru borgum og er að ásaka þá að hafa ekki gert neitt gagnlegt fyrir fólkið þarna í borgunum. En á það er fólkið í borgunum ekki að fá að kjósa sitt yfirvald? Jú, en það getur verið að það sé líka að það sé svona political machine. Chicago hefur nú lengi verið þekkt að það sé ákveðin pólitísk vél sem stjórn öllu og það er erfitt að breyta því. Þannig erum við komið svona hugmyndum að landsfæðirinn, leiðtoginn, hann viti eiginlega betur hver væri bestur að því að stjórna Chicago heldur Chicago-búar og þá erum við eiginlega farin að yfirgefa lýðræði. Já, það má vera. Það má bara vera að þetta sé andsvar við mjög ómögulegri og erfiðri þróun
og það leið okkur út í einhverja vitleysu, ég veit það ekki, en þetta allavega þessi röksendafærsla sem í gangi, mér fannst bara rétt að nefna hana líka. Bandaríkin ekki lengur lýðræðisríki. Stjórnmálafræðingum allan heim ber saman að Bandaríkin hafi sagt sig úr félagskap lýðræðisríkja og næstu tölur sem birtast eftir þessa síðustu atburði í Bandaríkjunum munu þeyta Bandaríkjunum langt niður þennan lista og það einhver mesta auðmýking sem Bandaríkjamenn hafa kallað yfir sig í allri sögu sinni og þetta mun draga dilka á eftir sér. Bara hugsið ykkur bara það að ferðamönnum frá Kanada til Bandaríkjana hefur fækkað 1/4 bara síðan í fyrra og ferðamönnum til Bandaríkjana á þessu ári hefur fækkað 8%. Ég þekki bara fullt af fólki í mínu nánasta umhverfi sem segist ekki munu stíga fæti inn fyrir landamæri Bandaríkjana meðan ástandið þarna er svona. Og þetta mun auðvitað draga dilka á eftir sér í efnahagslegu tilliti en við bara sjáum það ekki nógu skýrt ennþá eða afleiðingarnar sem að þessi makalausa tollheimta hefði að réttulegi haft vegna þess að gervigrindin að marka svo djúp spor þarna fyrir vestan. Það að segja fjárfesting í útgjöld til gervigrindar verkefna af öllu tagi valda því að efnahagslífið í Bandaríkjunum lítur bara vel út. Ég hef fyrir grindarmann segja að gervigrindin sé einhver magnaðasta uppfinning mannsandans bara síðan við byrjuðum að gangi í gúmmístígvélum. Og það er mikið til í því en hvort það endist, hvort að bjarsýnin sem að tengist því endist, það eigum við eftir að sjá en þetta skyggir allavega á neikvæðar afleiðingar tollastefnunar sem að margir, þar með ég sjálfur, áttu von á að myndi lasa við fyrir áður við verum í efnahaginn að þú tala lýðræðið ekki hægt við að Trump og Trumpistar segi sem svo þegar þessi listar birta ég meina þetta bara áróðurstæki út úr einhverjum vinstri sinnuðum think tank og háskólum að vera að færa okkur niður og auðvitað er þetta þannig við viljum ekki vera efst á þínu lista af því að það er bara það er verið að mæla þarna þetta er einhverju vóglistar sem við viljum bara ekki vera á Það er ekki hættan við að það er bara svara með því. Ef þú ætlar að fella okkur niður listan, þá er listin bara óvirkilegur. En lítið líka til þess, þetta eru 360 milljónir, þetta er suður pottur af bara fólki hvaðan úr heiminum. Þetta er alveg rosalega margbreytilegt samfélag. Og meiri sé að svæðin, ólík svæði, það hefur verið talað að það séu 9 þjóðir í Bandaríkjunum. Bara í svona einhverjum menningarlegum greiningum það eru svona ólíkar áherslur hvar þú ert í Bandaríkjunum þannig að þetta er ekkit auðvelt að ná sem sagt einhverju lýðræðislegri niðurstöðu eins og hjá kannski okkur sem erum ennþá svolítið homogén þjóð og svona erum með svona svipa lífsviðhorf Já, en Þorsteinn þá einmitt ætti að vera þannig ef að þú ert kosinn með eitthvað mandit og færi þarna helminga atkvæða af helmingum sem að kýs 25% þjóðarinnar sem að kausa þig að þá hefur takmarkaðra umboð til þess að rinda í gegn einhverjum stórkostlegum samfélagsbreytingum vegna þess að samfélagi er eins og þú ert að lýsa því. Þetta er rök en ég held að enginn hafi beitt þeim. Ég held að þeir túlkið þetta bara sem að þeir hafi mandatið eða þeir hafi unnið og þá hafi þeir fríspil og hann telur að hann hafi sigrað með það glæsilegum yfirburðum að þetta er verið ljóst en Kamala Harris hún segir það sama þetta hafi verið á mjóstu munir sem hafi verið þannig að menn eru svona kasta þessum boltum á milli sín en hann er bara sýnist mér að vera að gera það sem hann sagðist alltaf að gera Kanski skjóta inn varandi neyðarástandið og það er náttúrulega við bara að leggja áherslu á það að þetta eru mjög einstækir tímar. Þú veist að það að nota þjóðverðarliðið og herinn í innanríkismálum gerist mjög sjaldan í þeim skilningi að nánast aldrei þegar að þjóðverðarliðið er nota gegn vilja ríkisstjóra í ríkjum
Það að segja að ríkisstjóri ríki samþykkir það ekki eða kallar ekki minnins eftir því að forseti fari gegn vilja ríkisstjóra í ríki til að kalla þjóðverðarliði eða kalla til herinn til innanríkismála í ríkjum að það gerist, það teljandi á fingurum annarra handar. Kennedy gerði það 63 í Mississippi þegar hann var að koma fólk blökku fólk í skóla. Að þá gerist það bara á einstakum tímum í algjöru krísástand í bandarísku samfélagi og ég get nefnt momenti eins og borgarstíð niðurbrot aðskilnaðarstefnunnar í Suðurríkjum Bandaríkjanna þetta og líka og jafnvel í á kreppuáratögnum og þetta eru svona hinn moment sem þetta hefur gerst. Það gerist náttúrulega aldrei. Þú segja að við lifum þannig tíma, Sveinn. Núna verðum við að ef við bregðumst ekki við woke-byltingunni að þá mun bandarísk menning koðna niður. Það var einlega til að túlka það sem í gangi að þetta eitthvað skoðan gaggbylting gegn þeim róttæku samfélagsbreytingu sem átt sér stað í Bandaríkjunum í kjölfar borgarréttindabaráttunnar og það eru margir sem túlka þetta þannig þetta er einhvers konar endurkoma hvítarar yfirburðaríki og lykilatriði henni er að brjóta á bakaftur meðal annars það er víðtæku breytingar á sviði stjórnarskrár, stofnana og stjórnmála og samfélags- og efnahagslífs sem fylgdi kjölfar endurloka aðskilnaðarstefnunnar. Og ná tilbaka breytingu sem urðu inn í skólakerfinu, inn í háskólakerfinu, inn í stjórnsýslunni og þar handu göttunum. Ég held að sé svona, það lítur út eins og þessi mjög kerfisbundin svona árás á alla stofnanir samfélagsins til þess að ná aftur völdum, myndu þið líka orða það? Ekki bara það, þetta er líka árás á söguna, sko. Hann gerir lítið úr þrælahaldinu, hann hefur mælt fyrir endurreisn hersöfðingja Suðurríkjanna í borgarastyrjöldinni og það er allt á þessa sömu bók lært. Þetta eru mestu óþverra sjónarmið sem hafa komið fram með að náð svona langt í Bandaríkjunum frá byrjun, allavega frá lokum borgarastyrjaldarinnar. Það voru einstækir menn eins og George Wallace í Suðurríkjunum sem náðu smá fylgi undir nokkur fylgi í forsetakosningunum til 1968 en að maður með þessar skoðanir og sem að raðar í kringum sig fólki, eingöngu fólki sem hefur sömu skoðanir þegar hann er að manna sína ríkisstjórn, skuli núna ráða á lögum og lofum í Bandaríkjunum. Það er bara einhver allra alvarlegustu tíðindi sem hafa borist frá þessu mikla landi og fyrir umheiminn bara áratuga skeið. Og við það er ekki búandi. Einhver kann að segja sér svo að það þurfti nú eitthvað að gera því að Bandaríkin voru á slæmum stað. Stöðnun í lífskjörum hjá meginþorra fólks. Og mikil aukning misskiptingar, mikið rétt sko, en það þurfti ekki þetta. Og samheldnin eiginlega horfin úr samfélaginu, algjör klofningur á milli miðhluta Bandaríkjanna og strandanna, klofningur á milli stétta, klofningur á milli sveita og borga og ég meina þannig að Bandaríkin sem tilrunni Bandaríkin eins og við segja stundum, hún var bara komin í þrot og eitthvað var að gera. Og hér er eitthvað. Ég held sé ákveðin pendúll, sko, en það er svolítið varasamt að setja á sig, sko, siðgæðisglerugu nútímans og dæma eitthvað 200 ára gamalt einhvern viðburð sem gerðist eða einhverja stöðu mála þá. Ég held að til dæmis það sem hann segir afmá söguna að það var einmitt sko hvítir í Norður- eða Suður Karólínu 2017 sem var að mótmæla því það var verið að rífa niður styttur af einhverjum hersöðingjum sem tilheyrðu Suðrinu að þeim fannst verið að afmá sína sögu en sko þannig að þetta eru átök eins og þú segir, það er klofningur í gangi og ég veit ekkert hvernig á að koma honum í jarðsamband eða laga það en Trump er engin nógu vitlaust til að bjóða sig fram sem forseti Bandaríkjanna. Trump er þessi pendúll sem fer til hægri og svo var Biden, hann kom frá vinstrinu. Það er eitthvað svona sáttaferli í gangi sko. Ég veit ekki hvað að gerast núna í styttumálum í Bandaríkjunum sem dæmi. Varðandi andstöðuna við þetta, því að sömuleyti finnst mér bara að Trump ganga bara mjög vel og ég velti við stundum býtu, hvað er demókrataflokkurinn? Hvað er svona virk andstæða við þetta í Bandaríkjunum? Mér finnst hann að vanda, Sveinn, eða ekki? Jú, ég held að það sé ekkert understatement að segja það. En þeir eru svona aðeins að sína lit þessi dagana. Og svolítið svona fólk úr Hollywood?
Já, en líka núna bara tengslu við Ég sé ekki beint akademíkar ykkar úr háskólanum að rífa kjaft. Í Bandaríkjunum? Jú, marga. Já, en á móti kemur að menn eru mishugrakkir, þeir standa misfast í fæturna. Menn að sumir háskólarektorar hafa lippast niður og bara tekið upp tékk eftir til þess að kaupa sér frið og sumir dómarar munu væntanlega gera slíkt í sama. En svo eru aðrir rektorar og aðrir dómarar og fyrirtækjaforstjórar sem standi í lappirnar og vonandi dugir það til þess að flýta fyrir brottför Trumps úr Hvíta húsinu. En andstæðan, Sveinn, hún ekki veik? Eða veikar heldur maður myndi halda? Jú, ég held sér rosalega erfitt að fallast ekki á það. En við sjáum núna til dæmis í tengslu við lokun alríkisstjórnarinnar sem núna komin á aðra viku, þessum töluorðum, að það meðal annars út af því að demókratar hafa reist ákveðna kröfur varðandi heilbrigðistryggingakerfið í Bandaríkjunum því að fyrir hugaðar breytingar að því að hálfu Trump munu að ég hef lesið mögulega kosta 15 milljónir manna, 10-15 milljónir manna heilbrigðistryggingarna sínar og að demókratar hafa tekið afstöðu sterka gegn því núna í þinginu og neitað að semja áframhaldandi fjárlög á ríkisstjórnarinnar nema að verði komið til móts við það. Þannig að það einhvers konar vísir af anstöðu. Annars náttúrulega hefur demókratar hafa verið í krísu frá 2016 hvernig þeir að díla við Trump. Og þeir hafa beitt ólíkum aðferðum eins og að lögsækjan að reyna að fókusera á þessa skandala, endalsu skandala og svo framvegis það hefur ekki virkað. Þeir hafa haldið sér oft hafa náðunum, það hefur aldrei virkað. Búin að reyna að segja hans bjáni, búin að segja hans dóni, búin að segja hans hitt og þetta, ekki þessu virkar. Það virkar ekki. Þannig að en þau til svona í framsæknari armi demókrataflokksins eins og til dæmis Bernie Sanders og Alexandria Ocasio-Cortez hafa aðeins verið að taka til að beita sér fyrir því að mæta og halda fundi og reyna að mobilisera fólk. Þau eru á svona fundarherferð, ég kikið svolítið á þetta hjá þeim og þau eru að reyna, myndi líklega heita það að þau eru að reyna að orða andstöðuna, að reyna að ná saman orðræðinu andstöðuna gegn Trump. Að reyna að búa til það sem að hefði heitað kannski á millistríðsárunum samfylking gegn fasisma eða eitthvað. Það er svona pólitísta sem að þau verið að reyna. Stundum verið orðað svona í mótmælunum í Frakklandi það sem verið að reyna að ná saman andúð almenningsgagvart stjórnvöldum og það meðst að það er að vera svona tilgangurinn á þeim. Frekar heldur að þau séu skýrt komin með svarið. Mér finnst þau séu að leita því. Hvað er samstæða? Þau eru að reyna að mæta Trump á heimavelli. Og það er Newsom, ríkisstjóri í Kaliforníu að gera líka. Og þau vita það að sá sem að byrjar að fljúast á við svín í stíunni, hann breytist í svín og þau vita þetta en þau telja þetta samt nöðsynlegt og við skulum spyrja leikslokum. Þau nefndu það. Ég las eina greining á því að ástæða fyrir því að alríkið er lokað er að republikanar hafa hagað því. Þau geta þá bara að reka fólk og eitthvað fleira og geta náð stefnu sinni lengra. Hinum einn er að líka demókratar telja sig hafa hagað því. Þannig að þeir þurfa að sýna að þegar framundan eru forkostningar og annað slíkt út af þingkostningunum 2026 að þau verða að sýna andstöðu gegn Trump. Þannig að sumleiti er þetta bara að báðir hafa pólitískan hag af því að hafa aldrei ekki lokað og þessum er að lokað. Það var engin hagaði að leysa þetta mál. Já, 2019 þá var sem sagt sama staða og Nancy Pelosi, hún hagaði seglu mjög vel og þeir náðu miklum kosningasigri 2020 og núna er þetta spurningum það hver verður segur það að stöðva sem sagt fjárlögin og halda ríkinu lokuðu. Og þeir eru með þessa kröfu sem sagt heilbrigðisgæslu. Heilbrigðiskerfið í Bandaríkjunum er mjög sérstætt, sko. Það eru mestu útgjöld á landsframleiðslu í Bandaríkjunum en mikið af þeim fer í tryggingakerfið. En þeir eru líka mjög framalega í öllum læknavístum en svo segja þeir sko að þeir vilji fái aukin fjárframlög til heilbrigðismála til að bara tryggja hag borgara Bandaríkjanna en republikanar segja að þetta séu svo kallar fungible eða sveigjanlegir fjármunir sem geti farið í það að veita heilbrigðisþjónustu fyrir ólöglega innflytjendur og það sé megin markmiðið og þeir segja ekki á minni vakt
ég ætla ekki að láta taka peninga frá bandarískum skattþegum og færa það til ólöglega innflytjenda aftur. Og þetta slagurinn þarna, hvernig reyna að klína á hvern annan sök í þessu máli. 15 milljónirnar sem að sveitnefnir, það ekki allt ólöglega innflytjendur. Nei, eins og ég sagði, þetta er fungible, eins og þeir segja, þetta eru fungible eða sveigjanlegir fjármunir, að þó þeir fari inn á forsendum að þetta verði bara fyrir heilbrigðiskerfið, að þá eykur það svigrúm til að þjónusta þetta fólk og þeir eru svo mikið að móti því. Sko, republikanar stýra bæði Hvíta húsinu og báðum deildum þingsins, þannig að það er bara augljóst og það eru þeir sem að bera ábyrgð á lokun sjoppunar. Og skoðanakannan sína að það er einmitt verulegu meiri hluti kjósendar sem að lítur svo á. Þú horfir ekki á Fox News. Þar er þetta sagt, þar fjallaður lokun demokrata á annríkina. Já, og lokunum mitt, þetta sé svona fylgjaði handriti, sko. Þú sér svona klippur á netina sem tekið saman hvernig republikanar tala lokunina, þetta er svona alltaf demokratum að kenna. Og að því að demokratar, eins og það var að minnast á, vilja bara fjármagna heilbrigðisgæslu fyrir útlendinga og transfólk. Það er bara handriti fyrir gang, það er bara að fjármagna kynskipti aðgerðir og eitthvað og það er það sem demokrata vilja, þetta er náttúrulega bara þetta er hluti af þessu sem að samfélagi er eiginlega klofið. Þetta er bara fyrir þetta menninga, þetta er svona anti-vók menningastrið, það er bara strax í gang, sko, eins og bara Billy Plata sem það er. Fox News er forar pittur, hefur þetta borgar alveg fjallháar fjárhæðir í skaðabætur, er morandi í kynferðis áreitið og ofbeldi bara innan hús og annað eftir því. Það er ennþá þannig að fjöldi bandaríkjamanna horfir á þetta. Ég held að maður verði að kíkja á þessu umræðu til þess að reyna að skilja þetta með einhverjum hætti. Count me out. Ég er með seinna, er ég með trúarbragðafræðing til þess að setja mig í það er kristnu hugmyndir sem að liggja á bakvið evangelísku kirkjunni í Bandaríkjunum, bara til þess að reyna að skilja sumt af því sem kemur frá Trump, sem ég held að sé hægt að skilja ekki með hagfræðinni eða með sagfræðinni eða með stjórnmálafræðinni, heldur verður maður að kalla til guðfræðing til þess að reyna átta sig á þessu, því að þarna er eitthvað svona hugmyndur efsta dag og eitthvað fleira sem er bara komið inn í stjórnmálumræðina. Þannig að maður verður aðeins að kunna einhvað af þeim hugtökum. Herðu, Sveinn, við erum með 2 hagfræðinga hérna. Og ég hef verið að hlusta á Trump. Og hann segir að Bandaríkin hafi verið alveg ónýtt samfélag og ónýtt ríki. En nú sé þetta orðið hottest ríki í heimi. Það vilja allir koma þarna. Bara 1, 2, 3. Hann er að segja þetta. Ég var að hlusta á marga ég var að hlusta á núna það sem hann var að tala með forsætisráðherra Kanada, þar sem hann ætlar að ná samningi við Kanada og ekkert að því að það sé ágreiningu þar á milli. Þetta eru samkynnisaðilar og þetta viljum við báðir fá sömu verksmiðjurnar og þetta sé svona ágreiningur á milli, en Kanada eru vinir okkar. Og það sem hefur gerst núna með uppgangi í efnahagslífinu, að það vilja allir koma og fjárfesta í Bandaríkjunum. Og það er bara, var að vera að segja mér bara daginn að það eru bara 7 trilljónir dollara sem eru að koma í nýja fjárfestingu í Bandaríkjunum. 17. Og Billjónir. Billjónir íslensku. Já, billjónir, og trilljónir sem eru þá þúsundir milljarða. 17.000 milljarðar sinnum 120 pluss. Þannig að reikniði nú. Allt í blóma í Bandaríkjunum núna. Það var allt í steik þegar Biden var hérna. En núna er allt orðið gott. Og meiri segja stað ríkissjóðs miklu betri heldur menn héldu og menn skildu það ekki að koma aðrir frá hagstofunni til mín og sagði það er bara miklu betri stað á ríkissjóðu heldur ég hélt og ég sagði kannaði hvort að við sem ekki að fá bara svo mikla tekjur á tollunum og hann fór og kannaði það. Jú, það voru bara konar svo mikla tekjur á tollunum að ríkissjóðu stendur miklu betur. Ég held að ég ekki nokkuð verið eftir rétt haft ég hef sagt þetta áður að eitt stærsta vandamál sem Bandaríkjamenn standa frammi fyrir er þessar miklu ríkisskuldir sem er orðna meiri heldur en við lok seinni heimsstyrjaldar og þeir þurfa einhvern veginn að ná þeim niður og ein leið er að Trump hefur reyna að berja niður vexti Seðlabankans sem er með sitt líkan og þeir eru tregir til að þeir eru með verðbólgumarkmið það að kjarnaverðbólga megi ekki fara yfir 2% eða eigi að vera 2% og hún er núna 2,9 eða eitthvað svoleiðis
Og síðan er hann að gera ýmislegt eins og að gera viðskiptasamninga við þessar þjóðir sem hann gerði tollasamninga við það að þeir komi loforð það að fjárfesta fyrir samanlagt út alla heimsbyggðina 17 milljarða dollara eða billjónir og það hefur reiknað út hvað þetta gefur af sér og það er þá að hagvöxtur fer kannski úr 2% í 3,5–4% næstu 7 ár ef að þetta rætist og það er engin vissa fyrir því en það er allavega planið. Mjög óljóst þetta í samningu við Evrópusambandið en þetta er mjög mikilvægt hvoru tveggja fyrir sjálfbærni ríkisfjármála Bandaríkjanna að þessar skuldir verði lækkaðar og út af það gengur slagur við Seðlabankann og þá að reyna að losna við einhverja sem eru með þetta þrönga sjónarhorn á verkefni Seðlabankans eins og bara almennt er viðtekið eigi að vera. En önnur sjónarmið heldur hann sjálfur? Hann er með önnur sjónarmið. Hann segir, treystiði mér verðbólgan verður lægri og so far þá hefur verðbólgan ég nefndi þetta í viðtali í hluthafaspjallinu í apríl að verðbólgan gæti bara verið nokkur lág þó að væri koma tollar og það hefur gengið eftir. Jerome Powell sagði núna fyrir nokkrum vikum að reynslan hefur komið honum óvart að þetta er ekki að skila sér í hærri verðum og þeir eru að taka á sig heildsalar og útflutningsaðilar, þeir eru að taka á sig hlut af markuppinu þannig að það skilar sér ekki inn í hærra vöruverð fyrir Bandaríkjamenn svo mikið. Þeir vilja líka viðhalda sínum markaðshlutdeild inn á Bandaríkjamarkaði en örari vöxtur, lægri vextir stöðuverðbólga, það er einhvers konar uppskrift sem hann hefur í huga til að ná niður þessum stóru skuldum. Já, en Sveinn, þú ætlar að skjóta okkur inn? Ég ætla bara að segja, mér finnst þetta mjög áhugaverð efnahagstilraun sem er í gangi núna. Svo það er fræg ritgerð í félags- og hugvísindum eftir fræðimanninn Charles Tilly sem heitir State Making as Organized Crime, ríkismótun sem skipulög glæpastarfsemi og efnahagsstefna Trumps og alþjóðavettvangi ber óneitanlega merki þess. Hann fer til annarra landa og einhvern veginn fjárkúrði hálfpartinn inn í að borga sér og pening í einhverjum með einum eða öðrum hætti og það má vel vera að þetta virki eða ekki, ég hef ekki hugmynd það, enga fórsendur til að meta það en það sem mér finnst þess að vera áhugavert að við erum að sigla úr því efnahagsstjórnunar umgjörð sem hefur verið ráðandi á Vesturlöndum í 40–50 ár og þú sér það bara með áherslu Trumps á verðbólgu. En einhver getur sagt bara blessunarlega? Ég meina það er náttúrulega lengi getur vont þessna en punkturinn er að annars dögum verður líka kveðið upp úr hvort að Seðlabankinn er sjálfstæður upp á hvaða marki er og gjarnan hefur verið talað að forsenda fyrir erlendri fjárfestingu að fjármagnið fjárfestar þurfi eitthvað skona fyrirsjáanleika, lög og reglu, réttaríki, stjórnarskrárbundi, sjálfstæðan Seðlabanka. Það hefur verið rök sem að heiminum hefur verið fært af hálfu Alþjóðagjaldeyrissjóðsins, Alþjóðabankans, hefur verið að koma sjálfstæðan Seðlabankum. Núna erum við það er undir núna. Það er engin vafa því að það er markmið. Það hefur kapítali aldrei verið svona síðan. Það hefur oft kosið að fjárfesta í konungsríkjum og fleira. Það er ýmislegt Ég meina, heiminum vissulega flókn, ég bara tala um formlegu umgjörð efnahagsstjórnunar sem hefur verið við líði mjög lengi. Að Trump er beinlínis að fara gegn henni. En formlega umgjörð er ekki markmiðið sjálfu sér. Markmiðið er náttúrulega hagvöxtur, lág verðbólga og ávinningur fyrir fólk. Þorvaldur, ég varði að skjóta sagfræðingunum að því við varum að tala hagfræðileg mál. Fyrst hann rétti pönd og þá varði ég að hleypa honum inn. Gott. Bandarískt efnahagslíf stendur á 2 fótum. Annar er traustur og hefur lengi verið og það lýsir sig meðal annars í því að þú skoðar 20 stöndugustu fyrirtæki heims eins og þau eru metin á hlutabréfamarkaði að þá eru 17 þeirra bandarísk og bara 3 koma annar staðar að. Og þetta mikla innstreymi fjármagn sem þú varst að tala um áðan, það er fyrst og fremst innstreymi til bandarískra tæknifyrirtækja þeirra sem að leggja sig eftir gervigrindinni sem svo miklar vonir eru bundnar við og margir sem að reka fyrirtæki og venjulegi launþegar hafa nú þegar mjög mikið gagn af. Ég menn í farsímanum mínum og ég nota hann á hverjum degi
og þannig að ég byrjar að sjá kostina þótt ég sjá augljóslega gallana líka með öllum þessu falsað efni og fölsuð myndum og allt hvað eina. Veikifóturinn sá sem að lýsir sér í aukinni misskiptingu, í hnignun lýðræðis og jafnvel mannréttinda þegar að konur þurfa að horfa eftir bændum sínum inn í ómerkta bíla og veit ekki hvort þeir verða sendir í fangabúður í El Salvador eða í Texas eða Florida. Bandaríkin hafa aldrei verið svoleiðis og eiga ekki vera svona og það þessi veiki fótur sem að lýsi sér í því að Trump bar sigur úr býtum í forsetakosningunum í fyrra eins og hann gerði einnig 2016 og það var til einföld leið til þess að leysa það mál þrátt fyrir alla veikleikana sem hér hefur verið nefndir í málatilbúnaði demokrata og það að snúa við úrskurði Hæstaréttar frá 2010 sem að veitti peningum frjálsan aðgang að stjórnmálum. Þessi Hæstaréttur er ekki að fara að gera það. Það er vegna þess að það er búið að hlaða inn í hann undir málflögfræðingum sem sumir eru reyn fíbl ef þú vilt vita hvað mér finnst Þú þarf ekki að bíða í 20 ár þannig að þetta sé mögulegt. Við skulum sjá. Það gæti verið að þessi ríkisstjórn fái svo snöggan og sviplegan enda að það skapi skilyrði til þess að hrinda fram með löggjöf breytingu á skipulagi Hæstaréttar. Svoleiðis tillögur hafa legið fyrir langt skeið og bara það að fyrirkomulagi skipun og hæstaréttardómara sé þannig háttað að hver forseti skipi að meðaltali jafn marga dómara á hverju kjörtímabili yfir löng tímabil. Og það er engin vandi og það verður sýnt fram á það að með bara réttum rotasjónsreglum sé hægt að koma þessu fyrir. Og þessar tillögur liggja fyrir, þá þarf bara einfaldan meirihluta í þinginu til þess að samþykkja þær og þannig er hægt að fá nýjan og miklu betri Hæstarétt á skömmum tíma. Meðan við hröðunina á hraðan á niðurbróti lýðræðisins að þá eru það farið áður en að það er að beita þessari. Það er stóra hætta. Það er stóra hætta. En varðandi efnahagsmálin, hvar er verðbólgan sem átt að fylgja tollahækkunum? Já, hún lætur á sér standa vegna þessar örvandi áhrif á framboðslið hagkerfisins sem leiðir af gervigreindinni og öllu því. Sko ef að tollahækkanirnar hefði fengið að reiðja sér til rúms einar og sér, þá hefðu þær bara eftir bókinni leitt til meiri verðbólgu og hægari framþróunar landsframleiðslu og atvinnu bara á þetta nokkrum misserum en það gerist ekki út af þessari gríðarlegu áherslu á gervigreindina sem ég var að lýsa. Ég sé þetta ekki alveg sömu augum. Nei, ekki svo. Ég held að séu gríðarlegar breytingar í farvatninu sem taki nokkur ár og þannig að framleiðslan aukist og það hefur áhrif á framboðsliðina sem dregur úr verðþrýstingi en ef við lítum bara á söguna að Bandaríkin voru lengi með 40-60% tollar, voru hæst í Smooth Hawley tariffs 1930 að þá hefur til dæmis á þriðja áratug og þá voru þessir tollar háir en atvinnuleysi var mjög lágt og síðan kemur kreppan 29 og þá er það ekki það er ekki út af tollunum og heldur gerist það að það gís upp atvinnuleysi og síðan hækkaðir tollana og þá bætist í atvinnuleysið en síðan haldast tollar tiltölulega háir en atvinnuleysið fer að detta niður með áratugnum. Þannig að þetta samband sem menn teiknu upp að tollar séu alls slæmir, að það hefur ekki efnahagslega forsendur í sögunni. Að því að tollar er ekkit annað en bara tekjustofn fyrir ríkissjóðs, alveg eins og tekjuskattur er. Hann bara bitnar á öðrum aðilum og bitnar öðruvísi. En þetta er náttúrulega árás á þessa alþjóðavæðingar formúlu sem menn hafa verið að keyra á í áratugi
að segja og það var mikill ávinningur af þessari opnun heimsins og hérna bara eins og Ricardo og fleiri góði prófessorar fyrir tíma sáu fram á að sérhæfing út af fríverslun að hún eykur hag allra. En það sem gerðist í Bandaríkjunum var að menn sá ekki fyrir utan verslunarflæðið að menn fóru að færa framleiðsluna til og það skapaði gríðarlega pressu á bandarískt vinnuafl að þeir voru komnir í samkeppni við margfalt tugum sinnum fleiri Kínverja heldur en bandarískir verkamenn eða vinnuafl. Það gerist líka að nýju atvinnugreinar sem eru til að þar náði verkaliðurinn ekki að skipuleggja sig, var ekki verkaliðshreyfingar og það sem var haldið niður í launum vegna að verkaliðsbaráttu var haldið niður í þessu landi. Já, og 5. ágúst 1981 að þá rak Reagan 11.000 flugumferðarstjóra sem voru í verkfalli. Og það náttúrulega var ofboðslega sterkt signal inn á vinnumarkaðinn gildi verkalýðsfélaga. Þannig að það er ýmislegt gengið á í Bandaríkjunum en niðurstaðan var að fyrirtækin urðu mjög sterk, jafnvel á vinnumarkaði líka, auk þess að vera mjög sterk í Washington. Að þau með eins og Þorvaldur gefur ekki kynna. En heldur að Trump sé að minnka fyrirtækja valdið í Bandaríkjunum? Ég held það. Finnst þér það líklegt? Nei, mér finnst það ekki líklegt. Miljardamæringar og stjórnmál eru vond blanda. Þið sjáðu bara hvernig komið fyrir keðjusagar forsetanum í Argentínu sem við vorum að tala hér við þetta borð fyrir nokkra mánuði. Ég sagði þér að það eru stutt í það að hann væri komin á hnén og nákvæmlega það hefur gerst og hvert leitar hann þá? Til Trumps. Og hefur sennilega ella farið til Pútins. Ég spáði því sama. Þeir eru meira að gæla við að Trump muni aðstoðan í að taka upp bandaríkjadollar í Argentínu. Það las ég ykkur argentísku bréfi. En það er annað sem ég langar til þess að gera athugasemdir við í ræðu Þorsteins, kollega minns, og það er það að ég lít tolla og sögu tollheimtu öðrum augum. Í mínni bók er smútt hóli tollurinn sem var lagður á áður en kreppan skall á. Hann er dæmi eftir hún skall á. Það er í júní 1930. Já, en sem sagt að kreppan er nýskollin á. Það er einhver mesta bommertar sem bommertar sem hefur verið gerð af því að hún ýkti kreppuna. Það tókstu þið saman á því ekki? Þetta voru hagstjórnarmistök. Fínt, ok, fyrir ekki, þá hef ég ekki hlustað. En þetta var ekki orsökin fyrir kreppuna? Nei, hún átti sér miklu dýpri og flóknar orsakir. En ég ætla bara að bæta því við að það er engin tilviljun að eitt að merkilegast og besta sem að gert var eftir heimsstyrjöldina síðari var að beita Sameinuðu þjóðunum og mætti þeirra til þess að koma á viðskiptasamningum milli landa, til þess að auka viðskipti með vörur og þjónustu yfir landamæri og ein leiðin til þess er að minnka tolla. Og það er þetta sem Alþjóða viðskiptastofnunin sem heitir núna því nafni hefur verið að vinna að og þetta er í fyrsta skipti sem að stórveldi gerir uppreisn gegn þessar miklu framförum sem að ráðist var í að lokinni heimsstyrjöldinni. Þetta var ekki framfærir fyrir miðstétt og lágstétt Bandaríkjamanna. Það er nefnilega vandinn. Lífskjör launafólks í Bandaríkjunum. Já, ég skil það. Vandinn var sá að menn gættu þess ekki að þessir miklu kostir sem að fylgja auknum viðskiptum með vörur og þjónustu að þeim sé skipt sanngjarnt að milli fólks. Á milli hagnar og starfsmanna. Já, og með öðrum orðum að það eru klárlega aukin velferð sem að leiðir af frjálsari viðskiptum sé vel að þeim staðið
Og hvað þýða orðin sé vel aðeins staðið? Það þarf að gæta þess að viðskiptahagnum sé skipt réttlátlega milli fólks og fyrirtækja og milli ólíkara tekjum. Og ríkisvaldsins. Og ríkisvaldsins. Það verður að vera skemmtilegt. Og það var þetta sem brást og það þess vegna sem það eru svo margir sem telja sig hafa borið skarðan hlut frá borði og þarna meðal annars að finna fólkið sem greiddi atkvæði með útgöngu Breta úr Evrópusambandinu 2016 og fólki sem hefur verið tvígang kosið Trump. Sumir þetta rétt sjúkdómsgreining en meðalið kolvillust. En ég kannski bara skjóta þess inn í með tollana ég kannski eitthvað mitt á milli þeirra ég held ekki að tollar svona í sjálfu sér eru kannski ekki, er náttúrulega ekkit slæmt. Ég meina, það hlýtur að fara eftir í hvaða marki, hvað er markmið, hver er strategían, hver er efnahagsstrategían og Bandaríkin náttúrulega innvæddust á 19. öld að baki stærsta tollamúri bara heimi og það gerði Bandaríkjunum kleift að verða að fara úr þeirri jaðarstöðu í hagkerfinu að vera útflytjandi hráefna til bresku miðjunar til versmiðana í Bretlandi að verða að innveldi sem Bandaríkin urðu. Þannig erum við með svona dæmi hvernig tollar gátu virka til að hjálpa Bandaríkjunum að innvæðast. Hvert er planið hjá Trump? Er það innvæðast aftur? Það virðist vera planið. Er það planið? Það er planið. Og upp á hvaða marki er það raunhæft? Og upp á hvaða marki er það líka æskilegt í samfélagi sem byggir á vörum og þjónustu frekar en endilega innvarningi. Á sama tíma hef ég mikla saman með því að vilja svona strategíska tolla á hluti sem er mjög mikilvægt að framleiða innanlands og öðru slíku. En þegar ég kemur að því að bæta lífskjör fólks þá held ég ekki, þá er vaxtabroddurinn ekki í því að koma með láglaunastörf úr fátækari löndum aftur til Bandaríkjanna. Það er líklega annars konar verksmið sem hefur verið að reisa núna ef að það er rétt að það sé þessi mikli streymi fjármagns til Bandaríkjanna til fjárfestinga. Þá býst ég við að það sé svona state of the art verksmiður sem eru bara með mikið af gervigreind og róbótum. Við getum alltaf verið nokkuð það, við viljum ekki bæta kjör verkafólks þessum verksmiðum. Scott Bessent, fjármálaráðherra Trump, að hann segir að efnahagsstefna ríkisstjórnar Trump gangi út á að hækka laun í Bandaríkjunum. Og þeir gera það með því að ná aftur störfum sem borga hærri laun heldur en þau störf sem fólk hraktist út í þegar þessi outsourcing bylgja byrjaði. Þegar fríverslunin var þannig að störfin færðust til láglaunasvæðana og þannig mistu Bandaríkjamenn það forskot sem þeir höfðu í innframleiðslu og þetta hafði áhrif á vígbúnaðarkapphlaupið hjá þeim, tækniþekkinguna og know-howið og þeir eru að sækja sér þetta aftur undir tollavernd. Það er bara einfald staða en afleiðingin af því verður að hagur lág- og miðstétta hann batnar. En við þurfum 2-3 ár til að sjá það. Hefur þú dæja, þú á að koma seinna? Já, það er byrjað, við höfum verið að skoða rétt fyrir 2028 þegar verður kosið næsti forseta. Já, raunlaun til dæmis svona iðnframleiðslu starfsmanna að þau hækkuðu fyrir 72, frá 48 til 72 2,4% að ára meðaltali raunlaun. Þau hækkuðu þetta mikið eins og bara hagvöxtur. Síðan kemur tímabil frá 72 til 2016 þar sem þau lækka 0,1% á ári að meðaltali. Þannig að þetta er alveg rosalegt stöðnatímabil sem bandarískt verkafólk og upplýði en eftir að Trump kom í fyrrafallinu og Biden fari eitthvað því líka að þá hefur aukningin verið 0,8% en í ár er hún að það sem liðir af ári er hún 1,9%, þannig að raunlaunin eru byrjuð að sígu upp út af þeim aðgerðum sem er gripið til, meðal annars við landamærin þegar þeir loka á innstreymi að þá hefur það áhrif til að þrýsta upp launum leið fyrir alla þá sem er í samkeppni sem voru í samkeppni við innflutta vinnuaflið, þeirra laun hækka. Á móti kemur að innstreymi erlends vinnuafls til Bandaríkjanna hefur dregist mjög saman og velgengni Bandaríkjamanna og eins og margra annarra þjóða, Evrópuþjóða líka, í efnahagsmálum undangengna áratugi hefur stafað að talsverðu leyti af slíkum aðflutningi vinnuafls. Og þarna er bara einna aflvæki sem að Bandaríkjamenn eru að útiloka frá landi sínu og það á eftir að koma þeim í koll að öðru jöfnu.
Já, sko, við getum líka litið á þetta þannig að mannfjölgun, eftir því sem hún meiri, þá hefur það neikvæð áhrif á hagvöxt á mann. Því hérna... Þetta ekki það Íslendingar sem hagvöxt drifin áfram að innflutningi vinnuafls í láglaunastörfum. Enda vaxtakúrfan hjá okkur að hún er að fletjast út. En hérna, það er bein afleiðing og þegar þú dregur úr þessum vexti, bara þetta verður náttúruleg fjölgun eða eitthvað svoleiðis, að þá náttúrulega hefur það áhrif til að hagvöxtur á mann eykst. En nú ég ekki hagfræðingur, en ég þykir samt vita, ég verði nákvæmlega, en ég samt helst taldi mig vita að framleiðni og verðmætasköpun í Bandaríkjunum hefur aukist mjög mikið á undanförnum áratugum. Gríðarlega. En laun ekki haldið haldist í hendur við þá framleiðni og verðmætasköpunar aukningu. Og það náttúrulega fyrst og fremst ástæðan að finna í skipulegu niðurbroti verkalýðshreyfingarinnar. Já, það náttúrulega varði þetta samkomulag sem þeir voru að tala áðan að þyrfti að vera, hvernig að deila út auknum hag. Að það rofnaði á 8. áratugnum þar sem að auðvaldið eða fyrirtækjaeigendur gerðu uppreisn kerfinu sem var áður til þess að auka sín eigin hag og það afleiðingin svo að kjör launafólks lá bara niðri. Það bara hinn ríku unnu í Bandaríkjunum og þess vegna öll þessu uppreisn sem í Bandaríkjunum bara afleiðing af því stríði. Já, ég tek undir það. Heyrðu, eitt varðandi tollana, því ég heyrði svona sjónami frá Asíu daginn. Og þá var það þannig að Trump kemur og hótar að setja á eitthvað, ég segjum bara Tæland eða eitthvað, 60% tolla og þeir segja að við getum ekki lifað við það og það farið að semja við það og samkomulagi 39% tollar og lofórðum eitthvað, jáfnvel fjárfestingu, ég veit ekki hvort hann hafi sótt það til Tælands og svona skrifað undir. Og Trump heim og segir hérna munu koma svona mikil peningar inn í ríkissjóð til þess að vega upp á móti skattaafslættinu sem eru veittur undanfarin ára en ef við getum náð jafnvægi í ríkisvexti. Það sem gerist að Tælandi geti skrifið undir, þetta bara besta sem gott að fengi frá Bandaríkjunum. Nú beinum við bara að hluta viðskiptum eitthvað annað. Það er bara óhagkvæmt að beina viðskiptum til Bandaríkjanna. Þannig að ávinningur sem Trump heldur að segja fá út úr þessum endalausu stæðstu viðskiptasamningum allra tíma ekki það sem hann heldur. Nei, en á móti má segja að í hagfræðinni að hagvöxtur, að ef þú ert með mikinn innflutning þá mínusar það út hagvöxtin. Þannig að hann uppsker aftur meiri hagvöxt ef að þetta niðurstaðan, en þá þurfa framleiðendur heima fyrir þurfa þá að fylla upp í loftómið eða vakuumið sem myndast. En þú getur ekki haft hvort tveggja, þú hefur verið að halda því fram að hann muni fá aukna tekjur út af tollunum. Ég bara nefndi að það væri ástæða, það hefur verið að gerast, en það fylgir því að það ekkert allir sem að beina sínu viðskiptum annað, af því að Bandaríkin ennþá mjög ríkur markaður og heimurinn hefur vanist í að selja til Bandaríkjana og það hefur gefist mjög vel fyrir alla. Hann getur vanist í og sérstaklega því að nú orðin við erum í margpóla heimi og þessi saga eiginlega það að líklega Trump að ofmeta vægi Bandaríkjana og styrk í heimshagkerfinu þegar hann að reyna að þröngva mönnum til þess að borga inn í ríkissjóð með tollum, að þá fara menn bara að finna önnur viðskipti, hann í Kína hann vill annars vegar draga úr innflutningi, hann vill auka útflutning, hann vill meira jafnvægi. Þetta hefur verið slagsíða, það hefur verið gríðarlegur innflutningur og mjög lítill útflutningur. Bandaríski bílar sjást ekki mörgum löndum út af bara innflutningshindrun, hvort sem það eru tollar eða einhverjar aðrar hindranir. Þeir eru heldur ekkert sérstaklega góðir, Já, hver sem ástæðan en þannig að hann að leiðrétta þetta, hann ekki sem sagt að reyna að stöðva heimsviðskiptin og gera eitthvað Bandaríkin að einhverju svona, það sem við í hagfræðingar kallum autarki, það mjög hallærislegt orð, en það land sem bara sjálfu sér nóg allt, en hann vill að þeir fái meira af framleiðslustörfum sem borga betur fyrir sitt fólk. Þorvaldur, heldur að bakvita sé eitthvað svona ofmat á styrk Bandaríkjanna, hann geti þröngvað öðrum til þess að borga sér en átti sig ekki á því að menn fari bara með viðskiptin eitthvað annað? Já, ég held það. Það sé að flýta fyrir uppbyggingu Kína. Ég held það og ég held að það sem að gerast í ferðaútvegi Bandaríkjanna núna kunna vera fyrirboðið þess sem koma skal. Það eru miklu færri ferðamenn sem að fara þangað.
Það eru miklu færri flugvélar sem lenda á bandarískum flugvöllum. Það miklu minni nýting á hótelrými allt land, á vesturströndinni og austurströndinni og inn í miðju landi. Og þetta bara önnur myndbilding þessa sem þú ert að lýsa í dæmisöguðinni Tæland. Að menn beini sjónum sínum annað. Og bara þetta eitraða andrúmsloft sem að ríkir ekki bara milli Bandaríkjanna og Kanada núna, heldur milli Bandaríkjanna og Evrópu, eins og heimsbyggðin á mikið undir því að það samband haldist og fáir eiga meira undir því heldur en einmitt við Íslendingar. Þetta bara allt saman í uppnámi og þess vegna ríður svo mikið að því að Evrópa þekki sinn vitjunartíma og taki sig saman í andlitinu og sýni þann styrk sem að hún hefur í raun og veru, því að Evrópusambandi er fjölmennara heldur en Bandaríkin og Rússland samanlagt. Og hvernig óskubónu skildu Evrópusambandslöndin alltaf ganga með bettlistaf til Bandaríkjanna. Men Evrópa stærri og hún ríkari en Bandaríkin ef það rétt mælt. Það að segja að velferðin tekin með í reikningin og ekki bara beinharðar tekjur. Og ég vildi óska að þeir sem að stýra Evrópusambandslöndunum og Evrópusambandinu hefðu áttað sig á þessu fyrr og í stað þess að þurfa að standa frammi fyrir því í nöðuvörn við þessar erfiðu kringumstæður sem við búum við núna. Það er bara skjótað inn að því að skringilegheitin í þessu sem þú segja hefur verið orðuð svona tengst við öryggismál. Það eru 450 milljónir manna sem að biðja 300 milljónir að verja sig fyrir 140 milljónum. Nákvæmlega. Það er eins og Evrópa hafi bara gleymt því hver hann er. En þetta náttúrulega, Evrópa ennþá ekki einu svona orðið sambandsríki, það ennþá, það hefur ekki þessa ákvarðanatöku miðju sem Bandaríkin hafa og það gefur Bandaríkjunum mikinn styrk. Já, rétt. Þetta er náttúrulega mjög En svo leikur. lifistandardin í Evrópu hefur drabbast niður út af opbóðslega víðfemu eftirlitskerfi og reglubyrðin er miklu meiri þar og það er verið að gera afreglun ennþá meiri í Bandaríkjunum þannig að reglubyrðin er enn minni. Bandaríkjunum er alltaf þröngva þeirri stefnu yfir á Evrópu. Já, í þessum viðskiptasamningu þá voru var verið að Trump bara að reyna að þrýsta einhverju betri stöðu fyrir sína menn. Já, eflaust gera það miklu meiri kröfur til neytendavarna í öllum sínum vörum í Evrópu heldur en í Bandaríkjunum. Og eina leiðin til að jafna það út að mati Trump sennilega að neytendavarnin verði settar í frost. Ég ætla bara að segja þessi svona tenging sem Trump hefur gert mjög beint milli efnahagsmála og varnarmála. Þetta fá okkur öll til að borga meira fyrir heiðurinn því að Bandaríkin séu aðal og fá að vera aðal og venda okkur Ég held að þetta sé svona tvíeykisferð sem muni til lengri tíma hljóti að bregðast. Því eins og segir, Evrópa hversu, náttúrulega eins og segir, þetta vantar þessa pólitísku fórustu, þessa svona pólitísku yfirbyggingu á Evrópu að vissulega, en hversu lengi getur Evrópa verið að í þessari stöðu. Eins og Þorvaldur var að segja, Evrópa er mun sterkari og stærri en pólitíska yfirbyggingin gefur til kynna og það þegar Trump er farin að tengja svona, og þetta gat gengið vissulega upp meðan Bandaríkin veittu Evrópu að hluta til svona ódýrari varnir. En þegar Bandaríkin er farin að biðja beinlínis að þessi borgað fyrir þetta og að samanskapi að leiðtogar Evrópusambandsins niðurlagi sjálfa sig í hvert skipti sem að Trump kemur í heimsókn. Að það er bara, það hlýtur að vera tímaspursmál. Hversu lengi það getur gengið upp bara gagnvart almenningi heimfyrir. Já, Trump er náttúrulega búinn að vera að berjast fyrir því síðan hann kom til valda að Evrópubúar axli kostnaðin af því að verja sjálfa sig og ég veit ekki hvort að það er einhver niðurlæging sem felst í því en þegar þeir eru búin núna að samþykkja 5% landsframleiðslu í hernaðarmál að þá ættu þeir allavega ekki að líta á sjálfa sig sem eitthvað niðurlægða hvað það var. Nei, ég sögni líklega að vísa til þess að þegar þeir hitta Trump þá eru þeir mér finnst að þeir vera niðurlægða. Þeir eru mjög háðir Bandaríkjunum. Þeir eru með skjallan á mjög barnalegan máta og forsætisráðherra Kanada var þannig líka að mitt það alveg til skammar. Þetta er náttúrulega líka tvílega samband. Hvernig menn láta í kringum hann. Það eru svo óttast svo mikið valdans að það er minnst til skammar. Já, bara Evrópa gekk á lagið sem ætti ekki að koma Íslendingum óvart því að við erum heimsmeistarar í því að ganga á lagið í varnarmálum. Já.
og við með Evrópa náttúrulega sittur uppi með það og öllum líkindum einhver stefna þannig að ég meina erfitt að ráða í það en líklega eru Bandaríkin að draga sig út úr Evrópu. Það bara mjög líklegt að það sé langtíma, þeir eru að endurmeta núna svona sína stefnu og mjög líklega niðurstaðið að þeir dragi sig út úr Evrópu og meti það að þeir eru auka viðbúna á Kyrrahafssvæðinu eins og þeir hafa svo verið að gera í áfengum og þess vegna fór herinn frá Miðnesheiði að það var ákvörðun að draga sig út úr Evrópu og það er bara, þetta er saga sem tekur langan tíma að verða. Þetta fer eftir forsetum. Ég sé bara þeim frekar þarf Evrópusambandið að taka sig saman í andlitinu. Já, en það er náttúrulega skrítið ástand. Það er skrítið ástand í Bretlandi. Já, það er bara í Frakklandi, Guð hjálpi þeim sem alltaf reyna að útskýra hvað er í gangi þar. Já, og þetta er bara, Evrópa lítur ekki vel út. Nei, ég fellst í miður á það. Og þegar maður er að horfa á umræðu í Evrópu, það er enginn í Evrópu að tala svona langt fram í tíman. Þetta er allt saman eitthvað svona viðbröð við einhverju sem að gerðist í fyrragær og þannig að ég sé engan vera að tala svona framtíðastöðu Evrópu. Jú, utanríkisráðherra Póllands í Korski, hann er mjög flottur. Já. Hann opnar aldrei muninn á þess að væla mjög skynsamlega og það er alls konar fólk víða í þessum löndum sem að svipu lýsing á viðum enda þótt þín lýsing eigi nú við flesta þeirra sem að standa fremstir í flokki í þessum löndum því miður. Herðu, Piltar, takk fyrir að koma hingað í Trump-tíman sem við höfum hérna. Sem er hérna, ég ætla kannski að spyrja eitthvað svona í lokin, það er ekkert þetta að finna í svona þeim tíma sem við höfum lifað, eitthvað fyrirbrigði sem er í líkingu við Trump. Rétt. Já, nei, þetta er einstakur persónleiki, ég meina hann er mjög margbreytilegur og virkar mjög ólíkt á fólk. Sumir þolan ekki og aðrir dástaðanum, ég meina það er ákveðin breytt sem við hefum ekki sést lengi einhverja stjórnmálamenn. En ég held að ég held sem er mikilvægt að skilja það sem er í gangi í Bandaríkjunum og að okkar fólk sem er að stýra stjórnsýslunni og ríkinu að það sé meðvitað að það er ákveðin rök þarna í gangi þannig að við bregðumst rétt við. Við getum ekki eins og það var tilhneiging hérna fyrir kannski 1 eða 2 árum að líta á Trump sem bara einhvern vitleysing og hafna öllu sem hann er að gera og bíðan af sér. Já, bíðan af sér og svona en það þarf miklu myndi ég segja svona meiri þolinmæði og skynsemi í að nálgast hvernig við tökum á mótunum og bara í því sem hann er að gera. Trump er gangster og ég hef enga þolinmæði gagnvart honum. En ef við tekum Trump, þá er eftir eitthvað sem að geti kallast Trumpismi sem að mun kannski verða ríkjandi og ráðandi stjórnmálatafl í Bandaríkjunum lengi ennum sinni, svo settir. Það er ekki Sveinn? Jú, nú erum við alltaf komin út í einhver svona félagsfræði, það ekki hvað er það sem að orsakir og hvað skiptir mestu máli. Þannig að jarðvegurinn fyrir Trumpismann mun ekki hverfa. Trump mun ekki lækna meinir upp á því marki að hreyfingin sem hefur komið honum og hefur haldið honum við völd muni hverfa. Og þá er það þannig eins og hreyfingin sé sjúkdómseinkenni. Já, einmitt á bara þessum aðstæðum sem við höfum meðal hans farið í En að samanskapi eru aðstæðunar ekki nægar til þess að það útskýr ekki einu sér Trump, heldur líka maðurinn sjálfur og hans svona persónuleiki sem eins og Þorsteinn minnist á sem er einstakur. Hann hefur sett mark sitt á bandarísk stjórnmál að meira marki en nokkur annar forseti Bandaríkjanna undanskildum Ronald Reagan, Franklin Delano Roosevelt og George Washington. Ef við tölum bara að hafa dóminar á stjórnmálasviðinu í langan tíma. En hann dóminar ekki bara stjórnmálasviðinu, ef það verður að búa til Trump þá verður við að taka bara eitthvað svona fenómen eins og bara Elvis eða eitthvað inn í þetta. Því hann er á svo furðulega menningarstöðu líka Já, og það er eina góða fréttunum fyrir okkur sem eru svona frekar hikandi svo vakt til orða tekið Trump-væðingu heimsins og þar með Íslands að það er mjög stór spurningamerki hvort þetta geti lifað af án Trump sjálfs. Hann er svo sérstakt fyrirbrigði að það er ekki framleitir margir svona. En samskapið verður náttúrulega jarðvegurinn og aðstæðurnar verða alltaf og það geta búið til mögulega jarðveg fyrir eitthvað verra það er bara. Herðu, Þorvaldur, Þorsteinn og Sveinn, kæra þakki fyrir að koma hingað í Trump-tíman. Takk. En við ætlum að halda hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að skilja heiminn með næsti kafli eftir augnablik. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku.
Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Við ætlum að tala hernaðarhyggju og hervæðingu núna og hingað komin Helga Þórólfsdóttir sem sérfræðingur í friðarfræðum. Já. Þetta er velkomin. Hernaðarhyggja og hervæðing náttúrulega orð sem við höfum verið að segja hérna við rauðaborðið bara undanfarin ár og það eins og hún sé að breiðast út allan heiminn. Stundum þetta orðað þannig að nú tala allir ráðamenn eins og hershöfðingjar og enginn eins og diplomat. Og maður veit ekki alveg hvað maður að tala, hvort að maður að tala svona eins og hervæðingu hugafarsins eða svo erum við náttúrulega að horfa fram á skríðarlega hervæðingu Evrópuríkjanna, ákvarðanir að verja miklu meiri fé í öryggismál og hernað. Við lifum þannig tíma að ég man ekki eftir öðru eins. Nei, en já, ég sammála því að í rauninni finnum við meira fyrir áhrifum hernaðarhyggjunnar í dag og það er kannski ágætt að reyna að átta sig svolítið á þessu. Þetta frekar ruglingslegt þegar við erum að tala hernaðarhyggju, hervæðingu, hvað eigum við við. Og auðvitað, það eru til náttúrulega fleiri en ein skilgreining á hernaðarhyggju. Það bæði þessi svona þrönga skilgreining sem mikill fókus á bara her og herna og svo kannski svona aðeins víðtækari skilgreiningar sem eru þá meira það hvernig við verðum bara almennt í okkar daglega lífi fyrir áhrifum af hugmyndum hernaðarhyggjunnar. En hernaðarhyggjan hefur verið skilgreind þannig að það sé svona safn hugmynda eða alhæfinga sem að gerir það mögulegt að heyja stríð. Og þá það þannig að þessar hugmyndir í rauninni ýta undir það okkur finnist það eðlilegt og sjálfsagt og jafnvel ákjósanlegt að heyja stríð. Að finna lausn með hervaldi. Já, og það í rauninni grunnhugmyndin í rauninni svo að ofbeldi geti verið lausn á vanda. Og kannski eina lausnin sem við höfum. Já, oft það þannig að því það eru náttúrulega fleiri hugmyndir heldur en að ofbeldi getur verið lausn sem að eru partur af hernaðarhyggjunni og það sko meðal annars hugmyndin óvinnin af því að það aldrei hægt að hafa stríð ef það ekki óvinnur. Það hugmyndin með óvinnin og það að við þurfum að vera í liði með einhverjum. Og óvinnurinn sé með einhverjum hætti að þýðir ekki að tala við hann. Nei, það sem sagt að þýðir ekki að samninga við hann svíkur allt. Nei, af því að í rauninni ýtir hernaðarhyggjan og það eru hugmyndir undir ótta og þegar að maður orðinn hræddur við einhverja ógn, einhvern ótta, þá hefur þessi ótti lamandi áhrif eins og maður veit bara þegar maður óttast eitthvað eða óttast einhvern, börnin sín eða eitthvað, þá hefur það oft í för með sér að fólk lamast og óttin lamar og þá í rauninni það nærtækasta að leita til annara sem að geta verið saman í liði og það sem einn af stóru þáttunum í hernaðarhyggjunni að það vald leiðtogans. Það æðsti maður hersins sem tekur ákvarðanir og hinir fylgja. Þannig að hernaðarhyggjunni fylgir þessi ofurtrú á leiðtogan og sem mjög eðlilegt þegar þú hugsar það fyrst það ógnin og óvinnurinn og svo
þarftu á einhverjum að halda sem eru með þér í liði og svo það leiðtoginn sem getur sagt ég veit hvað það var að gera. En þú færir líklega ekki í stríð nema að hafa leiðtoga, þú færir ekki í stríð þar sem væri svona glundróði í ákvarðanatökunni, væri margir, væri nefnd sem þetta ákveða. Nei, líklegast ekki. Og í rauninni það oft talað stríð líka sem svona skipulagt ofbeldi eða organized violence sem þá annað heldur en glæpahópar, þó að sé kannski ekki alltaf alveg skil. En stríðsrekstur þar þegar að fólk skipuleggur sig til þess að vera tilbúið til þess að beita ofbeldi gegn ókunnugum. Og til þess að þú verði tilbúin til þess að beita ofbeldi gegn ókunnugum, þá þarft þú að vera óttast eitthvað. Og og þegar óttin búin að ná að þér tökum, að þá velur að treysta ykkur til þess að fylgja. Og stjórnvöld sem stuðla að hervæðingu, að þau nota ýmis konar áróðustæki, getur við sagt, orðræðu með því að móta afstöðu almennings, þannig að hann verði á endanum sáttur við að fara í stríð. Já, hervæðing í rauninni svona hervæðing ferli, á meðan að hernaðarhyggjan eru bara svona ákveðna grunnhugmyndir. Sem alltaf. Sem alltaf í rauninni bara, sem við sjáum í bíó líka bara, þú veist, það eru hetjan sem kemur og bjargar einhverjum, þú veist. Það einhverjir vondi menn og svo einhverjir góði menn. Já, það svona ákveðin upphafning. Hann er sannur, hann maðurinn í sínu besta formi í litlum hóp á fremstu víglínu. Já, ekki bara fremstu víglínu, þú veist, það bara þessi sem tilbúin að fórna sér fyrir og bjarga þeim sem hjálpar þurfi. Og þetta þema sem við þekkjum vel og þetta náttúrulega líka ákveðnar hugmyndir sem sækja orku sína í gamla goðsagnir og sögur hver við erum sem þjóð og sögurnar hetjuna og þetta eru svona hernaðarhyggjan í raun og þessar hugmyndir eru svona kannski partur okkar samfélagi án þess að við gerum okkur endilega grein fyrir því. En bandaríski herinn veit til þess vel að þessu, hann styrkir bíómyndir sem hann hlynntur. Ég meina Top Gun hefði aldrei verið framleidd nema með stuðningi bandaríska hersins. Og miklu fleiri myndir, sko. Já. Og enga myndir hernað framleidda nema með stuðningi hersins. Nei. Og það náttúrulega, Bandaríkin eru samfélag sem undir mjög miklum áhrifum af hernaðarhyggju. Og eins og mörg önnur. En síðan í rauninni, síðan kemur hervæðing og meðan að hernaðarhyggjan eru þessar hugmyndir sem eru bara í samfélaginu, meðvitað og ómeðvitað hafa áhrif á okkur, að þá hervæðingin ferli þar sem að það verður aukning, þar sem að það verður meira þessar hugmyndir eða það ná sterkari tökum á okkur. Og það kannski, og það það sem að við erum kannski að sjá núna, að það meiri hervæðing en við höfum kannski séð undanfarið. Það var svona hervæðing hugafarsins. Já. Við sjáum það náttúrulega í Evrópu að hægt og bítandi. En það líka hervæðing hugafarsins. Það ekki bara hervæðing hugafarsins vegna þess að við getum líka skoðað hervæðing út frá því verið að eyða meiri pening í hergagnaðinaðinn, eru við að borga stærri hluta af sköttunum okkar í það. Þú veist, þannig að það hægt að skoða þetta ferli á ýmsum stöðum. En til dæmis eins og í Evrópu að þá svona hægt og bítandi verið að færa til svona hvort að við séum í stríðið ekki. Það var síðustu viku þá var fundur leiðtoga Evrópu í Kaupmannahöfn og þá var til dæmis Donald Tusk sagði að Evrópa í stríði við Rússland og svo voru aðrir spurðir að því, ég held að það veri Macron. Það er allavega ekki friður. Það var verið að leita að einhverju stígi og þetta stig hefur verið að breytast á undanförnum árum. Það er svona meiri vilji
Við höfum stundum rætt það hérna og ég hef verið að tekja dæmi og við erum bátt fyrir það eitthvað stöðar að segja, meiri segja þegar vestnorræna ráði hittist sem eru Færeyinga, Grænlendingar og Íslendinga, að þá er ekki talað um neitt annað en öryggismál. Þú veist, má ekki vera eitthvað svæði þar sem við tölum bara um menningu og svona eðlilega samskipti fólks, sko. Það er með allri virðingu fyrir ógninni og öllu þessu, þá er kannski ekki lausnin að þetta leggist bara yfir allt samfélagið, en sumuleit þetta þannig, við vorum ekkert að tala um Landspítalann og þá var talað um það að Landspítalinn þyrfti að vera að verja sig vegna þess að það veri ógn í því að veri komist inn í tölvukerfin og annað slíkt. Þannig að smátt og allt í einu verður eiginlega ekkert umræðuefni, nógu merkilegt að það geti skákað sko öryggismálum. Já, en sko alveg eins og við verðum vör við ákveðna hervæðingu hugans eða samfélagsins, þar sem að hernaður sem lausn möguleg lausn fær meira vægi, að þá getum við náttúrulega líka skoða hvernig getum við hervætst, ef það er hægt að segja það þannig. Og þá þarf maður að skoða hvaða hugmyndir eru þetta. Það er til dæmis, sko, það er hugmyndin um að heimurinn sé hættulegur. Þá þurfum við að setja spurningamerki við það. Er heimurinn svona hættulegur? Er það? Ég er ekki viss um það. Ég er ekki viss um að heimurinn sé svona hættulegur. Og eigum við eitthvað raunverulegan óvin? Ef svo er, akkúrat hvaða hætta stafar af þessum óvinni? Hvernig birtist þessi ógn praktist heima á stofugólfi eða í hverfinu mínu eða þar sem ég bý? Vegna þess að vandamálið er að þegar við erum undir áhrifum hernaðarhyggjunnar og við erum orðin hrædd, þá hættum við að hugsa. Að því að það er talað um að hernaðarhyggjan, hún forheimskar fólk. Af því að það bara hoppar á einhverja lausn sem að það heldur að gefi sér öryggi. En einhver hernaðarsinnin gæti nú sagt að það er nú alveg öfugt. Það er hvernig svona fríðarsinnar hafa verið málaður að þeir séu einfelningar sem eru tegund af heimsku. Já. Og þeir bara skilja ekki hættur heimsins. Nei. Það er einmitt það sem að sagt er. Og heldur það virkilega að þú getur bara verið að bjóða hinvangan linnulaus, hvað drendi með því? Þú eru bara lamin. Já. Ég verð að segja það, þegar ég lendi í þessum umræðum þá er ég það heppin að ég hef get sagt að ég hafi verið á sko verstu átakasvæðum heimsins, eða ég kalla það nú yfirleitt ekki átakasvæði heldur, er þetta nú yfirleitt árásarsvæði, eða ég hef verið allavega á þeim svæðum þar sem að hættulegasta fólk heimsins er með vopn og ég hef þurft að eiga samskipti við þetta fólk. Og samt sem áður leyfi ég mér að halda því fram að heimurinn sé ekki hættulegur. Af því að sko flest allt fólk í heiminum er bara nokkurn veginn sko eins og ég og þú. Og en við erum bæði sko getum verið dýrlingar en við getum líka verið djöflar. Að sjálfsögðu. Það er akkurat þannig. Manneskjan er alltaf í þessu ströggli í rauninni að kljást við sin eigin skugga og sína eigin demóna og ég held að það sé bara eitthvað sem við eigum að reyna að gera bæði sem einstaklingar og samfélag en ekki að sjá það okkar skugga og demóna í öllum öðrum allstaðar. Þannig að ég held að við þurfum að byrja á því sem sagt að hervæðast með því að setja spurningamerki við það sem er svona talið eðlilegt og svona, þú veist, þetta er hræðilegt en svona er þetta bara. Við verðum að setja spurningamerki við það. Það er rödd, sko, fríðarsinna er mjög veik núna, miklu veikar en var fyrir 40 árum eða svo. Þetta við sagt, það voru fríðarhreyfingar til víða. Það var alltaf til fríðarhreyfing í dag. Nei, sko málið er það að hernaðarhyggjan segir okkur ákveðnar sögur. Og sem að verða mjög ríkjandi og það er sagan um hættulega heiminn, óvinnin, leiðtogann og ofbeldi getur leyst vanda. En hernaðarhyggjan felur líka ákveðnar sögur og ákveðin veruleika. Og hernaðarhyggjan hún felur hvar og hvernig er verið að vinna gegn ofbeldi á friðsamlegan hátt. Við heyrum ekki þessar sögur. Það er enginn að segja okkur þær. Enginn af þeir sem kom saman í Kaupmannahöfn í síðustu viku.
Nei. Þar voru allir á sveif með hernaðarríkjunni. Það enginn sem að segja þessar sögur og ef þú heyrir aldrei neina sögur þetta, þá veist ekki, þetta hægt? Einhver orðaði þetta þannig að það enginn vandi að vera friðarsinni milli stríða. Því að þegar að stríðsæsíkurinn komin, að þá náttúrulega boðberar friðar, þeir náttúrulega fyrst og fremst sagðir vera málpípur andstæðingsins og þessum áttu ekki að hlusta á þá. En það er þessum það var einhvers orðað þannig að það að vera friðarsinni á milli stríða eða væri svona svipað að vera veganisti á milli máltíða. Það er ekki vandi Það er bara þegar matur kemur og þá reynir á. Og við erum kannski á svoleiðis tíma núna. Við erum alveg í bullsjóðandi hervæðingu, bæði hugafarsins og raunverulega hervæðingu. Og raddir þeirra sem að vilja tala fyrir friði, þeir bara heyrast lítið. Já, en það í raunin ein af afleiðingum hervæðingar og hernaðarhyggjunnar, það að það verður alltaf minna og minna pláss fyrir aðrar hugmyndir af því að ein af grunnhugmyndum hernaðarhyggjunnar að við tilheyrum liðum. Við erum annarkvort í þessu liði eða hinu liðinu og þá ef að þú leyfir þér að gagnrýna þinn leiðtoga eða benda á við séum kannski ekki á réttri leið eða eitthvað slíkt, þá er strax talið að þú sért að halda með hinum og þar af leiðandi þagna allar þessar raddir og við heyrum ekkert mikið, ég var að vinna í Júgóslavíu og þú veist, fyrir Júgóslavíu og það heyrðust aldrei raddir fólk sem að bjó í blöndum samböndum og það heyrðust aldrei þessar raddir venjulegs fólk sem að hafði engan áhuga á trúarbrögðum og þú veist þannig að hlutinni voru gerðir mjög einfaldir sem þau voru ekki og það eru svo margar sögur sem aldrei fá að heyrast þegar við erum undir áhrifum hernaðarhyggjunnar. En sumleiti bara mannskepnan svona í laginu einhvern veginn, að það er ógnin og það allt saman, það hávært og heyrir svona bara í því. Já. En fögnuðurinn og gleðin bara ding dong, eitthvað stóri í fjarska og það bara svo erfitt að elta það í gegnum allan hávaðan. En þannig stundur sagt að þegar ég sá einhverja mynd daginn hvernig maður ætti að kljást við kvíða og þetta var mynd, svona teiknimynd og það var einhver sem var að hlaupa undan villidýri og svo sýnir myndin að viðkomandi snýr sér við og villidýri lyppast niður og ég held í rauninni að eina leiðin til þess að takast á við þetta svolítið að stoppa og snúa sér við og segja í hverju er þessu ótti fólk, í hverju er þessu ógn í staðan fyrir að éta allir upp eftir það sama, þú veist af okkur heimurinn er hættulegur og okkur ógna þetta fyrir aldrei verið eins slæmt eins og núna og þú veist, þá þarf maður bara að stoppa, snúa sér við og horfa á skepnuna, þessa ógn og segja, hver ertu? Þá segir hernaðarsinnin ég held að þetta hafi verið 100. takan því að í öllum hinum 99 það át dýrið það át skepna dýrið þú veist, þetta bara óskikja að heimur sé þannig að allar að snúa bara að Putin og heldur að það bara leipist niður eða Netanyahu. Nei, ég held að stundum þarf maður að snúa sér óttanum þegar maður er að skoða í hverju hann felst og skoða og skilgreina en síðan eru bara sumir sem maður þarf að labba í burtu frá sem maður bara segir, nei, þú ert ekki lengur leiðtogi minn. Já, en þú þarf að gera eitthvað. Já. Og sumir sem koma hingað að segja að þau eru bara að gefast upp á fréttum tekið ákvörðun að bara loka þessu. Þú mælir ekki með því? Nei, maður getur haft stjórn á hlutum og ég til dæmis að ég fylgist með því sem að gerast í Bandaríkjunum og þá ger ég bara það er bara ein manneskja sem að ég les dagbókina sem hún birtir á Facebook og hún gefur bara hverju mótni, hún er sagnfræðingur og þá bara segir hún, í gær gerist þetta og þá er ég bara búin að fá skammtinn, þá þarf ég ekkert meira og veit ég nákvæmlega hvað hefur gerst. Þannig að
en svo getur maður sitja og skrollað og þú veist, og þá fær maður eitthvað myndband af Trump og þú veist, og verður pirraður og reiður og getur ekki meir og bara ég get ekki og eitthvað. Þannig að maður verður svolítið í rauninni bara að velja, þú veist. Og maður verður svolítið ákveða, hver mín saga? Hvernig ætla ég að tækla hlutina í þessu umhverfi sem ég hverju ætla ég að trúa og hverju ætla ég að velja og hvað velja að trúa ekki. Þannig að og það hérna ákvarðanir sem við höfum stundum talað hérna Gaza sem hvernig það snýrað okkur hérna, sem borgurum í þessum heimi. Þetta sé þannig mál að það eiginlega ekki í boði að hérna, taka ekki afstöðu því þá ertu að taka afstöðu með Ísraels her. Núna vil svo til að Magga Stína í haldi og hún ein af þeim sem hefur ákveðið að hérna, stíga hart á móti, það sé hennar skylda. En maður sér það svona, og mér erum svona verið að benda á þetta, ekki kannski mín Facebook alveg hérna undirlað undir þessu, en menn hafa verið að benda á að hún mjög rakirt fyrir þetta. Þannig að ef að þú stígur fram í nafni friðar, því að þú vilt bara stöðva þjóðarmorð sem ætti að vera svona, já bara klárasta afstæð sem hægt að taka í svona síðfyrslum málum, eiginlega bara óumdeilt. En hún fær yfir sig sko ótrúlega skít og ótrúlega skömm. Já, það ótrúlegt. Þannig að þó þú komið fram og snúið við eða á móti eða reynir að hérna, gera það sem rétt, að þá dæmir samfélagið hart og líklega að kenna þér og kenna öðrum að ekki fara þessa leið því að þú farið yfir því sko, þú missir mannorðið ef þú stendur með friði. Já. En kannski var þetta ekki rétt mynd sem ég var að draga á það með dýrið. Með dýrið. Að því það sem ég var að hugsa var í rauninni það að þegar við erum að valdi ákveðina hugmynda. Þú veist, þetta rétt og þetta eðlilegt og svona þetta bara og þú veist, það að vera friðarsinni, það bara að vera heimskur. Og það að sem sagt að trúa á hernaðarmátt og beitingu ofbeldi, það það eina rétta. Að þá í staði fyrir að bara að humma við því, þá þarf maður að hugsa, býttu, af hverju það eina rétta? Hver þessi óvinnu? Það ekkert í sögunni sem styður þá kenningu, að hernaðu sé það eina rétta. Nei. Við höfum eiginlega endalausa sögu að svo sé ekki. Einmitt, akkúrat. En þess vegna, í staði fyrir að bara, að verða hrædd og láta hugmyndir hernaðaríkjunnar taka yfir, að þá þarf maður að stoppa og spyrja bara, býttu nú við, hvaða hugmyndir eru þetta? Þú veist, og líka, þú veist, það eru svona, eins og ég segi, það eru hugmyndir sem eða það eru sögur sem að hernaðaríkjan leyfir ekki eða passar ekki inn í myndina, eru þetta í rauninni að það sé hægt að leysa mál án ofbeldis og heimurinn ekkert svona ofboðslega hættulegur og það sem sagt, og herinn ekkert sérstaklega effektífur eða herinn gagnlaus að mestu leyti í því að ná sínum eigin markmiðum. Þannig að það gagnleysi hersins, það saga sem heyrist ekki. Það líka sagan sem heyrist ekki eru hverjir borga brúsann og hverjum fórnað. Það ótrúlega margir sem að þykja laun sín sem af hermennsku sem aldrei taka neina áhættu í lífinu eru tannlæknar og herstöð eða eitthvað annað, skilur þú veist, þannig að maður þarf að skoða hverjir það sem eru að fórna lífi sínu eða hverra líf fórnað og maður þarf að skoða það sem að hernaðaríkjan skoðar ekki og það hverjir hafa hag af að beita ofbeldi, hverjir hafa hag af því að einhverjir eru látnir beita ofbeldi, beita aðra ókunnu ofbeldi og oft á tíðum á þetta fólk sem að verður að eru hinn raunverulegu fórnarlömb bara mjög líkt hvort öðru, þetta fólk sem hafa mjög margt sameiginlegt og þannig að það væri bara mjög áhugavert að skoða það.
en þannig í stað þess að festast í þessari sögu að hernaður sé eina rétta, að þá þarf maður að draga fram þessa sögu sem ekki fá að heyrast í hernaðarhyggjunni. Við höfum dæmi að það sem að það hefur reynt, eins og frækt dæmi í fyrri heimsstyrjöldinni þar sem að sósíalistar allra landa litu á að þeir ættu meira sameiginlegt með verkalýð annarra landa og það verður bara fráleitt að senda mig á vígvöllin að fara að drepa verkalýð annarra sem eru í sömu glímunni við auðvald síns lands. Þegar á reyndi, þá eru þetta mjög veikar raddir. Það fóru langflesti bara á vígvöllin og stór hluti af sósíalískri hreyfingu bara skiptu skoðun. Af því að hitt var svo óvinnselt að það var eiginlega með því að hafa friðarstefnuna að það væri eiginlega stimplega með út úr pólitík þessa lands. Af því að þjóðernishyggjan og þessi herrvæðing, hún var bara svo sterk að hún kæfði bara allt annað. Já, hún er sterk og hún kæfir. En það er samt sem áður alltaf möguleiki að búa til nýja sögur. Og ef þú hættir að trúa því, þá missur alveg vonina. En við erum ekkert svo mikið í því, sko. Nei, ég veit það. Við finnst alveg yfirgnæfandi eitthvað svona herrvæðing í gangi. Já, við erum ekki mikið í því. Og Evrópa, sérstaklega Evrópa sem eru á miklum tímamótum í sambandi við svona öryggismál og endurmati á stöðunni vegna þess að öllum ríkjum eru bara Bandaríkin að draga sig tilbaka einhvern veginn, allavega ekki vera með þessa baktryggingu sem hafa lofað, allavega með allt öðrum hætti. Þá er eiginlega eina hugmyndin sem að verður til að Evrópa búi til eitthvað sem var ígildi bandaríska hersins. Það er engin umræðum að kannski, nú er bara liðin tími og kannski að gera eitthvað allt annað fyrir framtíðina þetta og ég finn þessu umræðu ekki. Nei, því miður. En það er alveg dæmi og það er alveg hægt að skoða sögur. Það er til dæmis einn bíómynd eða svona fræðslumynd sem að heitir Pray the Devil Back to Hell sem er það hvernig í rauninni hlutunum var snúið við í Líberíu og það er mjög áhugavert að skoða hvað skref voru tekin til þess að hætta ofbeldi og það eru líka sögur til dæmis eins og frá Mósambík þar sem eru bara heilu þorpin sem að segja bara nei, hingað ekki lengra og tökum ekki þátt í þessu við bara viljum ekki berjast og það er í rauninni kannski þar svolítið að segja þessar sögur. Sem væri billegt fyrir Íslendinga að gera, bara að segja að við lýsum yfir bara Íslands sem friðarsvæði. Okkur er það billegt? Nei, ég segja því að við erum ekki með her, við viljum ekki að reka hermennina eða neitt. Það er náttúrulega mjög mikil hetju dáð. Ég var ekki að gera lítið þessu, ég var bara að segja að það væri auðveldara fyrir okkur en aðra, ég skal umorða þetta. Já, ok. Ég skal ekki segja billegt. Það er auðveldara fyrir okkur en aðra, en mjög erfitt samt vegna þess að, hernaðarhyggjan er ekki eitthvað bara svona lokal fenómen, heldur er þetta náttúrulega global fenómen og við erum bara partur af því, þannig að það er ekkert auðvelt að stíga út úr þessu og ætla sér að gera eitthvað öðruvísi eða hugsa einhvern veginn öðruvísi sem lítið land og við erum undir mjög miklum áhrifum af hinum svo kallaða bara vestræna heimi og það sem að við erum það sem að við tilengum okkur ríkjandi hugmyndafræði í hinum vestræna heimi. Og okkar ráð að fólk er að taka ákvarðanir það að verja miklu meiri fjármunum, svo að við eyðum minni en aðrir í hernað og hernaðuppbyggingu og meðal annars samkomulag 1,5% landsframleiðslu sem er eiginlega svona 4,5% af ríkisútgjöldum séu raunverulega útgjöld sem líklega mannvirkjasjóður NATO þarf að blessa. Já. En svo er líka ein hugmynd sem að er ein af hugmyndum hernaðarhyggjunnar sem er líka ríkjandi og það er í rauninni að svona styrkur þjóða að hann sé fari eftir hernaðarstyrk þannig eftir því sem að þú hefur minni hernaðarstyrk því veikari ertu og það er svona stundum heyrir maður eins og Ísland við þurfum einhvern veginn að sýna við séum ekki algerir aumingjar með því að taka þátt og þá erum við svolítið að ganga inn í þessa hugmynd hernaðarhyggjunnar að við þurfum að sýna að við höfum einhvern hernaðamátt eða getum tekið þátt í hernaði hvort sem það er að láta landi okkar undir herstöðvar eða heræfingar eða eitthvað en þá erum við líka með fjárlögum, þetta verður kallað að vera verðugur bandamaður í orðræðu svona síðust ára og þá
erum við líka í raunin að ganga svolítið inn í þessa orðræðu að styrkur okkar felst í þessu en styrkur okkar gæti falist í einhverju öðru að vera önnur rödd og öðruvísi rödd í alþjóðasamfélagi og alþjóðasamvinnu. Þannig að klukkna klingið sem ég var að nefna á. Já, litla klingið, já, getur verið það. Vantar það. Já, það vantar. En nú getur ykkur hernaðarsérfræðingur sagt að það sem þú ert að leggja til eiginlega bara liggur við einhliða afvopnun og það andstæðingurinn, hann gerir það ekki á sama tíma. Þannig að það fríðarbóðskapurinn alltaf hættulegur, grefur undan öryggi ríkja vegna þess að andstæðingurinn, hann að vígbúast á sama tíma. Já, já. Þetta eru rögg. Já, já, það það. Og hvað, á meðan einhver að herfast í heiminum, þá verða allir herðast. Já, þetta eru náttúrulega þau rök sem að halda þessu gangandi. Þannig að við verðum bara að vona það að það hafi áhrif á aðra að það verði ákveðin massi fólk sem að segja bara ég vel að beita ekki ókunnu ofbeldi. Ég vel að styðja ekki við að beita ókunnugt fólk ofbeldi. En það sem ég miklu meira áhyggjur af að því að ég ekki að þetta ríki það verði sterkara heldur en hitt ríki heldur ef ég miklar áhyggjur af því að þessi maskína sem að bara alþjóðleg hermaskína sem að hún ræður mikið að fólki til starfa. Það mjög mikið af fólki sem að á sína afkomu undir hernaði og framleiðslu hergögnum og hernaði þó það sé ekki að leggja líf sitt í hættu. Þannig að, og ég stundum að ég var í Afganistan og það orði yfir svona heila íþróttahöll af aðalega karlmönnum með líka konur sem sátt við tölvur og voru að búa til einhver slideshow fyrir fundi og það allt einu bara hugsa ég, byrju guð mig góð, hvað að gera við alla þessa kallmenn ef þeir væri ekki í stríði? Hvað að gera við allt þetta fólk? Sem ekki að leggja sín eina hættu raunverulega, heldur það bara í herstöðum hér og þar og ég meina, hvað eru margir í Brussel, ég veit það ekki, en það allavega alveg hellingur af fólki sem hefur vinna af þessu og ekki bara þeir heldur bara allskins þjónusta við herstöðvar og annað, þannig að þetta alveg mjög margir sem að hafa hag af því að það séu stríð. Mjög mikið af fólki og það eitthvað sem við verðum náttúrulega að horfa á því það er ekki bara að segja að þetta er hræðilegt heldur líka að segja ok, þetta er ekki hræðilegt fyrir alla það eru bara margir sem að þrífast á stríði margir auðgast á stríði mjög margir auðgast á stríði þessi peningaskipta höndum alveg ég var í stríðinu eftir stríði Júgóslavíu þá var ég þar og talaði fólk og það voru bara þar kom einhverjir inn sem hafði verið í burtu þegar á stríðinu stóð og svo bara fengu þeir fyrir lítið allar eignirnar í miðbænum og það eru allskyns leiðir til og það er mikið svartamarkaðsbrask og það eru mjög margir sem að hagnast og græða á stríði. Gríðarleg spilling í sambandi við svona innkaup og fleira sem að margir sem að eru í þeirri stöðu auðgast mjög í stríði. Það hefur verið bent á það til dæmis í Úkraínu eru rannsóknir að vera að leita upphæðum sem eru svo háar að maður bara getur ekki orðað það það er týnst. Já, og það er mjög áhugavert að maður vill skoða skýrslur ríkisendurskoðanda Bandaríkjanna sem eru gerðar og eru mjög góðar það bara það sem hefur verið endurskoða og skoða hvað peninga fóru í stríði í Afganistan og hvað fóru þeir og þannig að það er til mjög miklar upplýsingar hvað mikið af peningum fer í bölvaða vitleysu og þannig að það er mikil svona sóun og spilling og það sem að kannski líka fylgir eina hugmyndum hernaðarhyggjunnar, það er leyndarhyggjan og sem gerir það að hernaðarhyggjan í rauninni og þessar hugmyndir hernaðarhyggjunnar, það er vinna gegn lýðræði. Gefa leiðtogum of mikið vald, það er ekki, þegar neðarast þá þurfa ekki að vera kosningar og síðan hægt að nýta þetta vald til þess að
stoppa andof og koma í veg fyrir að óvinir hafi rödd eða þeir sem eru andstæðir og margt annað. Þannig að það og svo líka náttúrulega þetta gegnsæi, þannig að það ógegnsæi sem gerir það verkum að til dæmis eins og varnarmálaráðuneyti geta fylgja ekki sömu reglum að önnur ráðuneyti að því það nei, við getum ekki gefið upp þessar vegna þess að þetta varða við þjóðaröryggi, þú veist, þannig að það alls svona hlutir sem að hafi í för með sér að valdi fer úr höndu fólksins og til misgóðra leiðtoga. Við heyrum það meira þess að hérna í íslenskri stjórnmálaumræðu að hérna teknar ákvarðanir útgjöld eiginlega án umræðu inn í Alþingi eða nokkuð staðar sem að væri eiginlega óhugsandi nema út af þessum málaflokk. Já, það akkurat þannig. Herðu, en þetta sé átök á milli hernaðarhyggju og friðarhyggju. En að ég var að segja að vísi söguna, það var ekki hægt að finna dæmi að það veri einhver ávinningur af stríði. Ekki svona, ég meina Bandaríkin geta bent á Víetnam og Afganistan og það ekki, kannski geta bent á ávinning í Miðausturlöndum að skapa þar eitthvað svona glundróða sem að fara fyrir rök fyrir því að það sé stefna Ísraels að það sé ekkert sterkt land í kringum það, þannig að það var kannski ávinningur Bandaríkin að brjóta niður Írak og brjóta niður Sýrland og brjóta þessi lönd niður, þannig að geti aldrei orðið ógn við Ísrael, það má vera, með einhverju lítið á þannig. En ef maður horfir á það, á hvaða tímabili hefur friðarhyggja verið ríkjandi, eða náð einhverju yfirhönd, þau miður, þá verður ég að segja við Helga, að eina leiðin til að það gerist að búa til stríð sem svo ógeðslegt að bara það fer ekki úr minni heilra kynslóðar. En svo það þannig að þegar sú kynslóð gengin, að þá mun hernaðarhyggjan rísa upp aftur af því að við getum ekki munað reynslu annarra. Já, ég vona þess ekki rétt en þú kannast þessa kenningu. Já, og ég meina og það þú veist, og það náttúrulega líka eitthvað til í henni, en ég meina þú veist, þannig að það ekki fyrir það að það búið að ganga algjörlega fram á manni, að því eitt sem að hernaðarhyggjan gerir líka hún felur afleiðingar stríðsins á fólk, eða afleiðingar ofbeldisins á fólk og þú veist og við þekkjum bara í öllum eftir náttúrulega þegar Sovétríkin voru ekki lengur var gagnlaus óvinur í rauninni og NATO þurfti að beina sjónum sínum eitthvað annað að það voru það allt svona friðaraðgerðir og þannig að það voru klædd þessi átök voru klædd í öðruvísi búning og þannig að ofbeldið þegar þú veist, þegar ég heyri fólk á Íslandi hérna tala þú veist að styðja við aðgerðir og annað, þú veist, að það fer alltaf mig, að því, þú veist, þá ég alltaf að hugsa eitthvað ákveðið fólk sem ég bara séð verða fórnarlamb þessa aðgerða og þessara vopna sem að við erum tilbúin að styðja innan gæsalappa og þannig að auðvitað eða kannski ekki fyrr heldur en að ljótleikinn bara, þú veist, skellur framan í þig að þú ferð að hugsa eða sumir fara að hugsa og segja, betur nei, get ég tekið þátt í þessu. En þú hefur verið á svæðu, þú sagðir að þetta væri árásasvæði frekar en átakasvæði, þá er líklega að vísa til þess að þarna oft svo mikill aflsmunur, eða hvað? Já, það oft þannig að fólki sem að verður fyrir sprengjum á ekkert í átökum við neitt. Nei. Og þú hefur verið í Afganistan fyrir Júgóslavíu. Já, Sómalíu, Líberíu, Úganda. Ef að, þú hefur ekki séð það sem þú hefur séð. Heldur að þú værir ekki eftir áköfi að búða frið? Að því við erum að tala um það að þetta verði verið reynslu okkar. Ég held allavega ég var mjög naív þegar ég fór fyrst út og hélt að þetta var allt öðruvísi heldur en það var í rauninni og ég einhvern veginn var mjög föst í þessu að það væru tvö lið og það væri vondur óvinnur og það væri einn góði og allt þetta og síðan þegar maður komin út og svo líka í rauninni
áttar maður sig ekki á því svona að mörguleiti gengur lífi sem hana gang og þessi átakasvæði eru eða árásasvæði eru á ákveðnum stöðum og svo áttar maður sig ekki á því hvað voru margir sem hafðu einhvern veginn hag af þessu ástandi og líka bara hvernig óvinninu gat svissað yfir og þú veist, það voru hermenn að selja vopn yfir til hinna því þeim vantaði pening, þannig að allt þetta með sko hugsjónir og allt þetta, þú veist, maður var bara, það fór alveg fyrir bí, þannig í rauninni sá ég vola lítinn mun á góðu gæjanum og vondu gæjanum í þessu, þannig að, og þá kannski það breytti svolítið mínu svona hugmyndum að það væri, að hið vonda væri í rauninni þær hugmyndir sem að fá venjulegt fólk til þess að vera tilbúið til þess að beita ofbeldi og þess vegna finnst mér mikilvægt að við skoðum þessar hugmyndir sem við erum undir áhrifum af hvaðan koma þeir og hvað gera þær okkur. En framsetning á öllum stríðsátökum í heiminum eru í góðu og vondi og það bara allur fréttaflutningur sem við erum með, það er meira bara þannig. Já, og það er ekki tala við, þú veist, stóran hluta fólk sem bara venjulegt fólk sem bara að reyna að lifa af og ströggla og hefur engan áhuga á að taka þátt í vopnuðum átökum eða taka þátt í að beita vopnuðu ofbeldi ef ég er samkvæmt sjálfur mér. Og varar það við að við sem að horfa á eitthvað sem svona frelsistríð eða stríð fyrir þetta er oft bara yfirvarp hernaðarríkjunar til þess að fá almenning til þess að samþykkja ógeðið sem að stríðir. Akkurat. Ég spurði, ég tala við mikið hermönnum út allan heim og ég spurði stráka í ónefndu landi fyrir hvað eru það að berjast og þá sagði náttúrulega freedom fighters, við erum að berjast fyrir frelsið og spurði ég, ok, og hvað er það? Hús í Mogadishu fyrir einn er það frelsi fyrir einhvern annan er eitthvað annað frelsi þannig í rauninni sko, það sem upp úr stendur eftir mína reynslu og mitt nám er í rauninni að að stríð er fyrir þá sem hafa hag af stríði. Eitt sem var ekki athygli mína og ég kannski ekki margir verið að fjalla það að það er stríð í Evrópu í Úkraínu en við fáum eiginlega enga fréttir af vígvellinum ekki eins og var í Víetnam á sínum tíma og mér finnst einhvern veginn svona í minningunni að það hafi verið stríðsfréttir og ég held að þeir séu bara ekki til í Úkraínu þannig að allar upplýsingar þeir fáum eru svona bara eitthvað svona áróður úr hernaðar ráðuneyti Úkraínu eða frá Kreml eða frá Pentagon eða einhvers staðar þannig að svona nála stríðsins þótt að sé inn í Evrópu þetta er svona fjarlægara stríð heldur ég mann eftir og annað sem ég hef tekið eftir af því að ég nefndi það hérna í gær og fekk svolítið skammi fyrir það ég sagði að það má Donald Trump eiga að hann orðar það þessar mannfórnir sem er á vígvellinum hann talar eins og hann sjá eftir því að hann segir, og ég veit ekki hvort það segir íkjað ekki, en náttúrulega maður veit aldrei hvað hann er að segja satt, að 7000 hermenn hafi dáið í síðustu viku, bæði frá Úkraínu og líklega er þetta að tala fallina og það eru sumi dánir og aðrir orkumlaðir og slæsaðir. Ég heyri aldrei evrópskan leiðtoga að tala mannfall á þessum vígvelli, aldrei. Nei. Það er eins og að þau sé, það sé megi ekki nefna það, að þannig er raunverulega fólk að deyja. Já. Sko í fyrsta lagi á ég alltaf mjög erfitt með að bara með allar fréttir þegar eru stríðsástand því þær eru alltaf partur af einhverjum áróður og við vorum alltaf í vandræði með að fá réttar tölulegar upplýsingar og svona þegar við vorum að vinna á þessum svæðum en það er alveg rétt hjá þér að það er ekki í rauninni verið að segja frá því hvernig gengur lífi fyrir sér í Austurhéruðunum í Úkraínu, hvað er fólk að gera, hvað er að tala og hvernig gengur hitt daglega líf, hver er munurinn, hvar eru liðlauparnir úr báðum liðum, hverjir eru það sem að treysta sér ekki og vilja ekki og geta ekki tekið þátt í þessu, hvert fara þeir, hvar eru þeir, hver tala við þá? Við fáum þetta, ég held að það sé þetta bara minnst í fréttaflutningur af nokkru stríði sem ég man eftir mér. En ég held að þetta gildi með öll stríði að það er enginn sem tala við liðlaupa. Samt kannski er það því að önnur stríð eru lengra í fortíðinni og það hefur komið fram sögurnar í seinna
sem að manni finnst það hafi verið svona fjölbreytilegri frásögn. Veistu hvað eru margir leilöpar hjá Rússum? Ég sá það hefði bara komið í innlendum fréttum að það er mikil ásókn hælisleitenda á ungra, vaxið mjög hratt á Íslandi og meðal annars frá Úkraínu og ég reikna með að það séu menn sem vilja ekki láta senda sig á vígvöllin til þess að deyja þar eða örkumast og ég ætla að fá stuðning fjölskyldu sinna til þess að koma sér í burtu. Og þetta náttúrulega, sömuleiðir þetta líka fjallað þetta veikleiki í úkraínska hersins og hann ekki endilega að hann vanti fleiri vopn, sko. Það að falla möguleikin á því að lokka fólk einhvern veginn eða neyða það á vígvöllin. Þannig að líklega trúin á því að þeir sigri stríðið eða svona réttlæting stríðsins hægt og bítandi að dofna. Og þeir sem horfast í augu við ógeð stríðsins. Og það er mikilvægt að skoða þetta alltaf að skoða þetta báðu megin. Já. Herðu, Helga, gaman að fá þig hingað. Helst að þú verðir ekki stríðsfréttaritari, heldur friðarfréttaritari fá þig þetta sem oftast til að tala við vorum að hernaðaríkju og hervæðingu svona almennt. Það væri gaman að fá þig til að ræða tiltekin stríðsvæði þar sem þú hefur mikla reynslu. Kannski fæði þið seinna. Þannig kæra þakkir. Já, takk sem leys. Og við ætlum að snúa okkur að eitthvað allt öðru við rauðaborðið. Við erum alltaf að reyna að skilja heiminn og samfélagið og okkur sjálf. Næsti kafli eftir augnablik. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, við veltum því fyrir okkur hvort að við getum raunverulega talað mikið bandarísk stjórnmál á þess að setja okkur aðeins inn í svona kristnar kenningar sem að þar búa að baki, sérstaklega stefnu núverandi stjórnvalda og kannski mismunandi eftir því hver talar en margir af þeim sem eru í ráðamenn í Bandaríkjunum í dag eiga rætur inn í hreyfingu kristinna manna sem að trúir á endurkomu Krists, trúir á þúsundaráríkið, með svona ýmsar hugmyndir sem eru kannski okkur upp á Íslandi svolítið framandi, en til þess að glögga okkur á þessu þá hingað kominn Bjarni Randver Sigurvinsson sem trúarbragðafræðingur og guðfræðingur. Þú komst daginn og samtal vakti nú athygli, en ég ætla að fá þig aftur af því að ég hef verið að tala við Ragnar Baldursson Kína og hann hefur farið svolítið svona djúpt ofan í taoisma og konfúsísisma og er að benda á að það ýmislegt svona í menningunni sem hefur kannski miklu meiri áhrif heldur en kannski stjórnmálafræði og fleira nær utanum og ég veit ekki hvort að þetta sé sambarlegt en þarna augljóst að hugmyndir tiltekinnar kirkju í Bandaríkjunum hefur mikil áhrif á stjórnmálið þar og þar með heimsmálin. Ertu saman á því? Já, algjörlega. Ég myndi ekki tala kirkju eintölu en þetta gríðarlega fjölbreytt flóra kirkna, trúarhreyfinga sem eiga þarna hlutamáli. En margt í stefnu stjórnvalda byggir á sömu leyti á kenningum sem hafa þróast innan þessara kirkna. Já, algjörlega og ekki bara núna með tilkomu Trumps heldur hefur þetta einkennt marga forseta Bandaríkjanna undanfarna áratugi. Kannski má segja að Jimmy Carter hafi þar verið ákveðin tímamót vegna þess að hann skilgreindi sig í kosningabaráttunni sem evangelista, sem frelsaðan kristinn mann og sagði að allt sem hann myndi gera
byggði á þeim forsendum og hann fekk mjög mikinn stuðning og frá ekki síst bandarískum evangelistum á þeim tíma þarna á 8. áratugnum en þeir urðu að mörgu leyti fyrir vonbrigðum með hann sem gerði það verkum að þeir snéru sér í staðinn til Ronald Reagans og studdu hann frekar og Carter varð undir á þessari ýmsar skýringar en Ronald Reagan sömuleiðis alveg vísvitandi sótt á þessi mið og samsamaði sig evangelismannum og varaforsetinn George Bush eldri fekk þaðan stuðning líka þó að áhersluna hans í þessa átt var ekki eins miklar en þegar George Bush yngri sonur hans komst til valda þá setti hann þetta sömuleiðis á oddinn eins og Carter og Reagan höfðu gert En það eitt að vera svona sannkristinn eins og kannski á við Carter, sömuleyti Bush yngri sem að hélt fundi með Guði, svona, talaði mikið svona samband sitt við Guð og hann hafði það sem leiðarljós í ákvörðunum sínum. Það svona eitt. Annað að sækja í svona tiltekna kenningar að við búum á okkur svona heimsögulegum tímamótum sem að megi skýra út frá guðfræði. Þetta einkenndi reyndar að þessa forseta sem leiðis og marga af þeim sem þeir röðu í valdastöður í kringu sig. Kannski alveg sérstaklega Ronald Reagan og síðan Bush yngri. En þetta birtist í áherslum varðandi vægi fjölskyldunar og varðandi ýmis félagsleg málefni innan Bandaríkjanna en ekki síður í utanríkismálum eins og til dæmis eindregnum stuðningi við Ísraelsríki nánast sama hvað gerist. Þannig að menn hafa undrið sig á því þessu sérstaka sambandi Bandaríkjanna og Ísrael af því yfirleitt hegða Bandaríkin þannig að þau meta alltaf eigin hagsmuni en það má eiginlega út frá svona stjórnmálafræðinni má horfa á hvernig stuðningur Bandaríkjanna við Ísrael að það sé raunverulega að skaða bandaríska hagsmuni. Það er ekki hægt að sjá hvernig það getur styrkt hagsmuni Bandaríkjanna í sjálfum sér en rökin eru þá líklega að þetta sé guðfræðileg ákvörðun að styðja ríkja Ísrael no matter what eins og sagt er. Að hluta til þetta helgast að hluta til að því að gyðingar eru mjög fjölmennir í Bandaríkjunum það er reynda að skipta skoðanir meðal þeirra til Ísraelsríkis en það eru ákveðna hópar þar sem er eindregnir stuðningsmenn Ísraelsríkis og það eru margir gyðingar í miklum áhrifastöðum innan bandarísks samfélags hefur verið hvort sem demokratar republikanar hafa verið völd en varðandi þeir myndir ekki ná þessum áhrifum ef ekki væri stuðningur frá kristnumönnum úr suðrinu. Meðal evangelistana þá myndaðist það sjónamið svona fljótlega með stofnun Ísraelsríkis að þar væri uppfyllingar á spátum með biblíun að ræða á hinstu tímum og þetta væri eina sönnunum þess að biblían væri innblásin af Guði og þessir aðilar líta svo á að það sé sem sagt vilji Guðs að Ísraelsríki var stofnað og það jafnvel breiðist út fyrir botni Miðjarðarhafs og þeir líta svo á að hver sá sem gagnrýnir það setji sig upp á móti ísraelskum stjórnvöldum sé þar með að setja sig upp á móti Guði og ég myndi segja stór hluti, mikill meiri hluti þeirra sem skilgreina sig sem evangelista í Bandaríkjunum aðhyllast þessi sjónamið og til dæmis þegar að
Bush yngri var orðinn harla þreyttur á meðferð ísraelskra stjórnvalda á Palestínu arabum í sinni forsetatíð og fór að gagnrýna ísraelsk stjórnvöld, þá ringdi yfir hann í 100.000 tali skammarbréfum frá reiðum evangelistum sem eru kristni síonistar í rauninni sem kröfðust þess að hann sæi að sér sem hann dró í land í kjölfar þessa þrýstings, en það var þetta í rauninni mikilvægt pólitískt bakland hans í valdastóli. Bush yngri, ég held að sé, sjálfsög getur maður ekkert efast að hann hafi verið trúaður og hann eiginlega hluti af þessari hreyfingu. Það sami ekki hægt að segja alveg við Ronald Reagan og Donald Trump sem að það svo þessi pólitíska ákvörðun að til þess að ég komist til valda með mína stefnu að þá verði ég að gera bandalag við þennan hóp í pólitíkinni og það hægt að horfa til ákvarðana Ronald Reagan sem ríkisstjóra Kaliforníu og svo það sem hann talaði fyrir í kosningabaráttunni og sumt af því framkvæmda svo sem ekki. Það munur þar á og enn frekar þegar kemur að Donald Trump. Þannig þá maður að velta fyrir sér, er þetta eru þessi menn í alvörunni að reyna að framfylgja einhverju tiltekinni stefnu eða eru þeir að verða að halda sínu svona kjördæmi góðu með því að kasta svona einu beinið hana eða er þetta með það skipta svolítið máli hvort þetta sé svona hliðar hluti af bandarískum stjórnmálum eða hvort þetta sé eiginlega verða einn svona meginströmmur undir ríkisstjórn Donald Trump þó svo að Trump sé nú ekki svona en er engin kórdrengur eins og stundum sagt. Stuðningurum við Trump er ekki bara bundin við evangelista, það eru margir aðrir sem styðja hann sömulegis en evangelistar hafa tölvört vægi, ekki síst vegna þess að svona 20-25% bandaríkjamanna ýmist skilgreina sig sem evangelista eða eru með sterkar rætur í þá átt og samkvæmt skoðanakönnun sem ég hef séð vísað í sambandi stuðning evangelista við Trump þá virðast 80% þeirra sem skilgreina sig sem evangelista hafa stutt Trump í síðustu kosningum og þetta er merkilegt meðal annars í ljósi þess að þegar Trump er að berjast fyrir útnefningu í fyrstu kosningabaráttunni 2016 þá var stuðningurinn ekkert svo mikill meðal evangelista við Trump. Hann var jafnvel tortrygginn á þeim forsendum að hann væri bara allt og siðlaus og engin skortur af dæmum sem þar komið fram. En það voru ákveðnir áhrifaaðilar meðal evangelista sem lýstu yfir stuðningi við Trump. Kosningabaráttunum stóð og náðu að fylgja stórum hluta kirkna evangelista safnað evangelista víðsvegar Bandaríkin til stuðnings honum. Það var aldrei allir evangelistar stutt Trump. Það hefur alltaf verið hópur evangelista sem fordæman. Það engin skortur til þess að YouTube af hinum og þessum evangelista predikrum þar sem þeir eru rökstyðja hvers vegna þeir styðja ekki Trump og telja hann stórhættulegan jafnvel. Og ég get nefnt sem dæmi að helsta eitt mikilvægasta málgagn evangelista á 20. öldinni Christianity Today sem var stofnað af Billy Graham þekktasta vakningapredikara evangelista á 20. öldinni. Það tók afstöðu gegn Trump svona miðbik fyrra kosningatímabils hans og hefur eftir það talað gegn honum og ég sá nýverið fréttir þess efnis að það var einhver vellauðugir kaupsýslumenn í Bandaríkjunum sem voru að reyna að beita sig fyrir því að kaupa
Christianity Today til þess að breyta ritstjórnarstefnu tímaritsins en eigendur tímaritsins þverneita að selja það vegna þess að það skiptir meira máli boðskapurinn sem þeir standa fyrir en að afhenda Trump tímaritið svo að þakka niður í þeim. En stuðningurinn er gríðarlegur og það er þetta er merkilegt. Ég til dæmis hérna með svona óforskammaða bók í hendi sem ég hef lesið sem heitir Trump's Bible. Þetta er ekki Biblía Trumps, hann hefur reyndar gefið út sína eigin útgáfu af Biblíunni þar sem hann bætir við stjórnarskrá Bandaríkjanna, sjálfstæðisyfirlýsingunni, bandaríska fánanum öllum mögulegu og selur hana dýrum dómum en þessi tiltekna bók sem ég er með hérna sem heitir Trump's Bible snýst það að draga fram dæmi gjörðir Trumps sem eru margar jafnvel síðlustdæmi og fjöldana allan af yfirlýsingum hans til þess að finna hliðstæður í Biblíunni til þess að sýna fram á að hann sé algjörlega fullkomlega biblíulegur til dæmis þegar hann segir ég rek þig þá reyna þeir sem taka saman þessa bók að sýna fram á að hann tali þar í anda eins að sálmum Gamla testamentisins og einhvað svoleiðis en það sem er sérlega athyglisvert í inngangi þessara bókar að þeir setja oddinn að Trump sé í fyrra kosningatímabilinu kjörtímabilinu bókinu frá 2020 að hann sé 45. forseti Bandaríkjanna. Það sé engin tilviljun vegna þess að í 45. kafla Jesaja í Gamla testamentinu sé greint frá Kýrusi, Persakonungi og hvernig hann sem utanaðkomandi valdhafi sem hafi verið útvalinn af Guði þó að hann sé allt annarra trúar og hafi verið smurður sérstaklega Guði til þess að framkvæma vilja Guðs senda Ísraelsmenn eða gýðinga Júdar nánatiltekið aftur heim úr herleiðingunni frá Babylónu sínum tíma til Júdeu þannig að það getur endurreist Júdeu, endurreist musterið í Jerúsalem og þetta er gegnumgangandi stef hjá mörgum evangelistum í þegar þeir að lýsa við stuðningi við Trump að það skiptir ekki máli að Trump sé gjörsamlega siðlaus vegna þess að Guð getur útvalið hvern þann sem honum þóknast til þess að framkvæma sinn vilja og hann dæmi sýni það að Trump sem hafi komið í rauninni bænhert evangelistana ýmislegt eins og að opna fyrir bænir í skólum landsins og að dreifa biblíum og svoleiðis. Þetta sendir á til Jerúsalem. Já, til dæmis að þeir segja engin forseti Bandaríkjanna hefur nokkuð tíma gert jafn mikið fyrir málstað Guðs og fyrir kristna eins og Trump. Ergo, hann er notaður af Guði. Og hver eru við að hafa einhverja skoðanir á því hvert Guð velur? Hvað sér? Hver eru við þá að hafa skoðanir á því hvert Guð velur til þess að fremja verk sín? Það er ekki okkar að gagnrýna Guð í þessum efnum. Og það skiptir svolítið miklu máli, hvernig Biblían er túlkuð sem helgirit. Hvers eðlis er Biblían sem helgirit í kristindóminum. Og evangelistar, það er mikilvægt að hafa í huga, þeir dreifast yfir gegnum fjölmargar kirkjudeildir, mótmælanda kirkjudeildir sem eiga rætur að rekja til mótmælanda. Þetta er ekki ein skipulögð hreyfing heldur meira eins og stefna, það sem við finna hvað er eiga sameiginlegt. En það má segja að þegar við skoðum evangelistan og afstöðu þeirra til Biblíunar
og til samfélagsins að þá eru þeir á skalanum frá því að vera frjálslyndir yfir að vera verulega íhalsamir, yfir fundamentalískir og þegar þeir konur í þá áttina að þá verð meiri áhersla lögð á bókstafstrúarlegan skilning Biblíunnar. Þannig Má ég spyrja þín að þú varst að tala með bókina svo með, það sem er verið að reyna að finna stað í Biblíunni sem að renna stoðum undir verk og orð Donald Trump. Þegar maður er að hlusta á þessa kallar, og mest kallar, að þá eru þeir sífellt að fletti í Biblíunni og benda á eitthvað eitt vers þarna sem eigi að sanna eitthvað. En ég meina, maður horfir á þetta og maður veit að í Biblíunni getur við fundið eiginlega hvað sem hentar hverju sem er, sko. En í hverju felst þessi verknaður að ég fer og finna að hérna you're fired, að það eigi stóð í þessu. Af hverju verður það meiri sannleiki með því? Það góð spurning. Sko, ef viljinn fyrir hendi eða brotaviljinn nógu einbeittur, þá getur fundið hvað sem í Biblíunni til þess að réttlæta hvað sem þér þóknast. Og jafnvel þó í þeim tilfellum sem fólk tekur Biblíuna alvarlega, sem í mjög mörgum tilfellum, að þeir sem leggja bókstaflegan skilning í texta Biblíuna og segja að allir textarnir séu jafnir, að þeir túlka Biblíuna ekkert endilega með sama hætti. Þess vegna höfum margvíslar hreyfingar og stefnur og sem vil viðurkenna ekkert einu sinni hverja aðra sem kristna. En sko þetta grundvallaratriði að sko það er algengt sjónarmið meðal hinna hefðbundnu gömlu rótföstu kristnu kirkna að texta Biblíuna séu ekki jafnir meðan að svona heittrúarhreyfingar vakningakristindómurinn, evangelismin og fundamentalistar og slíkir, að þeir hafa tilhneigingu til þess að leggja alla texta að jöfnu. Ég get nefnt sem dæmi sko að Martin Luther á sínum tíma, hann sagði að Biblían í sjálfu sér væri ekki orð Guðs, heldur hefði hann að geyma orð Guðs. Og það sem hann ávið þar birtist meðal annars í þeirri líkingu sem hann tók að Jatan sem Jesús lá í eftir hann fæddist var ekki orð Guðs, heldur Jesús sem kallar orð Guðs í til dæmis Jónasarguðspjalli, að hann lagður í jötuna, þannig að Jatan sem þá stendur fyrir Biblíuna hefur að geyma orð Guðs sem Jesús Kristur eða fagnaðarendi, boðskapur hans, og það þýðir að í lúterskri guðfræði það sjónarmið algengt, það eru frávik frá þessu, en það algengt að það bera að gera upp á millitextana, það að lesa alla reikningatexta með gagnrýnu hugafæri út frá fagnaðarendi Jesú Krist. Það þýðir til dæmis að Páll postuli ekki Guð. Hann maður sem hefur þungavíkta stöðu í upphafi kristindómsins og að skilgreina kristindóminn að mörgu leyti eins og hann skilar sér til okkar í dag í helstu kirkjudeildunum. En Páll postuli getur verið skeikul, við getum verið ósammálanum. Hann skrifar inn í ákveðna aðstæður sem eru kannski allt annars eðlis en okkar eru. En síðan þessi tilhneiging að líta á Biblíuna að hún sé komin til okkar frá Guði og að höfundin, þó að sé viðurkennt að sé margir höfundar að hinnum ýmsu ritum Biblíunar, að þá sé eins og þeir hafi nánast skrifað þetta með ósjálfráðri skrift, innblásna heilum anda frá Guði, þannig að Guð höfundur hvers einasta bókstaf sem að finna í gríska eða hebreska frumteksta. Þá getur ykkur sagt að hver væri við að fara að setja okkar eigin túlkun þarna inn. Ég meina þetta eru höfundar sem að í gegnum Guðs anda skrifuðu þessu orð og settu það næsta sem við komust orði Guðs.
Þannig að þú getur verið að hnika því til að þú settir þig ekki við það. Já, það margir sem segja þetta sem skilgreina sig sem fundamentalista, en þegar við skoðum hvað þeir eru að segja og hvernig þeir túlka Biblíuna og svoleiðis, að þeir túlka Biblíuna, þeir komast ekki hjá því. Við erum öll í einhverju menningasögulegu, félagssögulegu samhengi og okkar nálgun á Biblíuna lituð að því og þegar þeir kannski þekki ekki heldur félagssögulegan bakgrunn textana í hvaða samhengi þeir verða til að þá getur það skekkt framsetningu þeirra á túlkun á textanum og þekki ekki eins og túlkunarsögu textana, hvernig þeir berast til okkar. Allt hefur þetta sitt að segja. Og líka afstæða kannski til Biblíunar að þeir líta frekar á Biblíuna sem lögbók sem við höfum að fara eftir ef ég næ skýringunni hans Martin Luther sem er vögguna eða jötuna og barnið, að þá það líklega merkingin svo að við getum uppgötvað Guðs orð í Biblíunni. Að það verður ekki til fyrir svona eins og við uppgötum sannleikann, eins og við uppgötum fegurðina eða eitthvað slíkt, að það verði til inn í okkur, þannig að orðin geta raunverulega aldrei einu svona haldið orðið Guðs. Er það merkingin? Já, í rauninni. Og sko það sem... Þannig þú geta með því að berja þig í hausinn með orðunum í Biblíunni, að það Martin Luther gamli hefði ekki verið ánægð með það. Sko, flestir akademískir guðfræðingar í dag frá viðurkenndum háskólum nálgast Biblíuna þeirri forsendu að þetta safn bókmennta af ólíkum toga sem verður til á svona hámark 1000 ára tímabili, jafnvel innan við það. Og þarna að ræða fjölmargar heimsmyndir, þarna að ræða fjölmargar guðsmyndir. Við getum fundið guðlausrit í Biblíunni, Estrabók, ljóðaljóðin, svo ég nefni dæmi. Og það má segja sko guðsmyndirnar geta jafnvel verið misþroskaðar eða heilbrigðar eftir því hvað eðlistextarnir eru. En þeir sem tala að við eigum að lesa ritningatextana út frá þessum mælikvarða sem í rauninni kærleiksboðskapur Jesú Krist, fagnarindi, það segir að það sama gildir allt annað, öll önnur rit, önnur trúarit, forstugreina Morgunblaðsins, hvað við þurfum að lesa allt með gagnrýnum huga. Munurðu sá að mennirnir á baku Trump segja að þetta sé orð Guðs, sko. Þessi texti sem þú ert að tala hann bara veraldur texti sem kemur okkur ekki við, en þessi hefur algjöra sérstöðu í heiminum, Biblían. Já, sko, náttúrulega kristnir menn sem nálgast Biblíuna með þessum hætti sem Luther gera, þeir fókusir á fagnarindi í þessu sambandi. En þeir sem leggja alla texta Biblíunar í jöfnu, þeir hafa tilhneigingu til að umbreyta Biblíunni og jafnvel fagnarindunum þá leið í lögmál. Þannig að Biblían verður eins og handbók þar sem við getum alltaf fundið vilja Guðs í öllum efnum. Í rauninni verður Biblían að ýmsu leið til hliðstæð Kóraninum eins og hann víða notaður meðal múslima og sem lítur svo á að Kóranin sé orð Guðs. Á arabísku hver einasti texti orð Guðs, meðan að það algengas sjónarmið í helstu kirkjudeildunum að orð Guðs Jesús sjálfur og síðan höfum bara mismunandi bókmenntaform sem ég vil kristinmenn ekki eins og sammála það hvaða bækur eiga að vera í Biblíunni sem vitna þetta eða
bakgrunnur kristindómsins. Þannig að þá erum við kannski komin í stöðu þar sem að íslamistranir innan Hamas hörðustu menninir í ríkisstjórn Netanyahu og bakhjarlar Trump eru mjög andlega skyld fyrir fríð. Það getur alveg verið það. Þegar maður skoðar róttækustu stefnurnar meðal fundamentalista og evangelista í Bandaríkjunum, þá geta það verið harla róttækar og ganga jafnvel út í kynþáttahyggju sem upphefur hvíta, sem merkilegt í ljósi þess að sko evangelistar eru ekkert bara hvítir, það er fjöldi blökkumanna, það er fjöldi fólks frá rómönsku Ameríku. Ég reyndar aldrei skilja okkur ýmsir innan Bandaríkjanna að gera greina mun á hvítum og þeim sem koma frá rómönsku Ameríku. Fyrir mér er þetta það sama. En þarna gerður greinamunur á og þessar stefnur geta tekið á sig mynd grafalvarlega mynd, geta verið bara fullkomlega hættulegar. Bjarni, má ég aðeins fara tilbaka því þú nefndir Billy Graham á hann og ég þegar ég var barna þá birtist bréf frá Billy Graham alltaf í mókunum. Svanmitt, já. Og ég held að ég hafi verið að lesa það og reyna svona átta mig á því hvað það var. En ég var að hugsa um þetta þegar ég var að labba í vinnuna að þegar ég er að komast til Vitsvára eða svo bara átta mig að ég búi í heimi, að þá eru trúarleiðtogar í Bandaríkjunum. Það er til dæmis Billy Graham og það er náttúrulega Martin Luther King yngri. Mjög áberandi. Og einhvern veginn, kannski vegna þess að ég hafði ekki nógu mikið vit á þessum árum, að þá finnst mér eins og að trúarleiðtogarnir í dag séu að boða einhvern veginn allt annað erindi heldur en þessi menn. Og þá er ég að velta fyrir mér, hvert fór þessi trúarhreyfing eða því að sömuleyti hefur sko trú verið skipt meira máli í Bandaríkjunum heldur en kannski örgli í Frakklandi og við getum nefnt fleiri dæmi. Þýskalandi held ég bara líka og við getum nefnt fleiri dæmi. Það er kannski svona, þetta er líkara vesturströnd Noregs eða þar sem að maður getur fundið svona svæði þar sem að trú er svona einhvern veginn lifandi þáttur í sko samfélaginu. En hvað er þetta bara, ég hafði með barnshuga mínum miðskildi ég þessa trúarleiðtoga þar eða hafa trúarleiðtogarnir einhvern veginn orðið bara harðari og ákafari? Þetta er góð spurning. Sko, og að bera saman sko, Graham og Martin Luther King saman við þá sem eru ráðandi í evangelismunum í dag er mjög forvitnilegt. Sko, evangelismin er upprunalega komin frá Evrópu og hann berst þaðan til Bandaríkjanna og mótar Bandaríkin rosalega mikið og síðast þegar ég var hjá þér þá fjallaði ég ákveðin þungavægta aðila og hvernig hann náði á seinni hluta 19. aldar að móta mörguleyti endatíma skilningu heimsmynd evangelista innan hinna ýmsu hópa kristindómsins. En það er annað sem skiptir líka máli og það er að þegar þessar stóru trúavakningar áttu sér stað í Norður-Ameríku þá á austurströndinni á 18. öld og síðan aftur á 19. öld að þá voru þær að mörguleyti félagslega þengjandi lögðu áherslu á að bæta samfélag manna, bæta stöðu fanga þeir beindu sjónum sínum að þrælum og þannig koll á kolli og á fyrir hluta 19. aldar taka evangelistar að hnakkrífast sérstaklega þrælahald og afstöðunum til blökkumanna í Ameríku. Í norður hlutanum að stærstum hluta þá snúast evangelistar gegn þrælahaldi, menn í Suðurríkjunum þá ýmist styðja evangelistar þrælahaldið eða umbera það.
Það náttúrulega dæmi einhverja sem snýrist gegn því. En sem sagt baptista til dæmis sem var gríðarlega fjölmennur hópur meðal evangelista í Bandaríkjunum, þeir klofna hérna fyrir 1850 í afstöðun til þessa. Og í Norðurríkja baptista, annars vegar sem síðar á þessari síðustu öld skiptu nafn, en skilgreina sig áfram sem baptista, og síðan hinir í Suðurríkjum sem kalla sig Suðurríkja baptista. Og stór hluti þekktustu sjónvarpspredikarana í Bandaríkjunum á 8. áratugnum og áfram og komu ýmist úr röðum Suðurríkja baptista, sérlega þeir sem voru með mjög íhaldsama skilning á Biblíunni og síðan ýmsir sem voru hvítasunnumenn að náðgjafavakninga sinnar. En sem sagt meðal Suðurríkja baptista ríkir áfram eftir borgarastyrjöldinni í Bandaríkjunum tölur áhersla á aðgreiningu kynþátta, menn að það ekki til staðar í Norðurríkjunum. Og þetta var jafnvel að mörguleyti áfram enn í dag og skila sér í þessa hvítu kynþáttahyggju sem við sjáum grassera í kringum Trump upp á vissu marki meðal vissra aðila í kringum Trump. Og eitt forvitnilegt sem gerist þarna fram eftir 20. öldinni það að skólar í Suðurríkinu sem eru kirkjutengdir með einhvern hætti, tengjast til þess Suðurríkja baptistum eða öðrum kristin trúarhópum þarna, þeir eru leggja margir hverjir áherslu á aðgreiningu kynþátta, það er að segja hvítir og svartir þegar það er aðskildir. Þetta alveg fram á 8. áratug þegar stjórnvöld fara að beita sér gegn þessu. En sem sagt, Martin Luther King, hann kemur úr röðum Norðurríkja baptista. Billy Graham kemur úr röðum Suðurríkja baptista og Billy Graham breytir að mörguleyti stefnu þarna. Evangelistar í Suðurríkjunum alveg sérstaklega höfðu hnakkrifist hversu umburðarlindir það ættu að vera gagnvart öðrum eða hvort það ættu að taka gagnrýna biblíurannsóknir og akademískum háskólum skildu taka mark af því eða ekki, þannig að þeir klofna svo til afstöðunni til þessa. En Billy Graham, þegar hann slær í gegn sem predikari rétt upp úr síðari heimsstyrjöldinni og verður alþekktur Bandaríkin svona 1949, að þá til að byrja með fylgir hann stefnu Suðurríkjamanna með því að aðgreina hvíta og svarta, en hann skipti sig skoðun. 1953 þá lýsir hann yfir að hann sé algjörlega búinn að snúast gegn þessum aðskilnaði og hann telji þetta hennar mestu synd og hann neitar að predika hvar sem það sem hvítir og svartir eru greindir í sundur og segir ég predika bara það sem fólk óháð uppruna getur komið saman og það er engin greinamunur gerður á þeim og hann rífur öll hlið og öll bönd niður á þeim stöðum þar sem búið að setja upp og hann að fara að predika á þessum forsendum og hann myndar vinatengsl við Martin Luther King og fær með þess að Martin Luther King til þess að predika með sér í predikunarherferðum held ég strax 1957 og síðan þegar réttindabaráttu blökkumanna hérna í hámarki á sérstaklega fyrri hluta 7. áratugarins og Martin Luther King fangelsaður að þá það Billy Graham sem kemur og borgar hann út, leysir hann úr haldi og tekur sér stöðu með honum. Þannig að Graham tekur þarna sem þekktasta andlit Suðurríkja baptismans algjöra afdráttarlausa afstöðu með
mannréttindabaráttu og réttindabaráttu blökkumann á þessum tíma. Hann samt að mörgu leyti mjög íhalsamur í siðferðisefnum og svoleiðis en þeir vinna þarna saman. En síðan eftir Dag Kings, eftir að hann myrtur 68 minnir mig, að þá eykst þrýstingurinn á Suðurríkinu að breytum stefnu í þessum efnum og eins og ég sagði á 8. áratugnum þá fara stjórnvöld að beita sér alveg sérstaklega gegn þessum skólum, þar sem aðskilnaðurinn og þeir eru sviftir hvað segir maður, þeir fram að þessu þá nutu skatta ívalnina sem voru treknar tilbaka, þannig að þeir þurftu að borga svimandi háa skatta og það gerir það verkum að þarna eru ýmsir áhrif aðalega eins og Jerry Falwell, Pat Robertson og fleiri sem stóri sjónvarspredikarar sem snúa gegn þessu og verða frægir í Bandaríkjunum fyrir að andmæla því hvernig stjórnvöld að skipta sér að því hvernig þeir haga þessu. Og þá kemur til söguna dálítið athyglisverður einstaklingur sem hét Paul Weyrich. Hann fæddur 1942, þannig að hann eitthvað 30 eða eitthvað svoleiðis og rétt rúmlega 30 þegar hann fyrir að beita sér í þessum efnum. En hann vellauðugur einstaklingur sem meðan hann stofnar ásamt örfáum öðrum The Heritage Foundation sem svona grundvallarsjóður í Bandaríkjunum til þess að styðja hægri umræðu, jafnvel ultrahægri umræðu innan Bandaríkjunum, jafnvel út fyrir þau til Bretlands og fleiri. Þeir fjármagnuðu mikið til Ronald Reagan á sínum tíma og síðan Trump og svoleiðis. En hann samfærir Falwell og Robertson og þess að kalla það að það sé afleitt hugmynd að setja það á oddinn að það þurfa að berjast fyrir aðskilnaðri hvítra og svartra í einkareknum skólum í Suðurríkjunum og hann leggur áherslu á það við og hann styður þá fjárhagslega og hann leggur áherslu á það við þá að þeir þurfi þvert á móti að leggja áherslu á önnur gild. Hann var sjálfur kaþólskur, hafði upprunalega verið rómversk-kaþólskur og gekk til þessum meltísku kaþólsku kirkjuna sem tengist rómversk-kaþólsku kirkjuna eftir síðari Vatíkanþingið á 7. áratugnum. En hann sem sagt samfæri þá það að þeir þurfi miklu fremur að leggja áherslu á ýmis hugðarefni rómversk-kaþólskra. Það að segja ekkert kynlíf fyrir hjónaband, móti klámi, móti fóstureyðingum. Fóstureyðingar voru nefnilega ekkert vandamál meðal evangelista fram að þessu. Þeir ýmist samþyktu fóstureyðingar eða bara létu fólk ráða því sjálft, voru ekkert að beina spjótum sínum að því og hann beinir spjótum, færði á til þess að beina spjótum sínum gegn samkynhneigðum og það frá til göttunum og setur þetta allt saman á oddinn í formi ultra hægristefnu og það þýðir að það myndast meðal mjög íhaldsamra rómversk-kaþólskra aðila í Bandaríkjunum og evangelista á ákveðin samvinna þó að þeir séu ósammála mjög mörgum efnum. Þeir eru með gjör ólíkan heimsenda sína, heimsmyndu varðandi endatímana og svo dæmi sér tekið og auk þess sem rómversk-kaþólskir líta svo að þeir sé hinn eina rétta kirkja menn að evangelista líta svo á að kirkjurnar eigi að ráða sig sjálfar og þeir geta verið ósammála í öllum mögulegum efnum, trúfræðilega efnum þó að grunnkjarni evangelismans sameini það. En það þýðir til dæmis að þegar við lítum á Trump í dag og þá sem styðja hann, þetta meira og minna
einstaklingar sem í valdastöðum í kringum hann sem eru settið þar að trúalegum forsendum að þeir koma úr 3 áttum í rauninni. Það eru einstaklingar sem eru evangelistar, ýmist postmillennialistar eftir því þeir eru íhaldssamir kalvínistar eða þá að þeir eru premillennialistar eins og fundamentalistar, stór hluti evangelista og þar með tala í hvítasönnum og svoleiðis og kristni síonisminni þar innan hús og síðan eru það íhaldssamir rómversk-kaþólskir aðilar og sumir evangelistarnir hafa meira sig að vera að fara yfir í rómversk-kaþólskuna. J.G. Vance gerði það, hann samsamaði sig fyrst evangelistum og snýði síðan yfir til rómversk-kaþólsku. Charlie Kirk sem var myrtur nýverið, hann var evangelisti og sem í rauninni var á síðustu vikunum að fá efasemdir kristna síonismans var farin að efast eftir að hafa varið Ísrael með kjaft og klóm að þá var hann farin að efast aðgerðir ísraelskra stjórnvalda gagnvart Palestínu og var farin að sveigja sig í átt til rómversk-kaþólsku, eiginkonan hans var rómversk-kaþólsk og og Steve Bannon kaþólskur þessir aðilar taka saman og síðan eru íhaldsamir gyðingar ýmsir hverjir, Stephen Miller kemur á hópi gyðinga til dæmis þeir allir saman ná að tengjast og við finnum jafnvel hindúa meðal stjórnkerfis það er nú undantekning kannski. Já, til dæmis Patel yfirmaður FBI og Tulsi Gabbard, þau eru bæði hindúar. En þetta fólk kemur saman í ríkisstjórninni til þess að móta ríkisvaldið í anda vilja Guðs. Já, en þeir eru ekkert endilega sammála það sko. Nei, þau ætla að forma allt allt ríkið og einstaka þætti ríkisins eins og menntakerfið eða dómskerfið og fleira, það skuli vera í takt við orð Guðs eða vilja Guðs eða hvernig sem þeir orða það. Já. Sömuleiðis er það viljað breyta Bandaríkjunum í kristið, langflestir af þessum mönnum í kristið ríki. Já, það sko ekki allir og náttúrulega Miller eða þeir sem hindúa þengjandi myndi ekki sjálfur sér taka undir það. Það eru önnur sjónarmið sem þeir eru að horfa á í þessu sambandi. En það eru þarna þungavekta áhrifa aðilar í kringum Trump og röðum evangelista, svona róttakasta armi evangelista sem hafa tekið upp þá stefnu sem einkenndi ekki svo mjög evangelista lengi að það væri vilji Guðs að þeir í rauninni tækju algjörlega yfir Bandaríkina og öllum sviðum og þessir aðilar sem leggja þetta á oddinn hafa verið að skipuleggja sig á síðustu áratugum í þessum efnum með skilverkum hætti og meðal annars notið fjárhagsleg stuðnings frá The Heritage Foundation í þeim efnum sko. En það er á bakvið að taka menntakerfið, taka fjölmiðla og svona entertainment og skemmtanir, taka dómskerfið, stjórnsýsluna og sömuleyti þegar maður heyra fréttir að því vera að reka hina á þessa og reka starfsfólk þarna og reka fólk út úr FBI sem að beygði sig niður á annan hnéð á einhverju tímabili og fleira. Það er í anda þessara hugmynda. Við verðum að vinna öll þessi svæði samfélagsins til þess að geta reist hér við réttlátt samfélag.
Já, þeir þurfa að skipta út þeim sem eru handbendi djöfulsins í rauninni eins og róttækustu evangelistandi skilgreina það og setja inn trúaða einstaklinga sem standa vörðum grunngildi þessara íhaldsumu kristinu aðila. Til að geta umbreytt samfélagi. Já, það er ekki til að verja það er til þess að umbreyta samfélagi. Já, fyrirmyndin er ýmsu leyti púritanismin á árdögum Nýja Englands. Það er að segja, þeir líta svo á að Bandaríkin séu byggð á kristnum grunni frá upphafi. Þetta sé upphaflega kristi samfélag, þetta sé fyrirheitna landið sem Guð hefur gefið þeim til þess að mynda hið hreina fullkomna samfélag. Þeir vísa oft í John Winthrop í því sambandi sem þungavíkta aðili með púritana þarna á 17. öld, sá sem til dæmis kom á fót borginni Boston, svo dæmi sér tekið. Hann talar frá honum komin þessi áhersla á borgin og hæðinni sem kemur aftur við sögu í pólitískri bandarískri umræðu og en það líka nokkrir aðrir þungavíkta aðilar sem koma fram í sögu Bandaríkjanna sem sömuleiðis móta þessa sýn á Bandaríkin. Það sem Bandaríkin hlutverk Bandaríkjanna í rauninni að verða guðræðislegt ríki undir stjórn Guðs. Það sem Bandaríkjunum stjórnað á grundvelli Biblíunnar og þar skipta máli eins og til þess Robert Louis Dabney sem var kalvínskur Suðurríkja prestur og síðar herprestur í borgarastyrjöldinni, en hann einn af þeim sem studdu þrælahaldið og hvítir kynþáttahyggju sinnar meðal evangelist í dag vísa meðal annars í skrif hans máli sínu til stuðnings þegar þeir eru eins og til dæmis Douglas Wilson sem stórt nafn meðal evangelista og til dæmis sem dæmi Pete Hegseth, hann fylgir þeirri kirkju sem Douglas Wilson stofnaði, en Douglas Wilson hefur til dæmis skrifað ágæti þrælahaldsins í Suðurríkjum Bandaríkjanna, hvað það hafi verið í flestum tilfellum bara rosalega gott fyrir blökkumenn að vera þræla þar, og þetta endurspeglar jafnvel að mörguleyti Hollywoodmyndirnar fram að 7. áratugnum, það sem oft jafnvel rómantísk mynd dregin upp af þessu sælu tímabil í Suðurríkjunum fyrir borgarastyrjöldina, þar sem blökkumenn og hvítir eru rosalega hamingjusamir með hlutskipti sitt. Já, í fallegu jafnvægi frá Guði. Já. Það sem að hvítur settur yfir hinn svarta. Já. Hegseth, þetta bóka til hann. American Crusade. Nú hann stæltur, hann ekki feitur, hann var nú að hella þessi yfir feitt fólk hann á fundundaginn. Já. Og hann heldur á bandaríska fánunum. Já. Þetta táknmynd og bandaríski fáninn í þessu samhengi fáni þessa fyrirheitna land sem þú ert að lýsa. Já. Þetta ekki fáni fjölbreytilegu Bandaríkja? Þessir kristnu kynþáttasinnar, þeir líta svo á að Bandaríkin sé í rauninni eigi að vera land hennar hvítu. Sumir umbera blökkumenn og segja að þeir eiga alveg réttin að vera þarna líka, en þeir líta svo að það sé í rauninni bara búið að fylla upp í Bandaríkina, það er ekki að bæta fleirin þar við og það er mikið til að loka landamærunum. Meðal annars þess vegna setja upp múr
milli Mexíkó og Bandaríkjanna. Þessi múr sem Trump stóð fyrir. En svo orðræða var alveg til fyrir valdatöku Trumps að slíkt þyrfti að gera. Hérna síðan þú komst og núna aftur, þá finnst mér þú tekur upp menn sem að með boðskap sínum höfðu gríðarlega áhrif. Já. Trúirðu því að það, hugmyndir okkar breytist þannig að það geti ykkur einn komið og plantað? Það er náttúrulega, síðara dæmi var náttúrulega maður sem hafði auð til þess að bakka upp orð sín. Já. En þú lýsir svolítið svona þróun hugmyndana þannig að það getur verið svona eitt fræ, getur kveikt ótrúlega mikla breytingar. Já, það geta komið fram aðilar sem geta með því hvernig skilgreina hlutina og sitja fram og tala inn í aðstæðunar geta haft gríðarlega áhrif og stundum verða þekktir, stórnöfn, stundum gerir fólk sér ekki grein fyrir hvað aðilar þetta voru. Þeir þekkja, sjá afleiðingar þeirra sem þeir búðu og gerðu en þekkja ekki viðkomandi einstakling. Til þess sem ég talaði þegar ég kom til þín síðast, John Nelson Darby, hann kannski meðal áhrifamestu guðfræðinga Bandaríkjanna, hvernig hann hefur áhrif á heimsmyndera, trúarlega heimsmyndera, en það er rosalega fáið sem þekkja. Þetta er ekki þekkt nafn og ýmsir af þessum aðilum, náttúrulega Bandaríkjamenn, veit hver John Winthrop er, við sem er fyrir utan Bandaríkjanna þekkjum hann ekkert endilega svo mikið. Og svo saga hvernig til dæmis baráttan gegn þungunarofi varð svona líkil barátta eiginlega úr bara búin til. Hún hefur stundum verið sögð, verið skrifað með bækur og búna til heimildarmyndir. En ég bara velta fyrir mér þetta með hugmyndirnar af því að ef við verum tala út frá stjórnmálafræði, þá verðum við að greina einhverja breytingar í samfélaginu sem að ýta undir einhverja hreyfingu sem að eru að bregðast við oft efnahagslegum aðstæðum og öðru slíku. Það sé valda bara átt á ólíkra hópa. Þú, af því að þú ert guðfræðingur og trúarbragðafræðingur, þá er sko fræ orðsins miklu sterkari á þér heldur en ef þú værir sko stjórnmálafræðingur. Sko, ég alls ekkert ósammála því sem þú ert að segja út frá forsendum stjórnmálafræðina. Sko, enginn er í félagslegu tómarúmi. Allir eru mótherrar sínum samtíma. Þegar ég segja ákveðna einstaklingar setji mark sitt, þá náttúrulega eru efnahagslega forsendur það til staðar, af hverju þeir nálgast hlutina með þeim hætti sem þeir gera. Það eru félagslegar aðstæður sem eru til staðar. Þá myndum maður segja eins og með Hegseth, með myndin af honum með fánan, að þetta er maður sem að út frá einhverju efnahagslegri stöðu eða félagslegri stöðu er óánægður með samfélagið eins og og hann finnur farveg í þessum trúarkenningum, myndi stjórnmálafræðingur segja. En þú kannski vilt gera meira úr... Ég meina, eitt þarf ekki út til lokana. Hann getur alveg verið einlægur í trúnni. Hegseth er kannski ekki besta dæmið slíkan einstakling, en hann getur líka leið fundið sér pólitískan farveg, fundið að þarna sé stefna sem nýtist honum. Og til dæmis eins og ef maður skoða J.D. Vance, ég held að hann hafi nálgast evangelisman á sínum tíma upphaflega á þeim forsendum að þarna sé góð leið til áhrifa og ekki góð leið til réttlætis. Því hann var alveg upp í fátækt á svæði sem hafði verið sko við getum sagt svona skilið eftir. Já, hann getur sagt sjálfum sér það að hann sé að berjast fyrir réttlæti, en hann samsama sig hugmyndafræði sem síðar smá saman verður fasískari í hans framsetningu. Það er mjög forvinnilegt til dæmis að hlusta á það sem David Frum, heitir hann það ekki, ræðuritari George Bush yngri í forsetatíð hans. Hann hefur
tala heilmikið reynslu sína af J.D. Vance. Vegna þess að þegar Vance mjög ungur og að byrja að taka þátt í starfi repúblikana og frumið þar þungavíkta aðili, þá frum að horfa til yngri manna, hverja hægt að leiða fram sem forystumenn framtíðina og hann meðal annars að reyna að hjálpa Vance, aðstoðan við skrif og annað slíkt, ritstýrir og svona og reynir að leiðbeina honum. Og frum mjög afdráttarlaus í þeim efnum að Vance hafi alveg gjörbreyst á þessum tíma og hann telji Vance stórhættulegan. Frum sem gamall ný íhaldsmaður með repúblikana þungavíkta aðili hann einn af þeim sem snýr baki við repúblikana flokknum með tilkomu Trump sem þess að Trump gjörsamlega umbyltir repúblikana flokknum alveg sérstaklega til Bidens þá nær hann með fjárhagsstuðningi þungavíkta aðalins og Heritage Foundation og líka Musk og annara að þá nær hann í krafti auðmæksins að taka yfir republikanaflokkin úthýsa ný íhaldsmönnunum á stórum hluta sem höfðu verið það ráðandi og fylgdu honum að hluta til inn í fyrra kjörtímabili en stóðu síðan í vegi fyrir Trump þegar að reyndi að mínum að ræna völdum 7. janúar 2021 og þegar Mike Pence var að forseti holgerfingun í íhaldsins stóð í lappirnar og neitaði að fara eftir fyrirskipunum Trumps í þessum efnum. Men Trump að losa sig við alla þessa menn en frum og þessir aðilar mjög afdráttarlausir í því að þeir segja að republikanaflokkurinn gjörbreyttur, hann hefur færst að verulega leyti í átt til fasisma og farin að boða margt sem var algjörlega í anstöðu það sem Ronald Reagan og félagar stóðu fyrir á sínum tíma til þess með þessa ofur áherslu á tolla og tollastríð og segja þessi hættilega. Vance einmitt einn af þessum sem upphaflega að vara við Trump sem bara hliðstæði Hitlers að mörguleyti þegar Trump fara að þreifa fyrir sig aðdraganda forsetakosningana 2016 en skipti síðan snarlega skoðun á hverju ganga til liðs við Trump og kemst það til áhrifa. En týndi sonurinn sem tekið opnum örmum og verður varaforseti Bandaríkjanna. Þetta hreyfing í Bandaríkjunum sem orðin pólitísk hreyfing en á sér trúarlega rætur á sér líka félagslegar forsendur sem við gætum örugglega sagt að aukin ójöfnur í Bandaríkjunum félagsleg svona los sömuleyti eftirgjöf í tilraunum til þess að lyfta hinum fátækar í stríði gegn fátækt og margir af þessum mönnum segja að borgarleg réttindi sem svörtum voru færð á 7. og 7. áratögnum hafa verið mistök. Þannig að sömuleyti höfum við gengið tilbaka frá svona tilraun eftirstríðsárana í því að búa til bara þjóðarheimili þar sem rúm fyrir alla og það eru átök og tóg í samfélaginu og líka ótrúlega djúpstæð menningarleg tóg þarna. En rótin getur verið pólitísk og félagsleg en hún finnur sér farveg í kirkju raunverulega. Það stjórnmálahreyfing sem tengist trúarbrögðum og það ekki í eina skipti sem við sjáum það í sögunni. Við nefndum þarna íslamista sem að sömuleyti þá hópur sem að upplifir mikið óréttlæti í samfélaginu og þú ert með stjórnvöld sem að reyna að færa samfélagið í einhverja átt og segir upplifa það að það sé fyrst og fremst til þess að hygla yfirstéttinni eða einum ríku eða erlendu auðvaldi þar sem að stjórnvöldinu okkur raunverulega leppríki erlendra og þá verður kirkjan sem kannski eina félagslega hreyfingi sem til á viðkomandi stað getur orðið farvegur fyrir andstöðuna
og þar lendi mun andstaðan taka svip af trúarbröðunum en þótt hún sé kannski með pólitískar rætur. Við getum fundið kannski svona veikari dæmi þetta bara til Póllands á tímum Sovétríkjanna þá varð kirkjan eiginlega andstaða af því að það var eiginlega eina félagslega heildin sem til var í samfélaginu þar sem að þú gast komið saman og við getum líka jafnvel tekið andstöðu Íra gegn yfirráðum englendinga þar sem að kaþólska kirkjan hefur einhvern veginn allt aðra merkingu. Er þetta fyrirbrigði kannski merki það að í Bandaríkjunum með niðurbroti verkalýðshreyfingarinnar og ýmissa annað þátt og að stjórnmálaflokkarnir eru halva ónýtir og virka ekki og enn síður kannski á þessari öld þegar auðfólki hefur verið gerðið bara frjálst að móta þá í sinni mynd. Er þetta kannski dæmi svona samfélag þar sem að kirkjan eiginlega eina svona félagslega heildin á móti ríkisvaldinu og þá getur hún orðið að svona andstöðuafli. Já, ég held að það sé algjörlega rétt sko. Kirkjusókn gríðarlega mikil í Bandaríkjunum víða og þó að kirkjurnar séu gríðarlega fjölbreyttar að þá náttúrulega kemur fólk þarna saman og verkalýðsfélögin hafa verið frekar veik í Bandaríkjunum. Þetta kannski helstu félagslegu miðstöð en það sem fólk getur það sem finnur samfélag. Já, finnur samfélag. Já. Og það skýrir að einhverju leyti þessi pólitísku áhrif ýmsu kirkna innan Bandaríkjanna sem slíkra. Það er rétt að til þess í Póllandi og síðan Írlandi og líka í Austur-Þýskalandi á kommunistatímabilinu þá var kirkjan einmitt eina athvarfið fyrir andstöðu. Austur-Þýskalandi mjög forvunlegt dæmi þetta. Það sem þetta var mörguleyti alræðisríki kommunista og all frávik voru litin Hortner og Stasi öryggislögreglan beitti sig mjög gegn hvers kyns andófi en einhverju hluta vegna þá fengu lútersku kirkjurnar þar að starfa nokkuð óáreittar og ég hef lesið bók þar sem farið svo skýring á þessu að þegar að á árum Þriðja ríkisins þegar Hitler reyndi að sameina alla mótmælendur í eina kirkju þannig að geti stýrt þeim betur og reynda umbreyta kristindóminum í nasískan í Þriðja ríkinu. Það var fjöldin allur prestum og guðfræðingum sem fylgdu honum. Það var líka hellingur sem snýrist gegn honum og þessi menn voru handteknir og sendir í þrælkunarbúðunni eins og Dachau og svoleiðis og kommunistarnir þýsku sem hefðu ekki komist til Sovétríkjanna voru sendið þá líka og kommunistarnir og prestarnir voru oft saman í þessum fangabúðum í þrælkunarvinnunni og að þeim sökum umbáru austurþýsku kommunistarnir þá presta sem höfðu staðið upp í hárinu á nasistunum og veittu þeim svona vist rými sem síðan andósöflin í Austur-Þýskalandi gátu nýtt sér fram að sameiningu Þýskalands þegar kommunismin hrundi. En félagslegi þættir til þessu Bandaríkjunum geta sannarlega skipt máli eins og félagslega breytingar. Það sem samfélagsgerðin öll að breytast pluss með auknu frjálslyndi í kynferðisefnum. Bara breytt staða kvenna er náttúrulega mesta menningarbylting sem hefur orðið. Bara tilkoma feminismans. Guðmá veit að hvenær sko. Já, algjörlega, alls konar svona þættir pluss það að
það hefur dregið efnahagslegri velmegun í stórum hluta Bandaríkjanna, verksmiðjum er lokað og þessi samdráttur hefur er búin að vera stigvaxandi frá sérstaklega 8. áratugnum og alltaf vestað 9. áratugnum, 10. áratugnum þannig koll á kolli og síðan kemur efnahagskreppan bankahrunið 2008 sem skadar ekki bara Íslendinga heldur líka fjölmarga Bandaríkjamenn sömuleiðis. Upphafsitt í Bandaríkjunum sú kreppa? Já, nákvæmlega að þetta setur mark sitt á þetta fólk. Herðu Bjarni, ég hafði hugmyndir það að fara yfir svona ýmsa þætti í pólitík dagsins og byrja þig að rekja það þessi trúarbragðafræðingur og guðfræðingur til þessar hreyfingar. En þetta svo áhugavert efni að þetta samtal okkar bara eins og inngangur. Þannig ég verði bara að byrja þig að koma aftur sem allra fyrst, þannig að halda þessu samtali áfram. Þannig ég held þetta sé mjög mikilvægt að við munum ekki ná almennilegum skilningi í bandarísk stjórnmál nema að setja okkur einhver leyti inn í þetta og kannski að kynnast þessu fólki sem mútt að kynnast og svo líka hugtök þannig inni sem að þessum mönnum tamt að nota sem að við til þess að geta skilið þá verður hugtökin að vera okkur tóm. Ertu til í að koma hingað aftur kannski? Já, máli sko, það máttum við vera. Við finnum það sem fljótlegast. En við ætlum að halda áfram við Rauðaborðið að skilja heiminn, hann margflókinn og stór og síbreytilegur. Þess vegna við náum við kannski aldrei í skottið á honum, en við reynum. Næsti kapli eftir augnablik. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, það áhugaverð staðreynd að það virðist sem að íslensku bankarnir séu með, misöflugar varnir til að koma í veg fyrir að börn geti spilað frá sér aleiguna, ef að segja það, á veðmálasíðum. Á internetinu og svona margir sem að telja sig sjá vaxandi áhuga barna og ungmenna á fjárhættuspilum og veðmálum og við heyrum það síðast í gær hjá Salvöru Nordal að það flókið og snúið að vera barn eða ungmenni. Það víða hættur og internetið ekki síst samfélagsmiðlar og sjónvarpsþættir, áhrifavaldar, það alls konar ógnir sem geta steðjað að börnunum okkar og ég held að við þurfum að gera meira því að ræða umhverfi barna og ræða meira börn og við börn eins og kom fram hjá umboðsmanni barna í gær og hingað kominn Jóhann Steinar Ingimundarson, hann formaður UMFI. Vertu velkominn. Já, kæra þakkir. Takk fyrir að koma. Við ég rak augun í grein sem að þú hafðir skrifað á Vísi og fyrirsögnin veðmál barna hættulegu leikur sem hægt að stöðva. Og mér fannst, ég las greinina og mér fannst hún einmitt svona tala inn í þetta þema sem við höfum svolítið verið með núna að fjalla hlutskipti barna og ungmenna. Og ég ætla bara svona að biðja þig að ræða það aðeins hvort það hefur eitthvað svona breyst á síðustu misserum hvað varðar veðmálastarfsemi barna. Já, við erum að upplifa það, þau sem erum að vinna með börn og unglinga og í íþróttarhefingunni að það hefur eru mikil teikn á lofti og rannsóknir sem bæði við höfum tekið þátt í að reyna að kalla eftir og eins í samskiptum okkar við erlenda samstarfsaðila eða systursamtök.
að þá virðist hafa orðið einhver breyting svona í kjölfarið eða samhliða COVID og eftir COVID, þar sem við erum að sjá gríðarlegan fjölda aukningu í bara almennt í því sem kalla má veðmál og á netinu. Já. Og það sem að kannski umræðan stór og flókin og það sem við kannski horfum sérstaklega á í þessari grein sem að ég var að skrifa, að það var nú kannski svo veðmálastarfsemi sem snýr að börnum eða þeir sem eru 18 ára og yngri og á ráðstefnu sem að íþróttahreyfingin stóð fyrir núna í byrjun árs að þá kom einmitt þetta fram að bankarnir höfðu tekið eftir því að það hefði orðið gríðarleg aukning í peningum sem væri að streyma til erlendra veðmálasíðna sem eru ólöglegar. Úr veskjum íslenskra barna? Úr veskjum íslenskra barna og það voru bara þannig tölur að mér blöskraði og sem hluti af hlutverki og verkefnum Ungmennafélags Íslands að þá viljum við vera með forvarnir og benda á þessa þætti. Og við viljum bara að þetta sé svolítið rætt hvort að þetta sé það sem að Íslands samfélag vill að sé í boði að börn geti verið að veðja á netinu og með öllum þeim neikvæðu áhrifum sem það kann að hafa bæði fyrir einstaklingin og samfélagið. Já, og því minnst á COVID tengist þetta því að þá missum við svolítið sjónar á börnunum okkar, þau loka sig svolítið inn í herbyggjunum, við erum öll svona minna í virk í samfélaginu, eða tengist það því að tæknisíðurnar og fjármálaöflin, veðmálaöflin, þau fara svona að búa til skotmörk úr börnum meira. Ég held að þessi tilgátt dreigi allar rétt á sér. Það kannski, þetta starfsemi sem allavega hér á Íslandi er ólögleg og þess vegna nú líka kannski eins og oft erfitt að ná að rannsaka það með einhverjum svona opinberum leiðum. En þær upplýsingar sem við höfum reynt að afla okkur, að þær byggja einmitt á því að ástandi í COVID var með sérstökum hætti, fólk lokaði sig meira af heima, börn voru kannski meira lokuð inn í herbyggjum meðan að verið var að láta þjóðfélagi ganga í nokkur ár og þá virðast þeirra vísbendingar það að samhliða og í kjölfarið hafi þróast öflugri auglýsingamennska að börnunum á svæðum jafnvel þar sem að við fullorðna fólkið erum ekki að átta okkur á að þau eru á eins og bara almennt talað interneti og erum ekki þegar það snerað svolítið dulið og við bara vitum ekki af þessu hvað þau eru að verða fyrir miklum áhrifum og ég bæði með beinum auglýsingum og svo getur maður haft á skoðun að það eru ýmsar óbeinar auglýsingar sem eru líka í gangi sem að þarf aðeins að ræða hvort að þurfi ekki að taka á líka sko. Já, ég meittist á áhrifavalda stundum finnst manni þeir svolítið dansa á siðferðislegri línu. Það er alveg skoðun sem maður má hafa. Þeir áhrifavaldarnir hafa náttúrulega talsvert aðgengi að þeim sem að þeirra áhugi og það sem þeir standa fyrir er. Og við vitum alveg að í slíkun hlutum eru ýmsar beinar og óbeinar auglýsingar. Og það þarf alltaf að höfða til siðferði viðkomandi aðila hvort að þetta sé málefni sem að þeir vilji vera að koma til skila til allavega barn og ungmenna eitthvað sem að er ekki góð uppbygging til framtíðar, einhver veðmálastarfsemi. Reynum þá aðeins að teikna upp þessa sviðsmynd. Ég er barn, 16-17 ára. Ég bý hjá foreldrum mínum. Ég hef aðgangað ákveðnu tækniumhverfi. Í fullkomnum heimi þá ætti ég náttúrulega ekkert að geta spilað, lagt fé mitt undir áður en ég verð 18. Er það ekki bara þannig eða hvað? Já, mér finnst að vera tiltölulega skýrt og meira sé að finnst mér líka íslensku lögin vera það skýra að það er takmarkað hverjir mega bjóða upp á svona veðmálastarfsemi á Íslandi. Og í því samhengi að þetta er mjög flókin umræða, þó að ég hafi svona aðeins reynt að fylgjast með henni að þá finnst mér skipta máli að setja þetta kannski í ákveðin box, það að segja upp á það hvaða áhrif þetta kann að hafa og þá sérstaklega kannski hversu mikil fíkn eða eitthvað slíkt er til viðbótar sem er að koma í þessu. Það er mjög auðvelt kannski að tala svona vítt og breitt um veðmál en svo eru bara flokkar eins og fjárhættuspil sem að kunna vera
mun fíkni meira valdandi heldur en leikir sem eru kannski eins og getrunarleikir sem að eru undir meira regluverki, meira eftirliti og með sko raunverulegri ábyrgri spilun í huga. Geti keypt hapaþrennu út í sjoppu áður en yfir 18? Ég þekki það náttúrulega ekki kannski nákvæmlega, það ekki kannski atriði sem ég hef verið að fylgjast með en mig grunar það alveg að það sé hægt að fara og kaupa það eru sjálfsalar eða ég sá það hérna áður fyrr þannig að það kemur ekkit óvart sko að hver sem geti keypt það sko en væri best ef ég geti það ekki fyrir nýrið 18? Mér finnst, það er bara mín persónulega skoðun og mér finnst að það þurfi svolítið að draga línu þar sem eru börn. Þau eru á ákveðnu mótunarskeiði og eru mismunandi tæk á ákveðnu bili. Það er ekkert eins og það drægist eitthvað lína við einn ákveðin aldur eða eitthvað slíkt. Þau eru bara þroskast og annað eins. Já, og heimilin búin mjög misgóðum björgum. Já. Og í því sambandi finnst mér mikilvægt að það sé einhver samfélagsleg sátt sem endurspeglast einmitt þá í lögum eða einhverju slíku að við séum ekki að trufla þann þroska barna með því að vera að halda að þeim einhverjum hlutum sem að sko, sálfræðilega bara vitað að kann að hafa áhrif á þau og getur leitt með miklum þrýstingi í það að þróa með sér einhverju fíkn. Já. En aftur að þessu barni sem að situr við internetið og sér já, hér opnast tækifæri og það fyrir að spila og það tapar náttúrulega eins og allir gera alltaf fyrir eða síðar í fjárhættuspilum og veðmálum. Þóttu við getum verið heppin eitt andartak þá spilum við væntanlega gróðan frá okkur þannig eru líkurnar í þessum heimi. Af því myndist áðan á að bankarnir íslensku bankarnir og eru misgóðum vörnum gætir hvað varðar þetta getur það þá sem sagt get ég lent í því ef barnið mitt að stunda þessa háskalegu iðju að það geti haft áhrif hjá hvaða banka Við allavega höfum fengið upplýsingar það að það eru 2 aðilar sem að hafa opinberlega tjáð það að þeir hafi lokað á möguleika þeirra sem eru yngri en 18 ára að nota íslensk kort og íslenska dreifileiðir þeirra til þess að millifæra peninga á þess aðila sem annars vegar Ind og hins vegar Íslandsbanki. Ég ætla ekki útiloka að hinir bankarnir hafi ekki gert en þeir hafi ekki sagt þá allavega frá því. En þetta var líka kannski umræða sem kom og er einn af þeim möguleikum sem hægt að nota til þess að loka á svona og vera bara í samræðum við íslensk lög. Því að það hafa margir haldið fram að það sé ekki hægt að loka, það er ekki hægt að loka á interneti, það er ekki hægt að loka á ákveðna síður, það er ekki hægt hitt og þetta. Punkturinn sem að mér fannst vera svo stór í þessu og það sem framkemur í greininni það er bara ýmislegt hægt. Þetta er bara meiri spurning hvort að það sé vilji og við þurfum þá kannski sem samfélag að halda áfram þessu samtali. Hvað er það sem við viljum að sé? Og hérna þetta er oft stilt upp í svona tvíhyggju umræðu annars vegar þetta er bara leyft og þá algjörlega leyft eða bannað og algjörlega bannað þá en mér er svolítið gleyma því að við erum kannski stödd í miðjunni á þessu í dag það að segja þetta er leyft með takmörkunum þetta er leyft með eftirlit í dag þar sem ákveðnir aðilar almannaheillafélög hafa fengi leyfi til þess að vera með þessa starfsemi á Íslandi og hún er bara háð talsverðu eftirliti og í því samhengi skiptir máli að setja þetta í þessi ólíku box sem ég nefndi áðan að við þurfum og að skoða það hvað af þessu er fíknivaldandi og hvað af þessu er meiri leikur. Það er orðið mjög slæmt þegar veðmálur er orðið mikilvægara heldur en kannski svo leikur sem að verið er að reyna að bjóða upp á í fótbolta eða einhverju slíku sko. Og það er ekkert að dulbúa fjárhættuspil sem leik. Já. Það er staðreynd. Já. Að þú getur geymt barn til leiks í einhverju sem það áttar sig ekki kannski á því hvað er að gerast þarna.
Já, og það sem virðist vera meira að segja gert, að það verið að bjóða upp á svona inneignir, það svona margföldun á innlegginu gegn því að það sé spilað ákveðið mikið. En svona starfsemi, hún bara þekkt að því leitinu til, eins og þú komst aðeins inn á áðan, að hugmyndafræðin svo að það húsið sem vinnur alltaf að lokum, sko. Já. Sko mér finnst þetta náttúrulega algjörlega siðlaust og mér finnst að ef það þarf löggjöf til, þá bara þarf löggjöf til. Og þetta svona eitt af þessu umhugsunarefnum sem að mér finnst og á því að nefna spjallið við umboðsmann barna í gær. Þetta svona dæmi eitthvað andvaraleysi sem bara þú fyrirgefur, ég segi minna skoðun algjörlega óþólandi. Hvað eigum við að gera? Ég neitaði ekkert að bara svona sem aðil út í bæ og íslensku borgari ásvolítið erfitt með að skilja það að það til löggjöf og það sem að maður hefur á flestum stöðum heyrt allavega að það ekkert margir ósammála því að sérstaklega svona erlendu veðmálasíðurnar, þær eru bara ólöglegar á Íslandi og þrátt fyrir að það hafi verið óskað eftir því að þetta yrði skoðað og reynt að fylgja eftir íslensku lögum að þá einmitt kannski ekki hægt annað en að taka undir þess að þú segir varðandi andvaraleysið að það virðist ekkert gerast og þá þarf kannski aðeins og það ástandi held ég sem að við þurfum aðeins að velta fyrir okkur í dag hvort það sé ekki bara svo versta staða sem við erum í að það liggja fyrir lög en það ekki farið eftir þeim. Já. Og við þurfum bara að eiga og klára þetta samtal hvernig við viljum hafa þetta og það þarf þá bara að búa og útfæra lögin þannig að þau séu með þeim hætti að það sé hægt að fylgja þeim eftir eins og svona samfélagslega sátt næstum það að vilja hafa þessi starfsemi. Og það náttúrulega sko viðbótar áreiti og algjörlega óþolandi ef sem sagt börnin okkar og ungmennin okkar eru misútsett fyrir þessari hættu eftir því við hvað íslensku bankastofnun skipt. Hefurðu verið í umræðu við stjórnvöld þetta? Já, eins og sko Ungmennafélag Íslands aðili til dæmis að íslenskum getrunum samkvæmt sérstökum lögum þar og hefur þar að leiðandi aðkomu sem því nemur hefur beitt sig fyrir því að ásamt öðrum eigandum þar eða aðilum þar að það séu gerða rannsóknir á því hvernig áhættan og fíknin og ábyrg spilun og annað eins og það svolítið kannski verið einmitt að ræða það að það sé þetta í boði ákveðnir hlutir í dag undir ákveðnu eftirliti og það meiri hætta í ýmsu öðru sem og eru íslenskar getrunir betri kostur heldur en erlendar veðmálasíður? Þær flokkast allavega undir starfsemi sem að ekki jafn áhættusum og ekki fíkni valdandi eins og sumar aðrar veðmálasíður. Og það líka bara kannski línan sem við þurfum að draga niðurstaðan svo að það eigi að banna þetta alfarið eða niðurstaðan svo að leyfa þetta alfarið. Það eru bæði sjónarmið sem hafa verið og ég held svona eins og ég hefur reynt að taka til eða skilja þetta í kollinum á mér að þá þetta kannski að hluta til eins og með aðgang af vítamín og lyfjum eða einhverju slíku sumt af þessu getum við keypt í bara verslunum af því að það þykir ekki mikið neikvæð áhrif af þessu annað förum við í apótek sumt förum við í apótek og erum með einhver resept fyrir því hvað við megum taka út og svo svo annað þurfum við bara hreinlega að fara á spítala til þess að fá aðgang að ákveðnum tegundar lyfjum. Síðan líka í þeim flokki ólögleg lyf sem eru til sölu. Þannig að það skiptir svolítið kannski máli að það sé hægt að leyfa þetta og það sem að hættulegra að það sé undir einhverju eftirliti. En ertu búin að eiga einhver samtölu þingmenn eða ráðherra þetta? Já, hreyfingarnar hafa reglulega komið þessum sjónarmiðum þegar þeir sem koma að rekstri þessara félaga hafa komið sjónarmiðum til stjórnvalda. Og von á einhverjum viðbröðum? Það voru erfitt að segja til það. Við þurfum svolítið að koma þessu á dagskrá eins og kannski verið var að gera núna með þessari grein og samfélagið þarf svolítið að fjalla það
hvað viljum við og hvað viljum við að sé tekið á þessu og sættum við okkur einmitt við það að það sé verið að spila á svona í besta falli gráum línum ef hægt að meira segja réttlæta þannig. Þannig að ákallið svolítið það að það sé bara látið reyna á það hvort að íslensk lög haldi því að eins og var kjarnin kannski í greininni það til fullt af lausnum. Það hægt að loka hjá þeim sem sjá greiðslurnar, það hægt og þekkt út í heimi, það hægt að láta loka á síður, það vinna og allt í þeim dúr, en lausnir eru til og þetta snýst frekar það vilja menn vinna þessu eða á þetta andvaraleysi sem hefur verið að vera áfram til staðar. Já, ég myndi líka giska á það að tugir hlustenda okkar og áhorfenda núna velti fyrir sér, já, ég náttúrulega veit ekkert hvað barnið mitt að gera og við kannski sumarhýran kannski dágóð og við höfum kannski við búum kannski ekki yfir vitneskju það hvort fjárhagur barnsins að brenna upp fyrir en allt og seint að bregðast við. Það kemur fram í greininni þinni að börn veðji fyrir 100 milljóna króna. Já, það eru upplýsingar sem að koma fram á þessari ráðstöfnu sem ég vitnaði í og svona kannski með að við bara einfalda markaðshlutdeild að þá var hægt að leiða það út að þetta nálgaðist 800 milljónur á ári sem verið var að millifæra út til aðila. Það ekki sjálfgefið að það hefur allt tapast en það var það sem verið var að borga fyrir þetta. Það bara íslensk ungmenni? Bara íslensk ungmenni yngri en 18 ára. Þetta nefnilega svakalega tölur. Og svo einnig vitað það að eldri aðilar eru svo sem að spila fyrir mun hærri fjárhæðir. Já. Og það önnur umræða. Það önnur umræða sem einmitt hægt að velta upp líka en það sem kannski líka stóra málið og ástæðan fyrir við erum að setja hennar fókus á börnin í þessu það að eftir því sem þeim haldið lengur frá svona hlutum og ég kannski víkkað út sama hvort það sé veðmálastarfsemi, hvort það sé umræða eins og áfengi eða hvort það séu orkudrykkir eða snuff og reykingar og allt í því eftir sem við höldum þeim lengur frá þessu þeim meiri líkur á því að þau ánýtist þessu ekki og það eru náttúrulega bara þeir sem ánýtjast þessu sem að verða fyrir einhver hluti verður fyrir fíkn af því og með þeim neikvæðu áhrifum sem að öll þessi atriði hafa og svörtustu og ömurlegustu dæmin náttúrulega þegar að einhver komin í svona fíknar ástand hann sér ekki út úr því það bætist við þunglyndi, það bætist jafnvel við erfið samskipti, fjölskyldulífið erfitt, það sem snýr að veðmálunum að það jafnvel búið að spila frá sér allan fjárhagslegan grunn. Þá kemur skömmin. Og þá skömmin og þá enn erfiðar einmitt kannski að opna umræðina og komast í þetta. Þetta eru þekkt ferli. Þess vegna nauðsynlegt að takast á þetta. Heldur betur. Og ég held að sé líka þótt við sem kannski hér mest að ræða lagaumhverfi og það þurfi nú að vera samræmt í öllu falli milli bankastofnana og svona að þá skilabúðin inn á heimilunum að það augljóslega við þurfum að færa þessa umræðu inn á heimilin, ekki satt. Ég meina foreldrarnir þurfa eiginlega bara að vera duglegri kannski að kíkja á hvað börnin þeirra að gera og svo framvegis og eiga samtal við þau það. Jú, það það sem við tölum allavega fyrir í ungmennafélagshreyfingunni að við viljum í sjálfu sér erum að reyna að halda út í skipulögðu íþróttastarfi sem felur í sér að við erum að taka á móti börnum og þau verði líkamlega, andlega og félagslegri heilbrigðar eftir að hafa tekið þátt í starfinu og þess vegna látum við okkur þetta varða því þetta hluti af áhættinu og hefur neikvæð áhrif. Og stór hluti af því sem við gerum í þessu skipulagða íþróttastarfi líka að halda utan, og þetta eru félögin í landinu, þetta hátt í 500 félög sem að eiga aðild að Ungmennafélag Íslands, íþrótta- og ungmennafélögin, að það verið að halda foreldrafundi, það verið að reyna að tala fyrir þessu jákvæða og vinna með það, þannig að við náum þessum markmiðum okkar. Og við erum að reyna að byggja þetta á samvinnu og trausti og gleði og því miður að þá eru þarna atriði sem að eru bara uppfyll ekki þessi gildi og það sem við viljum vera og þess vegna erum við að flagga svo viljum að þetta verði svolítið til umræði í samfélaginu
og nákvæmlega eins og þú segir að við náum eyrum foreldra sem geta spurt og forvitnast hjá börnum sínum hver staðan og mér minnir ég hafi bara séð núna í vikunni hvort það verið í gær eða fyrradag að það var að koma könnun frá háskólanum það sem hvort það var hátt í helmingur 15 ára hafi tekið þátt í einhverjum svona veðmálastarfsemi. Þannig að það er ekki það er ofboðslegu fjöldi sem að snerta á þessu og þetta við erum bara held ég komin á þann stað að bæði að það þurfa að fara að taka betur á veðmálastarfsemi taka betur aftur á þessu gamla íslenska módeli varðandi snuff og orkudrykki og fleira að við verðum að tustorði ríkið af þessu í stóru myndinni og ná til barnanna sko. Já. Ég hef tekið eftir því að það er svona ákveðin kúltúr á meðal, ég held að þetta er svona langmest drengir. Erum við ekki mest að tala um drengi sem spila? Jú, sko, það er það sem hefur kannski sést að aukningin hefur mest kannski orðið á síðustu 5 árum hjá drengjum 18 til 25 ára. Já. Þannig sem eru þá kannski ekki lengur skilgreind sem börn, en það má svona horfa á það að það eru drengir, ungir drengir sem eru mest að sogast inn í þetta. Já. Og þetta er bara orðin mjög stór hluti af því að fylgjast með fótboltaleik eða einhverju annar íþrótt að vera að veðja. Það er jafnvel farið að veðja sko á leiki í yngri flokkum, bara 3. flokki eða eitthvað slíkt sko, það er jafnvel verið. Það er svona sett hægt. Það er bara hægt. Já. Og svo hinn neikvæði hlutin, eitt er þessi áhætta sem snýra einstaklingum, en svo er hinn neikvæði hlutin sem er líka bara hvað áhrif þetta farið að hafa á íþróttirnar sjálfar. Já. Þegar að það hafa líka komið fram opinberlega þjálfarar og leikmenn, það sem verið að syngja í þá, spurja hverjir að fara að spila næsta leik, hvort að það séu mikil meiðsli í liðunum, jafnvel hafa komið sko holskeflur skamma yfir það eitthvað stóð sig ekki nú vel í einhvern leik því að það er jafnvel frá aðilum utan úr heimi að því hann hafði lagt svo mikið undir. Já. Þannig að það er ekki lengur sko þessi gleði og þessi keppni og þetta örugg og umhverfi sem við erum að reyna að skapa sem er í boði því það er farið að ráðast á þetta utanfrá sko. Menn eru með fjárhagslegan ávinning á heilanum. Já. Sko, kúltúrin ég skauti að þér hvort þetta væri ekki mest drengir og þú segir að jú, það liggi fyrir þarna eftir 18, kannski vitum við ekki alveg nákvæmlega, kannski er erfitt að sjá það hvernig kynjaskiptingin er fyrir 18 en maður svona hefur á tilfinninguna að það séu mest drengir og kúltúrin sem ég nefndi áðan og ætla þá að klára núna þá málsgrein er að sko póker. Já. Það er einhver svona stemning fyrir til dæmis póker fjárhættuspilum, ekki bara þú einn inn í herbergi við tölvuna heldur hópar að hittast og spila póker og ég þekki aðeins til þessa heims þeir segja, nei, þetta er bara 2500 kall sko, sem maður leggur undir og eitthvað svona og það verður aldrei meira það ok, það er þannig núna og samt er 2500 kall alveg bara fjárhæð til þess að leika sig með, myndur einhverju segja og hún getur náttúrulega doblast og eitthvað eftir einhvern ákveðin tíma við vitum ekki hver margir verða útsettir kannski eru alltaf flestir sem bara eru ekki með neinn fíkn gen eða eitthvað svoleiðis en það eru alltaf einhver hópur barna og ungmenna sem útsettur fyrir þessu Er þetta líka einhver svona þín tilfinning að við getum farið út úr tölvunum og spilasölunum og þetta sé svona að verða bara á heimilum og í partíum og svona að sé einhver bylgja náið þangað líka og þá sé þetta samfélagslega viðurkennt? Sko, ég held að þetta hafi svo sem eins og með margt annað oft tengst ýmsu og þetta póker hefur örugglega verið spilaður löglega og ólöglega mjög lengi. Það sem að ég held að við sem samfélag þurfum bara svolítið aðeins að ræða hvernig við viljum nálgast þetta. Og á sama tíma það er voðalega erfitt kannski að banna öllu einhvern sem hefur fulla stjórn og þetta er bara leikur og þetta hefur ekki áhrif á hans líf
að þá finnst mér við þurfum að sýna ákveðna samkennd í því að það líka að finna einhverja leið til þess að skapa þær aðstæður til þess að það sé ekki verið, ég ætla bara að leyfa mér að kalla það, níðast á þeim sem eru veikir fyrir og soga allt út úr þeim með einhverjum hætti. Og þess vegna skiptir máli að setja þessa hluti í mismunandi áhættu flokka og það liggja fyrir skýrslur, það að gera fleiri skýrslur og vinna þetta meira út frá því að þetta sé þá undir eftirliti, það sem verið að gera og til þess að það sé bara ekki farið úr öllu hófi í því að einkavæða, eins og oft gert, hagnaðinn af þessu en skilja vandamálið á samfélaginu og kostnaðin og jafnvel eins og því miður að því ég kom að sín á svörtustu hlutina að því miður að þá hefur líka verið talað að fólk taki líf sitt eftir að hafa verið búin að koma sér í þetta fíknar ástand og sem bara því miður mjög neikvætt og algengt kannski má segja þeir sem eru komnir á mjög slæman stað í fíkninu og það bara okkar sem samfélag að vera með öryggismúra svolítið í kringum það að við séum ekki níðast á þeir sem veikastir eru í því Ég held að það sé bara staðreynd að stundum þegar maður sér fólk koma brotið út úr þessum spilasölum það bara vandfundið eins mikið myrkur í andlitum þeirra spilafíkla sem eru lengst gengnir og við höfum einhvern veginn vanist því að við þurfum að gæta einmitt þessa hóp sem þú ert að nefna en á internetinu eru náttúrulega bara engin bönd og inn í herbergi kunna vera ógnir og hættur sem við höfum ekki hugmynd og í öllu falli hlýtur það eins og við erum hér að ræða að kalla á bara svona veigamikla vakningu innan heimilanna og okkar á milli ekki satt. Jú, það fókusin sem við kannski erum að gera eða koma á framfæri með greininni að það eru teikn á lofti að hlutirnir að fara á slæman stað þegar börn eru farin að veðja eða á netinu og það virðist vera einmitt kannski að í samtölum að það eru fæstir sem eru kannski búin að átta sig á því að það eru samskipti við börnin eftir leiðum sem að við erum kannski ekki búin að vera vön og þau eru að verða fyrir verulegu svona áreiti auglýsinga hvatningu annað eins og það virðist vera mjög stutt á milli þess að byrja og taka svona einföldu skrefinu yfir í það sem eru svo orðin svona spilavíti það sem að stærri tölur og meiri fíknar tengsl eru og ákallið einmitt bara það að það sé bara farið eftir íslenskum lögum eins og þau eru nú eða þá að við förum þá eftir þeim hugmyndu réttaríkisins að ef að við viljum sem samfélag breyta lögunum nú þá gerum við það en ekki það ástand sem eru upp í dag að það eru lög og það ekki farið eftir Heyrðu, við komumst ekki lengra held ég með þetta en þetta sláandi og ég held að séu margir sem ekki hafi svona átta sig á þessari áhættu og svo getum við líka auðvitað fíklarnir náttúrulega eru verst settir en þetta getur bara líka munað krakkana fjárhæðir sem að án þess að þau séu fíklar og við vitum að það getur nú endað á foreldrunum þannig að já, við bara höldum þá áfram að skima eftir næstu skrefum í þessu máli og enn og aftur kem ég bara að því að við erum ekki nú vakandi. Bara kæra þakkir fyrir að taka hennan bolta því að það umræðan sem skiptir máli og það komið að því. Takk að þið fyrir komuna, Jóhann Steinar Ingimundarson. Takk fyrir. Og við höldum áfram með rauðaborðið eftir andartak, kæru hlustendur og áhörfundur, ekki fara langt. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum
og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Þá það að fara í leikhús. Ég fór í Borgarleikhúsið á laugardaginn held ég og sá þar Skammar þríhyrninginn sem að leikhópurinn Stertabenda setur upp. Það verk sem að leikhópurinn sjálfur semur og hingað komið svona hluti af þeim hópi. Hérna Bjarni Snæbjörnsson sem að leikur í sýningunni, Greta Kristín Ómarsdóttir sem leikstjóri, Árni Pétur Guðjónsson sem leikur og Kristrún Kolbrúnardóttir sem líka leikari. Þetta svolítið svona, þetta ekki verk að gefnu tilefni eins og sagt? Sannarlega. Já, við Greta fórum á stað með hugmynd fyrir 3-4 árum síðan að hugsa eitthvað svona dystopískan heim þar sem að við upplifum sterkt á samt fleirum í hinsegin samfélagi að það væri byrjað bakslag í hinsegin málefnum og orðræðunni og já, og þá einhvern veginn byrja þessi hugmynd að koma upp og því miður þá það ennþá mikil þörf fyrir þetta efni í dag og þetta verk sko. Rammin það ef að anti-vókið vinnur. Já, eða við töpum. Já, akkurat. Það verður þetta með halva glasið þetta það. Akkurat. Já, það náttúrulega klassist í allri baráttu sko, við stóðum okkur ekki nógu vel þessan unnu hinnir. Akkurat. Það eitthvað svona hugsun í þessu eða? Já, meðal annars sko, en við líka bara kannski að reyna kafa ofan í eitthvað svona hvernig umræðan fer fram. Þú veist, við bara komið ógeð á umræðinni, alveg sama hvar við stöndum á þessum svona pólitíska ás held ég. Að rífast hvað einhver orð þýða og svo það svona vók og anti-vók. Já, vók og anti-vók og hvað þýðir þetta eiginlega allt saman og að við séum kannski að hengja okkur í einhver svona smáatriði, tala þú veist, gleymum því kannski að við að tala þetta fólk sem að tala fólk, ekki bara hugmyndafræði eða líffræði eða tölfræði, tölfræði eða orðsifjar. Ég sitt hérna og tala svolítið mikið fólk og þá var ég varfið að þau var bóðið upp á í svona frjálsu spjalli að tala vók, þá svolítið nei, ég nefnir ekki að tala vók og svo talaði fólk vók í klukkutíma. Þannig þetta svona dæmi að vill ekki tala það en samt það mér að því. Já. Og við erum líka bara að reyna að skilja, þú veist, til þess að kannski þetta einhvers konar tilraun hjá okkur til að fara á eitthvað annað level í þessari umræðu að bara reyna að skilja hvað innan gæsalappa andstæðingar okkar, fólk sem á móti fólki eins og okkur og kallar okkur hugmyndafræði, hvað það raunverulega sem þau að segja, hvað meina þau, hvað þýðir þetta og hvernig myndi það líta út ef að þetta væri ef að þessi sannleikur væri, eða þessi raunveruleiki þeirra upplifun væri ofan á, hvernig myndi þá heimurinn líta út? Og þetta sett upp í þannig heimi eftir einhverja ári, ég man ekki hvað það sé nefnd, 2030, 40, 50 eitthvað? Nei, þetta svona, þú veist, við náttúrulega erum að reyna að festa okkur heldur ekkert allt of mikið í einhverjum svona dítelum. Það samt líst svona eins og það hafi verið 50 ára tímabil þar sem við mistum þetta úr böndunum. Já, vókfaraldurinn hjá okkur svona frá 1970 til 1930. Já, þetta svona 100 árum eftir, þú veist, við svona allan að þær forsendur sem við gefum okkur að þetta svona 100 árum eftir 2030. Það að segja, þá erum við að gera ráð fyrir að það sé einhvers konar hápunktur af einhverju menningarstríði eða verði einhver styrjöld og siðaskipti 2030. 100 ára afmæli sigurs antivóksins. Já, akkurat. Og það svona forsendan sem við gefum okkur en svo þetta náttúrulega svo málna allar reglur sem við setjum hana og í verkinu hvað sem þannig að við erum ekki að festa okkur alltaf mikið í einhverju svona lógík. Þegar þú segir þetta þá svona langt liðið vegna þess að sömu leyti húmórinn í þessu að fólk man ekki almennilega hvernig þetta var. Nei. Herðu,
En þetta svona ramminn og þetta bara beint inn í umræðu dagsins. Þetta pólitískt leikhús. Já. Mjög. Jú, heldur betur. Jú. En það var, þú veist, við vorum alltaf að lesa, maður las bara á Facebook og bara setningar sem við gátum notað. Eða orðræður frá þingmönnum og fleirum. Kastljós, fréttir, hvað að gerast? Rauðaborðið. En þá fannst manni, þegar maður situr út í sal þá hugsaði maður, þetta er eins og Revían, það er ekki söngur í þessu. En Revían var einmitt svona, það var bara pikkað út. Jú. Og svo fór ég að líta í kringum mig og ég bara þekki ekki nógu vel inn í svona hinsegin samfélagið. Ég fór svona vellega við kannski bara meirinn helmingur úr sannum tilheyrir samfélaginu. Þannig þá er þetta bara eins og svona uppsetning á árshátíð. Já, akkurat, nákvæmlega. Því það hefur bara verið að sækja úr í þorpið. Já, akkurat. Já, þetta er bara svona þorrablót sketsar. Ertu með það? Já, ég er að meina það. Já, akkurat. Og ég er bara að meina það að það megi verið að sitja það upp í alvarlegu leikhúsi. Já, af hverju ekki? Svo sannlega. Það er bara nákvæmlega það sem við erum að gera. Líka að reyna að hlæja þessu, sko. Já. Því maður liggur yfir kommentaþráðum og fjölmiðlum og þetta er svo þunglítislegt, sko. Og svo erum við að reyna að hlæja þessu. Þetta er mjög fyndið, náttúrulega. Já. Og talandi svona þessum tengingar, þá er það því að ég býst við að flestir sem að koma nálægt þessu séu einhvern veginn hinsegin eða kynsegin eða tengist því. Og maður hugsaði, þetta er líka þannig, þetta er eins og maður sé að uppistandi á svörtum uppistandara sem að má hæðast af og segja ennorðið og fleira sem aðrir mætti ekki segja það. Þið megið segja þetta, þið megið hæðast að þessu. Þannig að það fær allt öðruvísi svona viðtöku heldur með þetta væri sett upp af þingflokki miðflokksins. Getum ímynda okkur það. Oh my god. Þeir eru ekki að fæli í að setja upp. Þeir eru landsþeginum helgina. Þeir geta gert á landsþeginum helgina. Tekið nokkra sketsja frá okkur. Nákvæmlega. Já, það er líka bara, þú veist, og líka leið ekki bara hinsegin fólks heldur margra minnihlutahópa í gegnum söguna að takast á við málefni líðandi stundar ef þau eru erfið og traumatiserandi að gera grín að því. Og það er svo heilandi að fara í gegnum það, sko. Og jáfnvel að fara þarna að nota það sem að nota til þess að lemja ykkur. Já, akkurat. Maður sá það sem að var svona kýtlandi fyrir marga sem að voru upp á sviði. Að vera einmitt í þessari stöðu. Akkurat. Það er, mjög gaman. Það er mjög gott. Það er mjög gaman að einhvern veginn að svolítið svona setja sig í þessa stöðu og spyrja áhorfendur, er það þetta sem þið eru að tala um? Meinið þetta? Viljið þið þetta? Er þetta framtíðin sem við viljum fyrir okkur? Það var mjög skemmtilegt, sko, en erfitt líka. Já. Og þú veist, það er alltaf erfitt að horfa á alls konar ljót skilaboð og komment og skít sem fólk setur á Facebook og annars þar. Já, en þetta er svona eitthvað form á þessu svona? Já. Eins og ég er í vandræðum, ég er svolítið að leika mér að tína til eitthvað sem er óvirðulegt í leikhúslífinu, árshátíð. Sko, já, við náttúrulega vinnum náttúrulega gerum þetta öll saman, þú veist, við erum öll höfundar að þessu og þetta er bara, leikararnir er búin að svoleiðis þræla sér út að búa til efni alls konar svona fundið efni, bara í mjög langan tíma. Við byrjuðum að workshopa fyrir meira en ári síðan og svona reyna að tækla þetta eitthvað og svo náttúrulega púslu við þessu saman og þá verður þetta svolítið þannig að fyrir hlé er bara svolítið hratt tempó og þetta er bara svolítið revía, bara svolítið grínsjó, sko. Sketsasjó. Já. Svo skiptur takt. Já, og það er alveg viljandi, sko, að við erum að leika okkur líka alveg með að brjóta upp leikhúsformið, við erum alveg líka bara mjög mikið að svona sprúðla með leikhúsi sjálft, tölum mjög mikið, þetta er svona mjög mikið svona meta, við, þú veist, tölum samningin sem við gerum í leikhúsinu, við tölum fjórðavegginn og aðferðirnar og sem að þau eru náttúrulega líka þessar persónur í þessum heimi eru að uppgöta því að sjálfsögðu leikhús líka bannað í þessum heimi. Það náttúrulega má ekkert vera að þykjast vera eitthvað annað en þú ert, væntanlega. Og leikhús er hættulegt, sögulega, ég meina það hefur verið
mikið bara svona baráttutæki. Er ekki líka verið að vitna í einhver svona leikhús? Jú, byttu fyrir það, sko. Og setningar sem að maður, ég bara ekki nógu... Alveg, sko. Ég bara vissi að ég ætti að vita hver það væri, en ég náði ekki. Við erum alveg að nörda yfir okkur, sko. En það líka alveg til þess að, þú veist, það nú samt ekkert eitthvað aðalindtakið. Þú veist, það í rauninni kannski bara svona lítil, svona easter egg eða svona litli glaðningar fyrir kannski leikhúsfólki sem kemur, sem tengir við þetta á einhverju öðru leveli. Og við erum að tala líka borgarleikhúsið sem náttúrulega kynvillubæli og þar eru margar hættulega sýningar settar upp eins og sem eru svona hinsegin sýningar, Galdrakallinn í Ós og Rocky Horror Picture Show og Fjallabak og svona. Sem við hæðum svolítið að. Við hæðum svolítið að því, sko, já, þannig að við erum alveg að leika okkur með leikhúsformi, bara svona eins og köttur og mús, sko. Það er líka, sko leikhúsið það eitthvað með leikhúsið getur gert fólk óhamingjusamt og þess vegna mjög gáfulegt að banna það leið og hinsinnleika og fleira. Það ekkert gott að fólk sé, til dæmis, við vitum það til dæmis að í Bandaríkjunum, já, sem að tækja þau, að þau eru svolítið mikið að byggja á því núna, stjórnin þar, að stoppa ýmislegt vegna þess að það gerir fólk óhamingjusamt. Bækur hinsegin málefni, leikhús hinsegin málefni, eða leikhús loftslagsbreytingar, eða bara eitthvað sem gerir þau óhamingjusaman. Og þá mjög gáfulegt bara að banna það. Og þú veist, það kannski ekkert langt í að leikhús verið bannað. Það komið, sko, kemur alltaf bara eitthvað svona sensor eða skilgreining á hvað má sýna fólki til þess að gera það, þú veist, ekki óhamingjusamt. Og þessna finnst mér að samlíkingin með leikhúsi og hinsinnleikanum bara mjög mikilvæg. Bara því að, sko, það þetta með að, þú veist, ég segi þetta innsetningi hjá mér, þannig að það gerir engum gott að gera sér tilfinningar sem eru ekki sannar, af því það gerir það óhamingjusaman. Og við eigum alltaf að vera svo hamingjusam. Og við eigum ekkert vera að lesa einhverja bækur sem eru, eins og To Kill a Mockingbird, og það marga bækur í Bandaríkjunum sem eru bannaði núna vegna þess að það gerir fólk innan gæsaleppa óhamingjusamt eða ruglað. Og margir trúiði þar að það væri hægt að lækna þig af þeim tilfinningum sem gera þig óhamingjusaman. Getur gert þig bara venjulegan. Já. Bara hvað þú lest og hvað þú heyrir og hvað þú sér. Við sjáum það líka, sko, við sjáum líka dæmis eins og bara bíómyndir og fleira. Þetta að vera meira og meira, þetta að vera einsleitara. Akkurat. Það ekkert mikið, þetta eins og mamma gána þegar maður var að horfa, þú veist, á sjónvarpsþætti, ameríska sjónvarpsþætti, það alltaf býtu, er þetta mamman? Nei, þetta er dóttirinn. Nú, en er þetta það mamman? Nei, þetta er amman, þú veist, að þau voru allar eins. Það var ekkert verið að sýna það að fólk geti verið eitthvað öðruvísi, eða litið öðruvísi út, eða verið kannski eitthvað smá talgalla eitthvað, nei. Þá minnir mig á bók eftir Kurt Vonnegut sem það var nú að gera sjónvarpsmynd, kannski sjónvarpsmynd, og þá sem sagt, þá má enginn vera of góður. Þá ballettdansarinn, hann látur hann hafa lóð, þannig að hún verður ekki of létt. Og þulurinn í sjónvarpinu, hann mynd talgalla, þannig að enginn verður afbrýðisamur, að enginn líður illa. Og fólk þolir það náttúrulega ekki, eitthvað sem að skara fram úr. Nei. Þannig að það er svona... Eða ekki, jú. Það er svona til, svo tilfinning. En þetta líka bara svo ég halda áfram með kynvillubæli leikhúsið, af því að það okkur mjög hugleikið. Þessi leikhópur hinsegin og hefur verið frá upphafi, næstu 10 ár síðan við byrjuðum. Og við vorum líka leitað heimildum alls konar, bara hvernig hefur verið talað til dæmis hinseginleikan sem náttúrulega var bara talað kynvillu. Og það var ein af greinunum sem við fundum var eitt skoðanagrein, ég man ekki alveg í hvað blaði, rétt eftir stríð, seinna stríð, og þar einmitt talað að það sem að samfélaginu, samkvæmt greinuhöfundi var að fólk sem hann kallaði N-orðið væri komin til Íslands, djass væri komin til Íslands og leikhúsið væri uppspretta alls ills. Það verður að spilla menningun okkar. Já, það verður að spilla okkur og menningun. Alveg að leiða ungdóminn.
Nákvæmlega, þannig að, og þetta nú bara orðræðið sem að við vorum að erum að takast á við þessu verki sem bara, og þetta fer bara í hringi í gegnum söguna, bara aftur og aftur spólast einhvern veginn sama orðræðið upp aftur og aftur, bara gagvart mismunandi hópum og mismunandi hátt. Já, en það meira núna út af samfélagsmiðlum. Akkurat, það eru allir fastir í sínum búblum, sko, eins og við vitum all. Já, ég veit ekki, þú varst að spyrja form, en einmitt það er góði punktur þetta með að því við förum líka í fortíðina, þú veist, og lásum mikið einhver svona alls konar sagnfræði og eitthvað og leikhúsið var að kalla náttúrulega bara kynvillibæli og tala mikið þjóðleikhúsin og opinbera stofnun sem var þjóðarhneyksli að vera með kynvilling á launaskrá. Og þetta hefur alveg loðað við náttúrulega listamenn, það er svona samnefnari að við séum einhverjur svona afglapar og afvætur á samfélaginu og sagan náttúrulega kannski fer ekki í hringi en allavega rýmar hún. Þannig að þetta er alveg mjög mikið að koma tilbaka núna, ég meina árlega og núna með ennþá meiri krafti yfir að tala listamannalaun og svona, en varðandi formið, þú veist, þá erum við náttúrulega bara að leika okkur með bara öll þau verkværi sem við kunnum í hópnum og erum bara, þú veist, af því að það er í rauninni kannski inntakið sem ræður forminu og það er þessi svona revía fyrir hlið, það sem við förum bara ofboðslega hratt og náttúrulega höllum okkur mikið inn í þessar forsendur sem eru í þessum heimi, þetta eru þessi safnverðir sem eru sérfræðingar í þessu útdauða vók tímabili og svo var náttúrulega bara markmiðið okkar að koma áhörfundum alltaf á óvart og svona, svolítið svona Monty Python now for something completely different að áhörfundur myndi aldrei vita hvað væri að fara að koma næst. Og það var alveg svolítið svona vísvitandi ásetningur hjá okkur að þú veist, að ruggla svolítið í fólki, sko. En þetta er samt raða þannig að maður hlær fyrst og svo kemur meiri alvara og það er ekki hægt að raða því öðruvísi, sko. Nei, og það fer upp og niður, sko. Og við svona svolítið stokkum alveg upp eftir hlýja, þá höldum við ekkert áfram endilega með þessa revíu. Nei, þá kemur svona setup sem er eiginlega eins og kosningasjónvarpið þar sem að fólk stendur við Hannaprikkin sem að stundum kemur inn að þetta er svo mikið leikhús, sjónvarpið og fleira og að því að kemur svona úr fjölmiðlunum þá verður svona ýmsa tilraunir til þess að láta sjónvarpið koma inn á leiksvið og það er ekki alltaf gott, sko. Því það er eitthvað, ég kannist við það sem eru settir upp í svona talkshow eiginlega, er hluti af leikriti og minnst alltaf verið eitthvað svona vandræðagangur með þetta. En þarna fannst mér þetta því þetta var bara eins og fundur sem er sett upp. Þannig að við sittum út í sal og allir tala bara þangað. Þannig að það verður það svona öðruvísi. Það er ekki, en það er formið notað. Já, við notum það form. Já, og svo er bara líka svona umræðu að sko, ekki enda vel. Já. Það er ekki happy ending, eins og maður kalla það, hamingjusamur endir. Já, þetta er harmleikur. Þannig þetta endar í harmleiki eða sem sagt að það er svo algengt í mitt sambandi við svona leiksýningar að það endar svona sérstaklega eða hinsegin sýningar eða hinsegin bíómyndir. Að gefa fólki von. Gefa fólki von, við gefum enga von. Það er bara búið. Það er bara engin. Það er allir drefnir bara. Það er allir drefnir, þetta er bara hamlet. Þannig virkar hamleikurinn. Þetta er náttúrulega svoleiðis fólk á sviðinu sem er vanalega deyr eftir. Já, það er sko, homma deyr alltaf. Konurnar enda líka. Konurnar deyja, transfólki deyr. Fyllibitturnar þeir deyja. Það deyr allt saman. Listamaður eins og þjakaður, hann deyr. Já, hann deyr hungri. En það er hérna hæðni og ádela, en svo er líka hangir þannig yfir svolítið góðsögn sem þið eru svolítið að snerta að hinsegin samfélagið eða menningin eða kúltúrin hafi gefið leikhúsinu hlutfallslega miklu meira að þið eigið miklu meira í leikhúsinu heldur en að meðal meðal ljónin. Meðal miðflokksmaður. Og trúið því að leikhúsið hafi þróast að sumleyti út af veikri stöðu hinsegin og kynsegin fólk sem að einhvern veginn notar þetta form til þess að Já, ég meina, við tölum alveg svolítið, ekki beint, sko, en við tölum alveg ávörpum aðeins svona Bertolt Brecht og við notum
verð fremdung alveg gegnum gangandi, minnum Kristrún alltaf að segja okkur hvað klukkan og við erum stödd í Kringlunni. Hún leikur svona mannauðsstjóra sem fer fyrir svona öryggismálum og passar að áhorfendur sé ekki að lifa sig of mikið inn í atriðina því það náttúrulega hættulegt. En það, þú veist, það var, ég býð eftir, kannski mun ég gera einhvern tímann í ellinni að fara sjálf í þessar rannsóknir, en ég svona býð eftir að einhver sagfræðingur, einhver leikursagfræðingur taki það fyrir og sanni það sem að mig grunar svo sterklega að Bertolt Brecht hafi inspirerast með sínar kenningar epíska leikhúsið af kabarett og hinsegin listformum sem eru svona nátengdari kannski sex work og sögulega og koma úr hinsegin menningunni sem eru dragsjóin, kabarettsýningarnar, burleskið. Því þar þetta, við ávörpum á áhorfendur beint og við horfum í augun á fólkinu og ég veit að þú veist að ég veit að þetta í þykjustunni en við ætlum samt að láta eins og þetta sé í alvörunni í smá stund. Og þannig að já, ég held alveg að við eigum sögulega að hinsegin fólk eigi mjög mikið í svona bara leikhúsarfleiðinni, sko. Þetta svona ég hef nú engar rannsóknir til að vísa í varandi þetta með Brecht og Þú ert ekki svo eina í heiminu sem heldur þetta? Ég held, nei, ég er ekki fyrst eða síðust til að halda þessu fram. Og það eru svona dragsjó og burlesk og kabarett og fleira sem eru kannski mjög nálagt hinsegin samfélaginu, svo ertu komið með það sem stígur skref í áttina leikhúsinu eins og söngleikinir og Broadway sem að þróast í samfélagi sem að þekkir þennan heim. Já, og bara meiri hlutin og ennþá í Broadway og West End eru hinsegin fólk sem að kemur að þeim uppsetningum, sko. Ég veitnaði nú hérna daginn að þegar vorum að tala Moulin Rouge að það var einhver sem að sagði það í Broadway að AIDS faraldurinn hefði verið stórkostlegt áfall fyrir þróun söngleikarins. Þannig að við mistum bara helmingina áhorfendum okkar. Já, og ef við förum ennþá aftar í tíman bara í varandi söngleika kvikmyndina til dæmis, þegar nú rannsakaði ég það. Ég rannsakaði kamp hugtækið og bara þegar ég var í ensku í háskólanum og þar var náttúrulega bara Busby Berkeley og öll þessi íburðmiklu dansatriði í þessum gömlu gullaldar söngleikjamyndum voru svona laumuleg svona nod eða svona nikk til hinsegin fólks sem að var að horfa á bíómyndinar. Þetta var svona tungumál í gegnum hreyfingar og söng og íburð sem að hinsegin fólk tengdi við að það var í gangi í neðanjarðarsenunni, nákvæmlega þessar sýningar. Svo voru það bara settar upp fyrir pöpulinn eða fyrir almenning sem bara svona aðeins, hvað segir maður, svona aðeins auðmeltanlegri útgáfu, en þær voru þar samt. Þessi undirtekst er þarna. Já, þessi undirtekst er þarna. Sem að fer bara yfir hausnum á mér. Svona leynikóði, svona blikk í myndavélina. Eitthvað sem er eins og sýningu sem bara fer yfir hausnum á mér. Já, alveg. Það getur vel verið. Og það er vísvitandi líka, við erum alveg líka að gera þetta fyrir okkar, þetta er líka árshátíð Þorrablót fyrir hinsegin fólk. Þess vegna bauð ég lesbíu með mér í leikhúsið. Hún kom svona, þau ætla víst alveg að strauja yfir lesundar og var að tala Birkenstock skó og vesti og það var karabína. Það var karabína. Hönd líka, plasthönd. Þau halda sér kynlífstæki lesbíu og hendi. Þannig að hún kom svona alveg tilbúin í árshátíðagrínið. Það hefði gert grína sér. Hún ekki beint svona Birkenstock lesbía en allir þannig að fyrir okkur í hinn ekki allar eins þar eru vist ekki allar eins trúlegt en samt en á ég þá eitthvað erindi á þessu sýningu? Já. Hvað finnst þér? Mér finnst mjög gaman, sko. Já, sko. Það er þetta, sko. Ég tók eins og eftir því að sko salurinn, að ég sat einhvern veginn ekki að horta á salinn og því ég er með þennan þátt og þá finnst mér einhvern veginn að ég sé ekki bara leikhús, það blir líka fulltrúi salarins einhvern veginn. Og mér fannst sko, fólk tók þessu mjög mismunandi. Það var þessi maður sem satt hérna við hliðina á mér, hló rosalega mikið, ekki að sömu atriðum og fylgdarkona mín. Nei, einmitt. En ég held að það hafi verið mismunandi svona túlku meðtaka í salnum. Já, mér finnst bara gaman að leikhúsið það sem þú ert með, nú þú séu einhverja sýningar sem ég hef verið í, og það er heilmikið sem fer yfir hausin á sömu. Mér finnst bara gaman að gera sýningar þar sem þú ert með mismunandi
sko, að fólk fær mismunandi áhrif af sýningunni. Já, við viljum ekki mata áhorfendur, við viljum bara að fólk komi og sjái og túlki fyrir sig og upplifi fyrir sig. Við viljum ekki þröngva einhverju gríni eða einhverjum skilabóðum til fólks. Við viljum bara fólk fá ákveða sjálft. Já, og bara mismundur upplifanir. Og ekki einfalt, þetta tróðið í mig, þegar við nefndum hérna tilvitnanir í leikúsöguna sem ég fann að var hana en ég var ekki alveg, ég ætla ekki að fara að elda þetta. Nei, ég hef stundum verið unni með leikúsfólki sem hefur voða gaman því sem að kalla tilvitnanir. Þú veist, bara tilvitnanir í bara listasöguna eða söguna eða í leikúsið. Og mér finnst það mjög spennandi. Og það kannski stundum í að leika eitthvað sem kannski bara ég nokkru aðrir skilja og það er bara mjög, En það er líka hægt að skilja á náttúrulega mismunandi levelum. Ég meina nú leikur Árni Pétur fyrir hlýja leikur sagfræðing, konu sem er sérfræðingur safnsins í leikhúsi og útdauðri vókmenningu og sem þessi karakter þá er óbúslega eðlilegt að hann sé að fara með línur úr leikritum og tala mátt leikhúsins og vísar í alls konar sko kanonur úr leikhúsbókmyndunum sem að þarf ekkert endilega að vera sko, þú þarft ekkert að skilja endilega nákvæmlega tilvísanina til þess að skilja samt inntakið í þessari persónu og bara, sem er bara sérfræðingur í þessu fæi en það er líka hægt að skilja það á öðru plani á sama tíma alveg eins og ef hún væri að leika jarðeðlisfræðing og væri alltaf að tala jarðeðlisfræði en ekki leikhús þú veist þá maður skilur samt alveg típuna og sumt fólk sko, sumir skilja þú veist, allt er bara miklu dýpri merkingu í þessum leikústilvitnunum og sumt ekki that's how life is en hennar saga fer samt sem áður kemst samt sem áður til skila hún er á mörgum mörgum plönum það var þetta ætlunin að hafa þetta mörgum plönum að þetta væri svona mismunandi plön sem væri fyrir áhörundur að skilja. Og virkaði það ykkur? Já, allavega finnst mér það. Ég upplifi það, ég er búin að heyra frá fólki sem er... Akkur kom ekki fram þegar það var klappa? Sko, ég veit ekki, sko, fínu leikkópan út í heimi, því ég er nú Sildur og var stjárn út í heimi, þá var ekki klappað hjá Grotowski og Eugene Barba í stóru leikkópum sko, sem voru svona alþjóðlega leikkópar, þá satt fólk eftir og bara, því það er svona, það fer stundum í taugarnar þegar leiksýning sem hefur mikil áhrif á mann að það er bara, það er búið það er mikið losun í því leifa bara fólki að sitja með hlutina í þögninni og halda áfram að pæla í þessu og það er engin sko, ég segi þetta sko frumsýningar hafa ekkert með leikhús eða listan að gera klapp hefur ekkert með leikhús eða listan að gera gagnrýnendur hafa ekkert með leikhús eða listan að gera það er alltaf sett sama merki það er komið einhver svona ritual eitthvað svona stefna bak eftir leiksýningu þá þarf þetta að gerast, það er frumsýningapartí, það er klappað, það er gagnrýnendur. Þið voru með frumsýningapartíð, ekki? Jú, við gáum eftir. Ég myndi ekki vilja hafa, ég myndi segja, nei, ég vil ekki frumsýningapartí. Og leggja sig. Og ég vil ekki hafa frumsýning, við vil bara byrja að sína, bara einhvers að byrja kannski að sína í Keflavík og svo koma til Reykjavíkur og svona. Nei. Já, en þú veist, það þarf ekki að segja það sama sem merki alltaf. Það komið svona heilt business í kringum leiksýningu. Þetta var ákvörðun ykkur að ekki fara fram. Já, við sjálfsögðu. Sáttu svona Nei, við sátum alls ekki svona. Nú er bara að knúsa hvort annað og ganga frá. Það er bara viðumdauð. Þögnina eftir skiptir máli, mann sér þetta stundum á stjórnendum og sinfóníutónleikum að þeir reyna að halda í þögnina eins lengi eftir. Þykjast vera að fara að stjórna eitthvað, bara til að fá smá þögn áður en mér finnst það svo fallegt að fólk bara situr og bara, smá andakt. Það er komið núna að byrja allir standa upp og ég veit ekki hvað það er orðið eiginlega síður hér það er eiginlega bara verið að segja að sýningi sé glötuð ef þú sendur ekki upp akkurat þannig þú veist ég er svolítið hef alltaf verið svolítið móta því að þetta Sildur alltaf út í heimi einu sem var ég á tónleikum og þá satt maður hliðin á mér sem sagði veistu okkur fólki klappar svona mikið það er svo fegið þetta er búið. Ég veit. Já, en við röndum náttúrulega í vikunni fyrir frumsýningu og þá fengum við oft áhorfendur og það er venja að hneigja sig ekki eftir
eftir general og æfingar, maður gerir það ekki fyrir á frumsýningu, svo þá biðum við alltaf bak við búrið og svo einhvern veginn bara fannst okkur þetta passa verkinu að neyja okkur á bakvið og standa ekki upp af því að því að Embla er náttúrulega sitjandi í sínum stól og okkur langaði bara öll að vera á jöfnum grundvelli og gera þetta, byrja þetta enda þetta eins og við byrjuðum þetta bara saman. Þannig ég held að við bara byrjum að því að búa til nýtt þegar enda bara að hætta að klappa alltaf eftir. En að því að þetta enda svona þá það náttúrulega eins og það að koma ekki fram eins og því bara hverfið. Já, við vildum náttúrulega kannski líka í að því að þú veist við förum og við komum ekki aftur. Já, það er reyna sinna. Og það verður kannski allt í lagi með okkur í okkar hóp og það er bara gaman hjá okkur en þið fáið ekkert meira af okkur ef þið gerið ekki neitt. Sko ég hef verið að hugsa þetta að reyna að skilja til þess að sem er gert í Bandaríkjunum og hlusta á þessar ræður og hlustaði á Trump þruma yfir hersöðingjunum og Hexet furðulega ræður og að því að maður einhverju er þetta ótrúlega óhugnanlegt að þessi tími sé að koma og stundum erum við að ræða við erum bara stödd á millistríðsárunum í svona upplausnum tíma og það virðist vera að þessir séu að taka ég veit ekki, kyndilinn, þannig allir eldi og eitthvað svona það er svona einn tilfinning sem maður hefur svo var ég eitthvað tímann að því að við hugsa þetta svona á leiðinni í vinnuna nei, come on þetta bara meikar engan sens að þú veist, þetta lið vinni það er bara búið að hleypa allt og mörgu út úr mörgum hvað heitir það sem kemur út úr lampanum hann? Reykur, nei. Nei, það er svona einhver vera sem ekki Já, var hleypa ofmörgum öndum út úr lampanum. Þú veist, kvennabaráttan, frelsisbaráttan svartir í Bandaríkjunum, hinsegin baráttan það er bara no fucking way að þeim takist að tróða þessu öllu aftur ofan í lampan. En svo náttúrulega ekki fylgir þessu náttúrulega við verðum þá að berjast fyrir því að það gerist ekki sjálfur sér. Nákvæmlega. Hvernig því að þetta er kannski svona stærsta svona spurning dagsins í dag. Erum við að missa þetta, bara allt sem hefur verið gott gert eða munum við halda því? Við ættum ekki að vera að tala annað en þetta. Rétt. Hvað finnst þér? Erum við að missa þetta? Við þurfum allavega að halda vel á spöðunum. Þú veist, það er hvað sem að fólk segir og hvað sem þeir eru þingmenn eða ekki, þá er bakslag til dæmis í gangi í hinsegin málefnum og það er bara, þú talar Bandaríkin og fleiri löndum í Evrópu, þar er verið að draga tilbaka réttindi, mannréttindi sem eru sjálfsögð að vera að taka þau tilbaka af fólki og af viðkvæmum hópum sem að eiga mjög vök að verjast bara í tilvist sinni, þannig að þetta er hættulegt og við verðum að spyrna við fæti og hvaða leveli sem við gerum það, hvað sem er í umræðunni eða listinni eða sem stjórnmálamenn eða hver sem er. Þannig að já, ég held að hættunar eru þarna og við megum ekki sofna. Þetta er óendanlega mikilvæg bara það sem við verðum að taka þátt í. Óendanlega mikilvæg. Greta, óttastu að Já, ég held að það sé bara ansið stutt í það sko. Ég er bara mjög uggandi. Það var óbáslega gott svona fyrir mína andlegu, bara fyrir mína geðheilsu að fá að gera þetta verkefni með þessum hópa fólki, að fá þessa úrvinnslu, fá þessa losun, bara mjög heilandi ferli fyrir okkur að fá að velta okkur upp úr myrkrinu og öllu sem að steðjar að okkur og sprella með það bara og vera út á gólfi með einhverja lampaskerma á hausnum að djöflast í hver öðru, skilur, það var alveg æðislegt sko, en svo klára maður þessa frumsýningu og maður sé líka bara á hvaða plani umræðan er, hvernig er talað okkur, orðin sem að fólk lætur út úr sér og viðbjóðurinn okkur og ég meina það er ekki bara þegar maður tekja eftir þegar kemur manni nær, við erum líka að sjá hvað fólk er að voga sér að segja á opinberum vettvangi Möggustínu núna, bara í dag og grimmdin og bara af mennskandi horbjóðurinn sem fólk er að láta út á opinberan vettvang mannslíf bara líf fólks og limi, taka það úr samhengi og þú veist, maður er bara svolítið hræddur ef að þetta er sko ástandi að því við erum náttúrulega líka lokuð inn í okkar
búblu, sko. Hinsegin fólk, við erum alveg, þú veist, og maður inn í sínum vók kreðsum og heyrir kannski ekkit annað heldur en þetta, en ég meina, hvenær ætlum við að læra, ég meina, við fengum áfall þegar Trump var kjörinn 2016, bara hvernig í ósköpunum getur þetta gerst. Og svo bara hann endurkjörinn og við þurfum að fara að taka þetta alvarlega og ég meina, eins og Bjarni var að segja, þú veist, við sjáum það bara í ríkjónum í kringum okkur sem við berum okkur saman við, það er verið að afturkalla réttindi sem er búið að berjast fyrir í 20 ára og 100 ára. Þannig að það er, og alveg saman hvort það sé Roe Wade eða réttindi transkvenna eða lagaleg skilgreining á stöðu transkvenna eða réttur til þess að fara í þungunarrof eða hvað sem það er, það þarf ekki, þetta gerist á einni nóttu. Þetta gerist með einum kosningum. Við erum einum kosningum frá þessu, sko. Það er fljótlegt að eyðileggja það sem tók langa tíma að byggja. Já, þetta tekur eina nótt. Það er bara... Og geti gerst bara allt í einu að þá verður þið skilgreind sem andstæðingar samfélagsins og við erum ekki að taka alvarlega og þegar fólk fer og opinber þingmenn fara frammi og segja og gaslýsa okkur og segja að það sé ekki bakslag í gangi, það er bara stór hættulegt. Þetta er og þá er að því þetta er það er ekki hægt að taka sko tilbaka svona breytingar og þegar það er búið að normalisera það að tala svona hvort annað á opinberum vettvangi eins og er verið að tala okkur, tala hinsegin fólk, tala transfólk, tala innflytjendur, tala fólk sem er ekki hvítt á litin en á þessu landi og tala fólk sem bara eins og Mögustínu líka bara, já, á hvaða plani umræðan er. Og þá erum við bara líka að normalisera það að okkar líf eru einskisvirði, mannslíf eru einskisvirði og af hverju ættum við þá að hafa réttindi? Af hverju ætti hinsegin fólk að hafa tjáningafrelsi? Það er bara Coca-Cola, eins og Coca-Cola er bara brand, þetta er ekki manneskja, þetta er bara hugmyndafræði. En þá áhrifin af Trump er bara svona brútalismi. Já, bara aftenging frá, það er bara búin til óvinnur vegna þess að, þú veist, og maður veit alveg þú veist, maður verður alveg, mér hittnar sko, þú veist, allar þessar sem hljóma eins og galnar samsæriskenningar en það eru bara gögn þetta, ég minna að það var hann frábært viðtal í Kveik einhvern tímann í vetur eða síðasta vor allir ekki, við hann Neil Data sem að segja bara þetta er bara lobbyismi vegna þess að það er þú veist, það er áskorun í öllum ríkjum á norðurhveli jarðar er hrun í demografíum af því að við vitum það að þegar konur fá aðgang að háskólamenntun og þá eignast þær færi börn og það er eignast börnin seinna. Ég er að tala á heimsvísu. Já, það er öfugt hérna. Já, og það eru bara hópar af því þetta hugnast ekki kapitalísku hagkerfi að það fæðist færi börn. Þannig að það þarf að láta konur eignast fleiri börn og til hvernig gerir maður það? Það er að fara í kynfrelsi og kyntjáningafrelsi, ráðast á transfólk og taka tilbaka kvenréttindi. Gera það markvisst af því það er ekki og það fyrst er að fara í hugmyndafræðina þú þurft að selja konum allar þessar bylgjur, þetta tradwife, þetta dæmi er bara áróðursmaskína sem er rekin bara fyrir $billjónir í gegnum Brussel þú veist, þetta eru ég er ekki að bulla, sko, þetta er bara raunveruleg staða og þá hendar ekki í hagkerfinu að konur sé að eignast svona fábörn og þá þarf að segja okkur að við erum bara konur og konur eru svona og þær hafa þennan tilgang og þetta er þeirra hlutverk og konur geta ekki verið kallmenn eða kallmannlegar eða verið sínar eigin fyrirvinnur eða skilur við, það þarf að fara hugmyndafræðilega í þetta, taka öll þessi vestrænu frelsiskildi, taka þau niður til þess að við trúum því að já, að sjálfsögðu eiga konur ekki að hafa kosningarétt, að sjálfsögðu eiga konur ekki rétt á því að fara í þungunarof, skilur við og ég er að ranta mjög mikið, en þetta tengist allt hérna. Þú ert að tala af svona temmilegri ákefð svo heyrir maður að það er svona sko 10% af þér sem er að velta fyrir sig ég er að hljóma eins og svona samsæriskenningar. Þetta hljóma náttúrulega eins og samsæriskenningar. Þetta er svolítið magna sá sem upplifur hann segja satt upplifur allt í hann segja hljóma eins og samsæriskenningarmaður sem er þá sem er komin algjörlega út á jaðar í samfélaginu. Já. Þannig að það er bara þannig.
Það er bara þannig. Árni Pétur, ef er andi í flöskunni, þá er það kannski þú ert svo kynslu sem komst út úr flöskunni. Heldur þið verið tróðið aftur í flöskuna? Ég veistu það, ég ellilífeyrisþegi á nóga peningum og ég búin að sanna mig og þessi dóttir mér segir Árni minn, bara pabbi, bara slakaðu á, við sjáum þetta unga fólki. Nei, ég held ekki, en mér finnst það rosalega, sko ég held að bara samfélagið tapi svo rosalega á því að setja okkur aftur ofan í lampan. Ég held að það sé það sem ég stundum hugsaði sko með, nú segir bara með listina eða leikhúsið, að það hafa sko slaufað samkynið svona langan tíma. Sko ég var að hugsa þetta daginn, er ég betur? Nei, ég svolítið betur fyrir samfélagi, ég betur fyrir leikhúsið. Allir þessi listamenn sem hafi farið forgörðum vegna þess að leikhúsið er opbáslega homofóbísk samfélag og ég hefur verið það bara lengi, að þeir eru að missa af svo rosalega mikið af góðum listamennum. Íslenska þjóðin er að missa á rosalega góðum listamönnum. Það því að halda ykkur niðri? Já, algjörlega. Og það er bara þeirra mál, þú veist. Þú ert líklega yngst hérna. Hér, já. Þú vart mest af framtíðinni sem er... Já, einmitt. Og hvað, hefur þú trú á því að framtíðin verði myrk? Ég meina, ég er á þeim aldrei og þú líka, við trúum ekkert að framtíðin yrði myrk, við trúum alltaf að hún yrði bjartari. Já, miklu bjartari. Það er komið fólk sem er eiginlega trúir því að framtíðin getur orðið myrkari heldur en fortíð. Það lítur ekki vel út núna, bara eins og Greta var að tala með allt þetta tradwife content sem er í gangi, með Möggustínu sem var handtekinn og bara drullað yfir hana á netinu og bara hvað er að gerast í Bandaríkjunum, hvað er að gerast í Úkraínu, Palestínu, það eru stríð út allt, það virðist ekkert vera að lagast neitt af því að það einhvern veginn er svo stór hópur fólk sem einhvern veginn bara situr á og líður eins og við getum ekkert gert eða við getum ekkert verið með neitt inngrip til að laga ástandið. Svo ég veit það ekki, mér finnst að ég er ekki einhver Pollyanna, sko, ég er ekki eitthvað, þetta verður allt í lagi, þú veist, mér líður ekki þannig. Ég var að léta eins og ég væri til þess að fá ykkur til andmanna mér. Nei, mér finnst ástandið ekki verið gott núna, bara ef ég var hreinskilin. En já, bara eins og Bjarni segir, þú veist, það þarf til að rústa öllu, þá þarf eina kosningu. Og svo eru við bara á bakvið með eitt kubb í einu að reyna að byggja allt upp frá grunni aftur og aftur. Að reyna að koma einhverju mennsku inn, að reyna að kenna fólki samkennd og að geta sett sig í spór annara og að reyna, þú veist, að sýna fólki að það er alls konar fólk og við erum öll manneskjur og við erum öll rétt á því að bara það sé komið fram við okkur af virðingu. Sko þessi breyting er sýnileg, maður getur síðan svona í könnunum, bara tala út frá samkennd og öðru sem er svona afstæð til eitthvað að maður sér þetta er svona einhverjum yngri kallar, en þetta er alveg hræðilega lítið, þetta er bara smá svona frávik í einhverju svona rétt þarna niðri. Trump er kannski annað, hann nær völdum og notar völdin til þess að þröngva sinni hugmyndafræði upp á samfélagið með afli ríkisvaldsins. En þessi sko menningarlega breyting, hún er ekki jafn stór og það. En upplifið því það að til dæmis yngra fólk sé fordómafyllra eða SUS var þetta fund, banna, loka hælisleitendakerfinu, banna síma í skólum. Það hljómaði eins og bara innringingatími á útvarpi Sögu frá 70 kalli. Sko, mér líður ekki eins og yngra fólk sé eitthvað endilega fordómafyllra en eldri kynslóðir, en mér líður samt eins og umræðan eins og hún er núna skiptist í svona tvær fylkingar og það er bara öskrað frá báðum hliðum og þá hættir meiri hluti fólks, þú veist, það hættir sér ekki í umræðina og af því að fólk er svo hávært öðrum megin og leyfir sér að segja ógeðslega hluti undir nafni að þá einhvern veginn virðist vera fólk haldi að það sé eðlilegt, að megi einhvern veginn segja
og gera og einhvern veginn afneita tilvist fólks og segja ljóta hluti það undir nafni og það sé einhvern veginn allt í lagi því að alþingisfólk gerir það því að og Trump hann kemur og stæri sig að því að hata andstæðinga sína og stæri sig að einhverju sem að fólk þorði ekki orðar ekki einu svona innrúmið. Nei, og svo bara þegar maður pæli býti er þetta ekki kristið á þetta ekki vera svo mikið kristið þetta fólk og við erum kristið, við erum með þjóðkirkjuna hérna, við eigum að vera kristin og kristin þú veist, komdu fram við nákvæmlega neðst og vilt hann komið fram við þig og svona ímislegt og maður hugsaði fyrir ekki þetta fer ekki saman. Já, hvað er þessi samkvæmt? Sömu biblíu og segja að konan skal vera undirgefin manninum. Já. En það er líka bara eitthvað svona, þú veist, það er margt í þessu, þú veist, við komumst ekkert að neinni niðurstöðu hér, en það er svona, ég allavega einn af mælikvörunum sem ég nota þegar fólk er að tala saman leið og einhverja aðili nær að afmennska annan hóp á einhvern hátt og þá er einhvern veginn öll þá bara nei, þá hætti ég að hlusta viðkomandi af því þú veist, það er ekki þetta tala svona, þú veist, til dæmis að tala þú veist, kynjafræði nema eða kynjafræði kennara sem, hvað var það, skálaklifta það var eitthvað svona fjólublátt hár með skálaklippingar eða eitthvað, það var einhver orðræði sem við sáum einhvern tímann, þá bara eitthvað, ok, viðkomandi er kannski með punkt, en leiðu ferði einhvern veginn að snúa í að lítilækka og einhvern veginn að tala illa bara til þess að gera grín en ekki tala bara hvað allir að tala Ég nú verið að gera grín að miðflokknum með það. Já. Hæðastæðin. Já, þú kallar þau ekki dýr eða geimverur eða smættar þau niður í einhverja fígúru. En talandi gjanna. Og við erum að tala miðflokkin sem er bara stjórnmálaflokkur í Íslandi, það má alveg tala þetta er tjáningafrelsi. En hvað er tjáningafrelsi? Er það tjáningafrelsi að ég geti tala bara sessunund minn sem ekki manneskju heldur bara einhverja hugmynd eða einhverja fígúru. Það sem að við fara með kynjafræðslu og kynfræðslu í skólanu til að grúma leikskólabörn. Já. Og að transfólk sé bara nauðgunar þeir eru bara í annarlegum tilgangi til þess að transfólk sé aðeins til þess að nauðga konum. En ef við ímyndum okkur að miðflokkur sé að hlusta, að þá eru svona orð sem að triggera þá, svo að maður noti svona úr þessu sem að þið hafi verið að segja hérna. Bakslag. Það síður á þeim, sko. Gaslýsing, síður á þeim, sko. Af hverju? Ég veit ekki, ég bara tekja eftir svo er það við sem erum svo viðkvæm Facebook, skrifa gaslýsing ég fengi sko bara heilan her en svo erum við svo viðkvæm og við erum svo algjörlega fullkomlega ekki rökræn heldur bara einhverjar vitlausar tilfinningaverur að við erum svo fróðufellandi og bara, já, einmitt bara spenntaði belti Snorri ég er bara að benda á hvað umræðan getur orðið sko, það er orðið bara sér lingó sem er til á sikuru Já, ég meina þetta er sama lingó og er á bannorðalistanum hans Trump sem er bara ríkisstjórn Bandaríkjanna ef þú flettir í gegnum orðin það er bara kynjafræði critical race theory allt þetta, nei og það er meira þess að sko háskólinn í Íslandi gæti mist sko samtengingu við háskóla í Bandaríkjunum út af þessu þetta er bara raunverulegt sko þetta er bara að koma en mér langaði aðeins að því að í þessu að því að sömuleitt er sýningin svona eins og samtal eitt sem að varði að uppgang kannski fasismans að þá er það hann að nei þú mátt ekki kalla hann fasista sko þá býrðu þetta gjá og hún mátti ekki, hann svo talar hann einhver stjórnlausa rasisma og ég segi þetta er rasisma, hún mátti ekki kalla rasista þú kannast ekki við þetta að þá er það orðið þeir sem að hafa hingað til talið sig vera bara viðhalda opnu valdreifu lýðræðislegu samfélagi og menningu sem að rúmar alla allt inn að vera þeir að gæta sín að því að þeir geti búið til sko fasisma með því að orða þetta sem fasisma þess vegna er þetta raunverulega okkar sök kannast ekki við þetta? Einmitt Þetta er svolítið sérstök staða Já, þetta er En þú veist, hvernig öðru við segjum að tala um þetta á þess að tala um þetta? Það er ég skilir því Ég bara spyr Mér finnst sko sýningin vera svolítið svar við því að hún Já, eða bara fleiri spurningamerki Það er allan mjög erfitt að leysa þetta því ég hef alveg líka
sko, maður er alveg líka þurft að horfast í augu við sjálfan sig. Ég átti óbúslega áhugaverð samtöl við danskan kollega minn, svona þegar vorum maður bara svona rétt svo að byrja að fara af stað og ég var svona að segja honum frá konseptinu í verkinu og við vorum líka eins að tala svona þú veist, háskólasamfélagið og að núna þetta, þú veist, þar framgangu bara á Norðurlöndunum líka, þú veist, það að koma mun svona róttækari hægri sinnari ríkisstjórnir bara allt í kringum okkur. Ég ætla ekki að kalla það neitt annað en það. En hann sagði svo ofbúslega góðan punkt og þetta bara maður sem ég bara ber mikla verðingu fyrir að við ættum, við bara gætum að láti þetta okkur að kenningu verða. Að nú sé verið að ritskoða, það verið að stokka upp í til dæmis Goethe-institút sem risastór svona styrkja vettvangur fyrir alls konar menningar tengd málefni á Norðurlöndunum og það verið að stokka upp í því og það á að verða meira til þess að stuðla að viðhaldi danskrar tungu og sínstum tungumál og svona gildin, þýsku gildin og svoleiðis og allt þetta og svona þjóðargild og þetta fær svolítið svona óþægilegan blæ á sig og að þetta sé einhvers konar form af ritskoðun en vinstrið búið að standa fyrir ritskoðun sem náttúrulega það sem kallað slaufun að í fjölda ára sagði þessi kollegi að við erum búin að vera að stýra, við erum ekki búin að vera að styrkja einhverja hægri sinnaða menningarframleiðslu, við erum búin að skamma opinberlega listamenn og pólitíkusa hvort heldur sem það sem fara fram með eitthvað sem við kallum hatursorðræðu eða hvað sem það og núna eru þeir komni með stýrið á þjóðarskútanum og þá getur þeir ritskoða okkur en svo ritskoðan fer alltaf öðru sér fram hún raunveruleg, okkar kannski félagsleg í hennum svona samfélagslega sáttmála, eitthvað svona nei kæri vinur við notum ekki ennorðið eða nei kæri vinur við ætlum ekki að segja þetta ekki sniðut og það náttúrulega slaufun og þá fólki kanselera en nú verið að hægt og rálega, hægt og bítandi allan í menningageranum að í Norður-Evrópu þetta byrjað að það ekki lengur eftirsótt að fá verkum hamfarahlýnun eða hins einn málefni eða málefni innflytjenda eða þá hugmyndi svo að svona vinstri mennska yfirtók háskólana og það sem kemur þaðan ekki sannreind þekking eða annað slíkt heldur þetta bara hugmyndafræði þetta bara að nota sem tæki fyrir þess að þröngva upp á samfélagið einhverju hugmyndafræði sama á við listir og leikhúsið þannig að núna erum við komin til valda og nú verðum við að koma okkar gildum þarna inn Þetta heitir 7 fjalla kenningin í Bandaríkjunum að við verðum til þess að ná stjórn á samfélaginu verðum að ná menntakerfinu, við verðum að ná afþreyingu og listum, við verðum á fjölmiðlunum og við verðum á dómskerfinu og það er bara kerfisbundi verið að koma og ástæðan fyrir að við erum í svona vondri stöðu í samfélaginu að vinstri fólki náðu öllum þessum grunnstóðum samfélagsins. Þannig að við erum þannig í menningarstríði sem nær til Evrópu eins og þú þetta Nei, en bara við erum búin að vera að stunda einhvers konar ritskoðun held ég, alveg ég hef alveg þurft að horfast í augu það ég meina ég hef alveg skammað eitthvað fólk fyrir að segja einhverja hluti og er það ritskoðuna tilbyrðir en er það sama, er það stigsmunur eða eðlismunur á því ef að til dæmis að veri bara styrkja umhverfi á Íslandi væri breytt þannig að það væri einhver svona bannorð og ef þú ætlar að gera listaverkum þetta eða hitt þá færði ekki styrk eða á ég bara að láta með þetta kenningu verða og þetta allt í nafni tjáningafrælsins Þetta er svona annars konar vald Svo slaufunarvaldið getur líka verið bara Bjarni þar sem hann bara ítt út úr og hann fær ekki sama séns og aðrir sem getur verið til í menningu og örugglega til í leikhúsum og þú varst að tala að leikhúsið hafa verið hins eginn fjandsamlegt hefði kæft niður homma Algjörlega Jú Herðu, en ekki allir þessir bara eitt í varðandi nafnið á leikritinu skamma þríðningur hlýtur þá að vera bara frá helfurinn eða hvað meðal annars, já Bleiki þríðningin, já svona vísun í bleika þríðningin, já Það var eiginlega stertabenda sem leikhópurinn heitir hvað í verðinu það? Herri, þetta
Bjarni komin að sáðan það nú verið komin 10 ár síðan við byrjuðum og fyrsta verki sem við settum upp var þýst og eftir leikskáld sem heitir Marísson Mæjenburg sem hefur mikið verið settur upp hérna heima og heitir Perplex á frummálinu sem að þýðir glundróði, ringulreið óráðsía, eitthvað svona alls konar með svona margræðið orð og ég þýddi þetta fyrir okkur þegar við settum þetta upp og þá fann ég í orðabók frá Laxness þetta orð, stertabenda sem að vísa til þess þegar hestar flækja töglin sín saman og eru þá fastir í stertabendu og allir og enginn kemst neitt og það bara mikið stórt flækjustig og okkur fannst þetta bara svo skemmtilegt orð að við notuðum þetta fyrir fyrstu sýninguna sem við gerðum saman og í kjölfarið þá bara notuðum við þetta orð yfir hópinn. Mér finnst þetta passa vel fyrir algjörlega fyrir leiknum. Ég gerir það sko. Herðu, ég skemmt mig vel á skammaþrýtingum og þakka ykkur fyrir sýninguna og þakka ykkur fyrir spjallið, Bjarni, Greta, Árni og Kristján. Kærar þakkir. Takk fyrir. Við ætlum að halda hérna áfram við rauðaborðið að reyna að skilja heiminn sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Þá ætlum við að víkja að menningu. Næsta sunnudag klukkan 2 verður haldið málþing í Miðgarði, Skagafirði. Í tilefni þess að 70 ár eru liðin síðan fyrsta ljóðabók Hannesar Péturssonar kom út. Hún hét því yfirlætislausa nafni Kvæðabók og ég held að megi bara segja að ljóð Hannesar hafi breytt lífi okkar margra. Þetta fyrsta rit var prentað í 1000 eintökum í upphafi og þau ruku út og seldust upp. Annað upplag var prentað í snatri. Og Hannes lifir enn. Hann hefur held ég gefið út 11 ljóðabækur alls og það er vel við hæfi að halda þessa afmælisveislu á hans heimaslóðum og hingað er komin góður gestur. Eyþór Árnason, ljóðskáld, má ekki bara kynna þið sem slíkt? Jú, já. Góðan daginn. Góðan daginn, já, gaman að fá þig hér að rauðaborðinu. Já, þakkaði fyrir. Þú átt þennan snúning á ferlinum að við fórum að sjá bara gullfalleg ljóð eftir þig fyrir nokkrum árum og þú hefur bara verið iðin við kólan. Já, þakkaði fyrir. Þetta bara svona datt inn. Já. Ég segi nú ekki beint á gamals aldri en ég var bara held í orðin 55 ára þegar fyrsta bókin kom út sem er náttúrulega alveg til skammar sko. Flestir byrjaðu þessu í menntaskóla eða eitthvað svona en ég náttúrulega hef verið seinþroska með ýmislegt. Já, sko, þú ert allavega, ertu ekki einhvers konar prímus mótor þarna í þessari dagskrá og þessu þingi fyrir norðan? Jú, allir verði ekki viðurkenna það, við erum hann tveir, ég og Sölvi Sveinsson sem er frendi minn frá Sauðárkróki og hann er náttúrulega sko líka vinur skáldsins og bara okkur einhvern veginn flög í hugað það er nú haldið upp á þetta. Já. Þetta var í afmæli. Já. Það er gaman eiga afmæli. Já. Og það bara var tekið svona vel í þetta. Já. Við rukum á stað. Þið rukuðu á stað? Já, bara með 2 endur tómar og það eru tómar ennþá. En nema það, við erum búin að hafa fullt af fólki til þess að taka þátt í þessu með okkur. Glæsileg dagskrá. Og hérna, en það segir þarna að sögufélag Skagfirðinga standi fyrir þessari afmælisveislu eða hvað? Má ekki segja það? Sko, hann er sem náttúrulega sko fættur á Sauðárkróki og elst þar upp. Kemur svo í menntaskólann í Reykjavík.
og flyttur svo alveg suður. En foreldrar hans flytja suður að ég mann rétt. Og en Hannes hefur mikil tengsl við sögufélagið og heiðursfélagið þar. Þetta mjög merkilegt fyrirbæri. Sögufélag Skagfirðinga. Hvað sögufélag Skagfirðinga? Þetta heldur utan alls konar sögur og sagnir og ýmislegan fróðleik úr Skagafirði. Gefur út eina bók á ári sem heitir Skagfirðingabók. Já, svona árbók þá. Já, ég held að séu komnar þú þekkir nú kannski árbók Þingeyinga. Já, einmitt. Þú þekkir það? Já. Og þetta svona svipað, ég held að séu komnar 40 eitthvað bækur eina ári. Það er búið að standa meiri í 40 ár Og Hannes laumar mikið inn þarna, pislum og svona skýtur inn miklu og hann að því við erum hérna að tala ljóðskáldið Hannes, en það má ekki gleyma því að hann náttúrulega mikill grúskari og sinnir þessum neftóbaksfræðum sem hann kallar svo. Það var þeir, ég heyrði sögu að því að þeir fengu gamlar bækur frá hreppstjórum og svona sem höfðu legið í kössum einhvers staðar upp á háaloftum í sveitinni þá þurftu þeir að byrja á því að dusta úr þeim neftóbakið. Kjölurinn var kannski fullur af neftóbaki og Hannes kallar þetta neftóbaksfræði, svona sagnaþætti og ekki nóg hann hafi sinnt í vel þar í sögufélaginu, hann náttúrulega gefið út margar bækur með alls konar sagnaþáttum. Misskiptir mannanna láni og fleira Og enn slær eldhjartað í honum þegar kemur að brýningu til samfélagsins. Hann las okkur pistilinn bara fyrir skemmstu í skoðanagrein á Vísi Pútín og Úkraínu. Draugagangur í Alaska. Það bara fengum menn það óþvegið. Menn fengu það óþvegið. Og bara takkið það til sín sem eiga. En hann orðið 4 gamall maður. Já, hann verður 94 í desember. Og bara, ég talaði við hann í sumar og hann bara ótrúlega brattur. Jafngamall pappi í sveitinni þeir sekt í þessum köllum. Mjög sekt. Frábært framtak að minnast þessara tímamóta. Já, við erum náttúrulega heppni líka við fáum hann að fullt af góða fólki með okkur. Já. Fáum Sölvi ætlar að flytja erindi skáldið og svo kemur Silja Aðalsteinsdóttir og ætlar kannski aðeins að staðsetja kvæðabók kemur út 1955 og sem sagt 70 ár síðan og hann ætlar að staðsetja okkur þar og svo mætir Egill Helgason og fer yfir kannski sín helstu uppáhaldsljóð. Lætur gamminn geysa. Egill mikill aðdáandi Hannesar og svo ætla ég eitthvað að segja líka. Það verður nú eitthvað kannski sveitamaðurinn bara ég að hvaða áhrif ég hef fengið frá því að lesa ljóð Hannesar. Ég hugsa að það sé nú eitthvað í það áttina. Ég er ekki alveg búinn að ákveða þetta, hvernig það verður. Svo kemur Kristján B. Jónasson sem nú náttúrulega Skagfirðingur og hann ætlar að fara held í vitt og breytt kannski setja þetta svolítið á fræðinlegan stað. Síðan verða náttúrulega lesin ljóð. Fáum bara lesara úr heimasveitinni. Það er vel við hæfi. Til þess að lesa. Og svo ætlar hún Helga Rós Indriðadóttir að syngja. 3 lög. Við texta eftir Hannes. Og Daniel Þorsteinsson ætlar að spila undir. Þetta er nú svona dagskráin í. Svo fá okkur kaffi. Já, það er það sem maður gerir í sveitinni. Ég held dansum nú samt ekkert. Nei, dansaður þú í Miðgarði, forðum daga. Þú náttúrulega hafði skjólbrekku. Ég spilaði á sviðinu á Miðgarði. Ég gaf öðrum tækifæri til að dansa. Já, það er svoleiðis. Ég hugsa að ég er svona 15-20 böll að baki á sviðinu. Það er ekkert á Miðgarði með 3 hljómsveitum held ég. Kannski ef ég þá dansa hjá þér. Kannski. En Miðgarði er náttúrulega rosalegt hús. Og það er kannski best að ræða það ekkert frekar en þetta voru frábær böll. Já. Heyrðu, en mjög spennandi dagskrá. Magnað að
að sinna arfleifð Hannesar með þessum hætti. Já, mér finnst það. Þetta bara, þetta má ekki gleyma, sko. Maður verður að halda svona hlutum á lofti. Já, og þá langar mig að fara svona aðeins persónulega inn í svona þig. Hvaða tón sló Hannes sem snart þig? Hver var galdurinn og hefur verið galdurinn í hans ljóðum? Af hverju ert þú unnandi ljóða, Hannes? Kannski erfitt aðeins að útskýra það, sko. Þetta kemur ég hugsað að eitt ljóð í kvæðabók sem heitir Ung stúlka, sem kveikt alveg sérstakt í mig þegar ég var ungur, sko. En það náttúrulega svo merkilegt með það, eins og ég sagði áðan, ég seinþroska og ég kannski bara að verða svona milli 25-30 ára þegar ég fer að lesa Hannes eitthvað ráði, sko. Já. Og þá heillast ég strax af mörgum þessum ljóðum, ekki síst sem tengjast Skagafirði. Já. Ég heillast af þeim og þetta mjög merkilegt ljóð sem heitir hann Ung stúlka. Já. Og það eins og Jóhann Hjálmarsson segir á einum stað, sko. Slík ljóð auðnast mönnum sjaldan að yrkja. Já. Og það er fallega. Já, það er fallega sagt, sko. Já. Og svo smátt og smátt seitlar þetta inn og það ekki fyrir, sko, 1900 sennilega bara 83, þegar ég 29 ára, sko. Já. Þá ég loksins kominn með allar ljóðabækurnar hans. Já. Og farin að leggja svolítið yfir þetta. Og þá grípur mér mikill ljóðaáhugi á þessum tíma, sko. Já. Og ég veit ekki hvort ég ætlaði að verða ljóðskáld þá, ég held nú ekki, en svona, kannski var ég byrjaður þá eitthvað að hugsa þetta. En svo líða nú ansi mörg ár áður en eitthvað kemur frá mér, sko. Já, nei, ég held að það sé, sko, það er svo falleg ljóð, það er, sko, Sumarnótt í Skagafirði til dæmis í þessari bók í Sumardölum sem er önnur bókina, svo þú sér hún svolítið lúin orðin. Jú, það er búið að nota hana. Það er búið að nota hana svolítið, sko. Og þá verður einhvern veginn, hvernig getur maður lýst þessu? Allir maður bara finna ekki tenginguna. Þessa við fjöllin og við fjörðin sjálfan og bara það er einhver strengur sem ég finn sem mjög sterkur í þessu. Nefnitt. Hannes var kynntur fyrir mér fyrst þegar ég var á námsárum mínum í menntaskólanum á Akureyri og ég var svolítið duglegur að lesa ljóð á þenn tíma, svona nýromantískur svolítið og bohemískur og maður var sjálfur eitthvað að brasa við að yrkja frekar vond ljóð en öll ljóð eru eitthvað. Þú mútt ekki dæma þig og hart, sko. En sko það sem að mér fannst þá þegar við fyrstu kynni og hefur fundið síðan, það er þessi galdur forms og merkingar að þetta er allt svo flauels mjúkt eða flest svona á ytra borði, en það er hérna undir einhver svona, já, kannski er það skagfirðsku fjöllin, kannski er það skagfirðsku árnar eða það er einhver þungi líka og maður svona, hann sko nær til manns á fleiri en einni heilastöð einhvern veginn. Þannig upplýði ég hann. Ég svo þetta sé alveg rétt hjá þau, sko. Það er eins og sko ljóð, fyrsta bókin hann, kvæðabók, er náttúrulega með merkileg, sko. Já. Að því að maður gæti, sko, haldið að getur hugsað sér eiginlega, sko, það sé margir menn sem er ortana, sko. Já. Þarna eru ástarljóð, saknaðarljóð, saknaðar ástarljóð og svo koma þessi, sko, svona hörkuljóð, eins og Jón Austmann ríður frá Reynistaðabræðum og eitthvað svona. Þessi seinasti kaflinn í bókinni, sko. Hann er náttúrulega mjög, hann er allur í þessu, sko. Hann er í mjög, Galdraloft og Hallgrím Pétursson og Þorgeir ljósvetningagoða og Veginn Snorri. Og þá er hann allt í einu kominn þar í þessar gömlu sögur, sko. Þjóðsögur og
og ekki bara þjóðsögur, heldur bara sannar sögur. Og svo kemur kannski, og svo endar hann kannski öðruvísi á allt öðrum stað sko. Og byrjar öðruvísi og svo eru eins og ég sagði þarna, myndist á ljóði ung stúlka sko, ekki verið þá lengur yfir heiðina til fundar með mig. Þó byrði á sama stað vinnur minn, en þú ferði ekki, þú hefur gleymt mér. Og svo kemur algjörlega órímað. Svo annað sem heitir þau gengu tvö, rétt á undan. Og það bara, þau gengu tvö sá í sama akkur og sama voninni ríkti í hjörtum tveim. Í djúpa mold þau dreifðu fræjum sínum. Við dagslok báru tómar korfur heim. Þannig kemur þetta alveg bara, þarna þetta hefðbundið. Nokkrum blaðsíðum undan. Svo maður svona verður, heyrðu, hvert þessi maður að fara? En þetta var náttúrulega, hvað segir maður? Þetta var mikil, sko, þetta þótti mikil tíðindi, þessi bók, í ljóðabóka flórunni. Íslendingar þau stukka á þetta. Stukka á hana. Það var að vísu búið að gefa boltan áður. Í þessari bók hér. Ég veit ekki hvort þið sjáu þetta. Jú, ég seti þetta bara hérna við liðan á mér sko. Ljóðungar að skálda. Já, alveg rétt. Kemur árið áður. Held ég komið örugglega árið áður. 54. Og þar á Hannes ein 7 ljóð. Já, einmitt. Og það eru þarna, það eru öll heldur skáldin eru þarna, ungu skáldin eru bara þarna, 20 skáld. Og það Jón Vör og það Jón Óskar og það Kristján H. Djúpalæk og fleiri. Og Einar Bragi. Þetta rosa hópur. En Hannes fekk aðal athyglina. Var það? Já. Segir sagan. Já. Og það var víst ekki laust við að sko, hann væri nú bara hreinlega öfundar að þessu sko. Einmitt. Ég held að sé til einhverstað grein eftir sko Sigur Þórarinsson sem skrifar einhver dóm þessa bók sko. Og það eiginlega bara sko hvað Hannes flottur. Og Steinn Steinar skrifar þetta líka sko. Hann verið bara aldrei, veit ekki neitt mann á hans aldrei yrkja svona vel. Nei. Þú rættuð, hann er 23 ára þegar bókin kemur út. 22 þegar þessi kemur, sko. Svo þetta heilmikið, þetta einhver töframaður sem birtist hann allt í einu, sko. Og það eru kannski einhverjir töfrar að ég var bara með 1 ljóð eftir hann á mínum skjá í undirbúningi þessa viðtals. Og það var ung stúlka og þessi orð sem að þú varst að lesa. Ég ætlaði að nefna þessum dæmi sko, ekki ferð þú lengur yfir heiðina til fundar við mig, þó býrð á sama stað, vinur minn, en þú ferð ekki, þú hefur gleymt mér. Nú vatnið og ís. Sko, af því að nú það þín iðja, einn síðari ár, að leita að rétta orðinu og setja það á rétta staðinn, dag eftir dag, viku eftir viku. Stundum þar maður misseri til að bæta ljóð og finna akkurat sko hrynjandi áferð orða, tónlistin í þessum línum. Þetta eitthvað alveg einstakt og samt þetta svo lágstemt og kannski einmitt vegna þess hvað það lágstemt. Að sko það bara, þetta ótrúlega snillt. Já, þetta bara kemur inn í mann. Alveg bara áreynslu laust. Það svo fallegt sko. Það svo fallegt og það ekki verið að skreita neitt þarna. Nei. En bara þetta kemur til mann svona sterkt sko. Og maður veit ekki alveg hvernig að lýsa því og þetta bara tekur mann. Aðal hættan að maður hætta ekki sjálfur þegar maður les svona sko. En maður nú komin yfir það sko. Maður hugsast, það svona einstaka sinnum sem maður les eitthvað virkilega flott og það ekki bara, þetta ekki orðið ágætt hjá manni sjálfum sko. En ég veit ekkert mikið Hannes þótt ég hafi lesið ljóðin hans. Veistu hvort þetta hefur komið til hans áreynslu laust eða hvort það liggur mikil vinna að baki
það liggur bara mikil vinna baki. Já. Og hann alltaf að kroti í þetta og hann byrja náttúrulega sko, ég held hann bara ákveði það bara mjög snemma að verða skáld. Já. Hann segir það einhverstað sjálfur sko, hann lærði sko þegar hann var í menntaskólanum sko, þá bara hann segir, já það var nú stundum ekkert opnaði skólabækurnar. Nei. Þann daginn sko, hann fór bara óleysinn í skólan. Af því að þá var hann bara yrkja. Hann að sinna sinni köllu. Hann byrjaði bara strax, hann hefur bara verið svona 12, 13, 14 ára, 15 ára sko. Þá var hann bara búin að ákveða að verða skáld. Já. Og það náttúrulega ansi gott og standa við það. Já. Og svo fer hann náttúrulega mjög snemma út til Þýskalands. Ætla sé ekki 52 sem að fer út sko, hann er það bara rétt rúmlega 20 eða það bil, 52 til 4 held ég, hann sé út í Þýskalandi sko, í Köln og Heidelberg, í háskóla þar. Já. Og svona láttu stundum að því liggja, kannski var þetta nú bara óþarfi að eyða tímanum í þetta sko, að vera að fara í háskóla, en nei, hann náttúrulega öðlaðist þetta mikla víðsýni. Hann kemur hann til Þýskalands bara rétt eftir stríð. Já, þetta náttúrulega dýnamískur tími. Rosalegu tími og það var náttúrulega bara allt í, það var ennþá rétt að byrja sko, uppbyggingin var byrjuð og svona, en það var ansi miklar leifar af stríðun ennþá sko. Mjög sterkir siðferðislegir tímar svona. Já. Og svo kemur hann nú heim, en hann fer í háskólan sko, og fer í íslensku eða eitthvað svoleið sko, og svo sem hann segir að hann náttúrulega haft gott að því í sjálfu sér, en ef ég maður rétt, en hann virðist alveg sko vera harð ákveðin í þessu að verða skáld sko. Og startið náttúrulega sko bara frábært. Getur ekki fengið betra start sko. Hvaða fyrirgefðu ég grip frammi fyrir þér, en nú vaknar spurningin, fékk hann sterka hvatningu frá foreldru sínum eða ættingum, eða voru einhverju svona bara þekki það ekki sko, það var náttúrulega sko, pappans var nú gott skáld sko. Já. Og svo var sko, ég hef nú ekki kynnt mér það alveg sko, en hann frændi hans var Helgi Hálfdanarson. Já. Og sagan segir og ég held að það sé rétt sko, að Vestlunumann Helgi áður en þessi kvæðabók kom út sko, þá var hann hjá Helga, heila Vestlunumann Helgi, og þeir fóru yfir þetta. Fóru og hökkuðust eitthvað í þessu, hvernig af því það nú þannig þá maður allavega segir fyrir mig sko, að þegar bækurnar kom út þá nú búið að krukka svolítið í þar. Já, einmitt. Ég get nú sagt þér sögu ef þú vilt heyra hana frá sjálfum mér. Já, endilega. Þegar fyrsta bókin kom út sko, þá fór hún til útgefenda og ég var nú ansi rogginn með hana sko. Og þeir öllu að skoða þetta. Og svo fæ ég síntal og það hljómar þannig, já blessaður, þetta nú ágætt hjá þér, en við getum ekki gefið þetta svona út. Og ég náttúrulega var bara móðgaður. Þetta? Já, bara móðgaðist. En þá var nú sko góð kona, Kolbrún Bergþórsdóttir, búin að segja við mig, hlustaðu nú á útgefendurna. Þeir meina ekkert illt sko. Nei. Svo ég jafnaði mig á 1-2 dögum og hitti útgefendurna og við fórum að grauti í þessu og þetta lagaðist. Já. Það var betra. En svo maður samt, svo fekk ég samt þetta sko. Og þegar þú ferð að gefa út þína ljóðabók sko, þá máttu líka hugsa þetta til þess sko. En láttu samt ekki útgefendurna fara að stjórna á miklu sko. Því það svo gaman að yrkja fyrir þig, segja þér. Svo þetta nú aðeins svona frá mér sko, hvernig þetta Ég get sjálfur sett á þetta borð að ég var ekki svo heppinn að þekkja Kollu, ég hafði ekki kynst Kollu þegar einmitt ég var hjá mjög stóru forlagi og þau voru að lesa yfir, voru mjög hrifin að handriti sem að skáldsögu sem ég hafði sent þeim.
en ég hafði ekki þessa auðmýkt og ég hafði ekki þessa burði til þess að læra, heldur ég fór bara í fílu og bara fór til minni útgefanda þar sem ég þurfti minna að breyta minna snildar höfundar. Já, þetta er náttúrulega allt svo gott sem það gerir, sko. Það er snild bara sem rennur úr bönnunum. En já, það er mjög gott að þú kemur inn á þessa sögu því að það eru náttúrulega margir sem ekki síst núna í umræðunum listamannalaunin. Það er náttúrulega ótal margir sem hafa hátt list án þess að átta sig á því hve mikil vinna hugsun liggur að baki þessu. Þetta er bara mjög mikil vinna og ég held að Hannes hafi vinni mjög mikið í þessum ljóðum. Og svo sér maður það sko þegar að koma ljóðasöfnin kom út, þá er hann aðeins búin að krukka í þau sko. Já. Hann á það til, breyta nöfnum og svona. Já, gera þið betri sko. En svo kemur þessi bók hérna sko í Sumardölum. Þetta er önnur bókin, kemur 59 held ég. En hún fekk nú kannski ekki alveg sko að dóma. Svona oft erfitt að fylgja eftir svona Spútnik. Þú veist hvernig það er með hljómsveitir. Fyrsta platan, önnur platan. En sko, mér finnst þetta frábær bók. Já, mér finnst þetta. Það er náttúrulega þetta hérna sko sem náttúrulega allir sveitamenn skiluru. Best er vorin, ekkert elska ég heitar. Úr útlegð þyrpast syngjandi vötn og litir sem mora í holtum og hlýjum drögum. Þá verða dýrin að lifandi hluta landsins, lambféð á gljúpu túni, angandi heiðum, svanir á engi, hrafnir í blautum högum, hneggjandi stóð sem östlar mýrarsund, tekur rás og þýtur, bylgjast í breiðum. Þetta verður ekki betra. Nei, þetta er náttúrulega sko. Þetta er náttúrulega bestur vorin, þau tilla sér niður stund í líki bjartrar stúlku á skínandi ský. Já. Þetta er náttúrulega yndislega fallegt sko. Og svo náttúrulega bara heldur hann alltaf áfram sko. Og svo kemur sko þessi 2018 sko, haustaugu. Já. Segist nú í viðtali við Egil Helgason hafi verið hættur sko. Eiginlega búin að loka þessu því að svo kemur þessi fyrir sko 19 árum held ég sko, fyrir kvöldyrum sko. Og þá eiginlega lokar hann bók sko, hann eiginlega ljóðlínan, lokalínan er mjög sko athyglisverð sko, að því að þá finnst manni eins og hann sé að kveðja sko. Og kvölddyrnar ljúkast upp senn, kvölddyrnar. Það er hann eins og hann sé bara að loka á hættur. En svo segir hann fallega frá þessu í viðtali við Egil að svona lútan á veggnum sko, strengirnir fóru að titra og þá fór hann að huga næstu bók og svo kom þessi 2018 og nú hver veit hvað gerist. Þú sást nú þess að ég er búin að segja frá þessari grein og þú varst að segja frá henni Putin og Alaska, draugagangi í Alaska sko, maður veit ekkert hvað gerist. Og það er svolítið magnað sko að sami maður og skrifa slíka grein fjörgamall í dag skrifi fyrir þessum árum svo reikaði ég einn hjá algrónum þúum og rýndi fáist þau rauk að deyja. Einmitt. Þetta er svo þú sér það sko. Fjölhamur maður. Svo er hér sko, svo ég sé nú bara lyftinu bókum hérna sko. Endilega. Þykk bók hér sem heitir Jarðarlag í tímanum. Minningamyndir úr barnæsku. Og þetta er bara frá því hann var ungur. Fór í sveit 6 ára fram í Lítistaðarepp eða Tungusveit og sem er náttúrulega orðið Skagafjörður núna og er ekki repparnir lengur til og hérna svo var hann í vegavinnu 11 ára upp á Öxnadalsheiði 11 ára á Öxnadalsheiðinni heimtar það sko og það er tími sem hann nýtti sér vel í ljóðum síðar svo það koma ljóð sem tengjast því mjög vel mikið sko Já, og hérna og eins og eitt heitir sko held ég á Öxnadalsheiði sumarið 45, eitthvað svoleiðis sko í stríðslok, eitthvað þannig sko, svo að hérna
það er mjög gaman fyrir svona, sko, grautið þessari bók. Já. Já. Skemmtilega lýsingar á hestunum og hvað, já, maður bara skilur þetta ekki þegar þeir að gera veginn yfir Öxnadalsheiði. Nei. Það tekur bara allt sumar, það fyll eitt gil. Hugsaður. Liggur við. Hugsaður. En svo er náttúrulega næra en því að jarðíturnar koma, sko. Já. Það þótti mikil byltingar svo jarðítu í Bakkafellsbrekkunni. Við mættum vera iðnari að rifja upp þetta bjartsýnis gullaldarskeið Íslandinga frá og með seinni heimsstyrjöld og hvernig svona sól, atorku og bjartsýni reis alltaf herra og herra. Já. Við vorum heppnir að alast upp á þeim tímum sem við volumst upp. Já. Það var náttúrulega búin að, þetta er náttúrulega sérstakur tími sem maður er búin að lifa og ekki síst foreldrar manns sem eru mjög merkilegir tímar, sko. Já. Að líka bara að sjá þessar, sko, ég er nú líka ofta að hugsa afa minn, sko, sem fættur rétt fyrir aldamót, sko. Já. 1890 og 8. Já. Bara svona og þeir, sko, 86 eitthvað svo leið, sko. Sjá hvað hann sér langt, sko. Hann er að vísa ekki gemsonum, sko. Nei. Hann er því ekki. Nei. En þú sér pabbi fættu 31, ég gamall hann þessi, sko. Já. Og svona, jú, það er komið útvarp þegar hann fæðist, en hann er vísa ekki búin að fá sig GSM síma, ekki snjall síma. Nei. En hann er með hins síma. Það sér að það dugi, sko. Ég náði í skottið á því þótt ég sé nú fættur 65, sko. Mývatnssveit var nú kannski aðeins aftar á ferðinni heldur en mörg önnur byggðarlög, sérstaklega fyrir iðnvæðingu, sko. Þegar ég segi fyrir iðnvæðingu þá meina ég áður en allt breyttist með tilkomi kísiliðunar og Kröfluvirkjunar. En ég rétt náði skottið á þeim tíma að eiginlega öll matargerð átti sér stað innan hús. Já. Og það var ekki mikið verið að fara í búðir og það er náttúrulega maður er sjálfur meitlaður af uppvöxtinum að enn skilur maður ekki setninguna þegar krakkinn kemur heim og opnar ísskápinn og segir það er ekkert í ísskápnum. Já, það var náttúrulega ég held að ég mun alveg eftir því þegar kom ísskápur heim fyrst, sko. Já. Ég held það og þetta var náttúrulega mikill ég hef náttúrulega bara borðað silung meira og minna öll sumur allan ágúst fram með miða september, skilur. Við eigum silungir saman. Ég held það, sko, þegar í góðum árum, sko. En það var náttúrulega kannski eins og í Mývatnssveit, það var ekki alltaf sami aflinn, sko. Það var ekki alveg vísan að róa með þetta. Nei. En já, þetta er bara, ég held að við höfum upplifað stórmerkilegan tíma, sko. Það held ég líka. Ég held það. Og ég held ekki síst að sko forréttindin eða sem sagt lánið sem lék við okkur hafi verið að voru línulega framfærir alltaf með hverju árinu sem leið. Nú er sá tími rofinn að sumu leyti. Það er það högtir aðeins, sko. Ég held hvað segir maður? Við lifum mjög áhugaverða tímar, sko. Jú, þeir eru áhugaverðir. Ég held að sé mjög svo, sko. Hvernig þetta fer allt saman. Já, einmitt. En þetta er, en það er, og þá held ég sé mjög gott, sko, að svona í þessum hraða tíma bara, og ég held að ljóð sé mjög svona, því að nú kannski tala að fólk les ekki, og sko við erum alltaf að lesa bara eitthvað svona stutt að texta svo ég minnist nú aðeins og aðra, sko, sjónvarpsstöð ég fæ nú alveg leyfi til þess þá er náttúrulega mjög skemmtilegt, sko, fyrir þá sem hafa áhuga á þessum ljóðum, sko, þá er náttúrulega þáttur í ríkissjónvarpinu sem er alveg þess virði að benda á, sko. Það var þáttur í gærkvöldi man ekki hvað heitir, Ljóðaland eða eitthvað svoleiðis. Já, einmitt. Og það er bara þú náttúrulega hefur verið látin læra ljóð þegar þú varst ungur í barnaskólanum. Og ekki bara læra þau utan að til þess að skrifa þau á prófum heldur þurfti að syngja líka. Já, það var svoleiðis. Það var söngur, söngtímar og líka bridskensla.
Já, þú býrið að því ennþá. Námskrá dags í dag, hún vægast sagt mjög ólík. Það var kristinfræði, það voru biblíusögur. Þar var mjög mikil umræða siðferði og gildi og dygðir og hérna ég ætla ekki að missa mér í nostalgíu. Ég held að ég láta börn læra ljóð. Ég held að ég aðeins að þjarma að þeim sko, með þetta sko. Og það er náttúrulega stórfenglegt hvað sko Þórarinn Eldjárn hefur gert. Það er stórfenglegt. Hans bækur. Það er bara alveg, það er svo magnað sko. Og enn talar hann til ungra sem aldina. Já. Og hérna, en ég held að sé sko, ég er að segja nú sko mörgum þetta, að hérna, og ég held að það er komin og hann sterkur inn sko. Sko, þegar þú ert að fara að sofa á kvöldin, þú ert kannski að lesa sko skáldsögu eða eitthvað sko, en lestu bara eitt ljóð og lestu það oft. Af því að og hérna, og það er nefnilega svo gaman með mörg ljóð, þú getur fengið svo marga myndir út úr því. Og það þarf ekki endilega að keyra 15 kilometra í jógatíma. Jafnvel ekki sko, en og það er líka svo gaman að þegar þú ert við vorum að ræða í gær, ég og einn sem er að lesa með okkur sko, og við vorum að ræða eitt ljóðið og það er svo gaman, hún sá alltaf aðra mynd út úr heldur en ég. Ég hef lesið menntaskóla greinar eftir mig, eða semst ljóðabækur eftir mig, og ég var bara alveg hissa. Já, einmitt. Vítu, var ég að meina þetta virkilega? Var ég að hugsa þetta? Fannst þér það ekki skemmtilegt? Jú, mér finnst það mjög skemmtilegt og ef einhver að horfa á þetta og hefur skrifað eitthvað þá má hann bara senda mér þetta. Ég er mjög gaman að þessu, það er bara, maður bara rekkur við. Það sýnir það að þegar þú ert búin að kasta þessu frá þér, þá ertu búin að missa tökin á þessu og það er bara mjög gott. Fólk getur bara fundið það sem það vill út úr þessu sko. En ég held að sé sko, og vonandi er það sem þetta þing okkar kveikir í einhverjum að taka sem svona frambækur Hannesar. Já, og það hefur líka verið gerð sko, það er sko hérna, ljóðasafn hérna, þykk bók og svo koma þess að tværi viðbót, haustaugu og fyrir kvöldirum og það hefur líka verið gerða svona styttri bækur, svona söfn sko. Já. Fyrir 2 árum var gerð eitt sem heitir Byggð mín í norðrinu sem Sölvi Sveinsson sáum og svona útgáfun og þar eru bara ljóð sem tengjast Skagafirði til dæmis. Já, einmitt. Mjög nett og falleg bók. Hugsaðu líka bara mikilvægi sko hvíldartímans, kyrrðarinnar. Þetta tæki er að trufla okkur ekki bara á daginn heldur líka á nóttinni og sko við erum síkvik, við erum alltaf að fylgjast með upplýsingum, mörg okkar hafa komið sér í þá stöðu tilneytt eða ótilneytt og ekki síst ungt fólk að það hefur áhyggjur að því að það geti einhverstaðar birst eitthvað það á meðan það sefur sem er neikvætt og hugsaður sko friðinn sem felst í ljóðinu og maður veltir í fyrir sig þegar Hannes ryður sér braut hefði hann getað það á núna á okkar tímum síáreitis hefði hann getað skrifa svona vel og fallega það er ekki gott að segja það er ekki gott að segja það er erfitt að sko svona en sko sem betur fer og eru svo margir að yrkja núna það kom út svo marga ljóðabækur og það er svo skemmtilegt alls konar bækur, ljóðabækur og það er ég fylgist ekki nú vel með en það er sama það er bara, það virðist vera alveg sko blússandi áhugi á þessu og svo bara vonandi að einhverji lesi og þess vegna held ég að þetta sé góð aðferð að sökkva sér bara hún í eitt ljóð búið sér bara fara að sofa með eina mynd ekki vera að þrælast í gegnum alveg heila bók heldur bara lesa eitt á kvöldi og getur þetta ekki annan daginn eftir Ég á 15 ára gamla stelpu sem að les eitt stuttan kafla í biblíunni á hann að vera svo frábært og ég held sko að það sé að einhverju leyti ansvar við samtímanum við raðanum, við öllu áreitinu hvort það er ljóð eða hvað það er við þurfum eitthvað ég er alltaf með kveikt á símanum sko
geti verið að gjósa á Reykjanesi þá fæ ég sent skilabóð strax að því ég er mikill áhugamaður þetta eldgos já, mikill áhugamaður. Þannig að þér finnst þetta reykst ekki á? Nei, það er bara ég er spenntur að fá bara bing á nóttunni eða láta hringi í mig sko. en ég held að ég er eiginlega bara ég er náttúrulega bara mjög stoltur að við skildum rjúka í þetta að reyna að halda upp á þetta afmæli. Það er bara stórkostlegt. Ég veist það og bara og vel við hæfi að hafa það náttúrulega á heimaslóðum. Já, fannst það sko. Var ekki einhver umræðum að hafa þetta bara í Reykjavík? Nei, við ákveðum bara strax að hafa þetta hérna fyrir norðan. Já. Við bara, það kom aldrei til umræðu eiginlega sko. Við bara skapringarnir ákváðum þetta ég og Sölvi. Gott, já. Bara stukkum á það og það hefur nú svo sem verið ég held að sko ég held að skapringar séu náttúrulega mjög meðvitaður þetta skáldið og séu líka sko stoltir að sínum já, seldu mjög stoltir sko við erum nú, þú þekkir það nú sko sveitastoltið sko við erum nú stolt af okkar fólki sko ég bjó einu svona Sauðárkróki það var ekki mjög lengi og það var býtu hvað það var á 9. áratug síðustu aldar og menn voru að ræða Hannes þá og fara með Hannes og hann hefur augljóslega allar götur verið spámaður í sinni heimabyggð, má ekki segja það? Jú, því að þó hann fari sko víða í bókunum sínum þá kemur alltaf einhver staðar, kemur hann alltaf heim öðru góru sko og kannski sérstaklega í bókinni 36 ljóð þá kemur hann hún kom mjög sterkt til mín þarna 1983 sko þá kom hann alveg bara beint í hangið að maður og sagði og þá nú er hann alveg komin heim aftur sko að slíta ekki ræturnar heldur halda tryggðinni við þetta er nú svo sem sagt mig líka sko ég sé óttalegu sveitamaður þið eru báðir bara mjög flottir í þessu finnst mér svo kona mín segir verður nú að hætta þessum sveitaljóðum þetta er svo leiðinlegt nei en það er ekkert að slíta þessu úr manni sko og bara þetta ég vona það og veit að þetta verður skemmtilegt hjá okkur og svona og fróðlegt engin spurning og það verður þarna lesið fullt af ljóðum Mér langar Eyþór að biðja þig að ljúka þessu spjalli okkar á því að lesa 1 eða 2 ljóð það svona fyrir eftir í hvaða skapið þú ert Ég skal lesa hérna fyrir sko, svo lendi ég í því sko, ég tel mig þokkalegan að lesa mín eigin ljóð en ég verð nú bara viðurkenna það ég er bara hálfgjört í vandræðum með að lesa sumt eftir Hannes bara, ég veit ekki af hvernig það er það er bara mér veist ég bara ekki ná tökum á því en ef við ekki bara að prófa hérna er eitt mjög fallegt sem heitir Hjá fljótinu þau stóðu þar sem þaut með björtum lit því þunga fljót og horfði í vassins strengi og heyrðu að sunnan sumarvinda þitt síki og engi og armlög þeirra mynd á fyrsta fund þó fölur beigur hægtum sviði gengi laut hann höfði og sagði í sama mund veistu hvað gleðin tefur tæpa stund en dregin lengi og svo kannski bara alveg í lokin að því það komi haust haustvísa Störin á flánni fölnuð og nú fer enginn veginn annar en þú. Í dimmunni greiniru daufa nið og veist þú ert komin að vaðinu á ánni. Ekki flott að enda á þessu? Bara dásamlegt, sannlega. Mér finnst þú mjög góður í að lesa, Hannes. Bara svo segið þér það. Æfingin hefur kannski skapað meistarinn. Ég veit það ekki. En kæra þakkir Eyþór og gangi ykkur vel með þetta metnaðarfulla málþing. Svo bara maður reyfi það upp í miðgarði sunnudag klukkan 14.
glæsileg dagskrá. Þú ert bara 4 tíma norður, þú skýst bara og fer suður aftur kvöldið. Þetta ekkert mál. Þetta nú eiginlega, að þú segir þetta, ég verð staddur á Siglufirði. Já. Ég ætla að halda upp á brúðkaupsafmæli mitt með konunni minni. Já, til hamingju með það. Þakka þér fyrir. Já. En ég veit ekki hvort ég næ inn í Miðgarð, en hver veit? Mikið væri gaman. Já, akkurat, ég var til hamingju með daginn, ég var búin að glemma þessu. Mikið væri gaman að það geti verið saman. Þannig að kannski sjáastu fyrir norðan. Kannski. En allavega, kæra þakki fyrir að koma til okkar. Takk fyrir bara að fá mig. Og lesa ljóðin svo fallega eftir Hannes sem að hafa skipt mig mjög miklu máli og marga aðra Íslendinga og frábært að halda arfleið hans og ljóðum á lofti og af því að Hannes enn á meðal okkar þá bara takk Hannes fyrir allt. Takk Hannes. En ég ætla líka að þakka ykkur kæru hlustendur og áhorfendur fyrir samveruna. Það komið að leiðarlokum hjá okkur við rauða borðið í kvöld. Svona rétt að minna á það að ef þið hafið oft velt því fyrir ykkur að styrkja samstöðina en hafið ekki komið í verk, ef ykkur líkar við okkar efni og þið viljið framgang okkar áfram, þið viljið að samstöðin haldi áfram að vera í loftinu. Ef ykkur finnst það ykkar hagur, þá getið þið haft heilmikið með framtíð okkar að segja ef þið farið inn á vefslóðanasamstöðin.is, skrollið niður, finnið hnapp sem ástendur áskrift og hakið þar við mánaðarlega áskrift sem okkur sagt að sé hlægilega lár styrkur, þótt hann geti skipt okkur öllu máli, aðeins 2.750 krónur á mánuði. En þættinum lokið, við sjáumst aftur á morgun, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.